staðar númer 1297 og hér eru mætt til fundar eftirtaldir bæjarfulltrúar eru Rakel Óskarsdóttir, Valgarður L. Jónsson sem hér talar og gegnir hlutverki forseta bæjarstjórnar, Elsa Lára Arnardóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Gerður Jóhanna Jóhannsdóttir, Einar Brandsson, Ragnar B. Sæmundsson, Bára Daðadóttir, Ólafur Adolfsson og einnig sitja fundinn þeir Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri og Steinar Dagur Adolfsson sem sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs og sér ritun fundargerðar. Og ég vil bjóða fundarmenn velkomna til fundar á loknu sumarleyfi bæjarstjórnar og byrjum á því að forseti óskar eftir því að hér verði tekið inn með afbrigðum mál sem hefur málsnúmerið 1908-313 áskorun til ríkisstjórnar Íslands um stefnubreytingu í málefnum orkukrafts iðnaðar og þetta þá dagskrárliður númer 1 á dagskrá. Þessi samþykki að taka þetta mál inn á dagskrá fundarins, skilur svo gefa merki. Það samþykkt 9-0. Og þá göngum við til dagskrár og tökum fyrsta mál á dagskrá sem hefur málsnúmerið eins og áður sagði 1908-313 áskorun til ríkisstjórnar Íslands um stefnubreytingu í málefnum orkukrafts iðnaðar. Hér að ræða áskorun til ríkisstjórnar, sameiginlega áskorun bæjarstjórnar Akraness og sveitarstjórnar Hvalfjarðarsveitar og forseti gefur orðið laust þetta mál og það Ólafur Adolfsson bæjarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla að fá með leyfi forseta til að lesa hér upp áskorun bæjarstjórnar Akraness og sveitarstjórnar Hvalfjarðarsveitar til ríkisstjórnar Íslands um stefnubreytingu í málefnum orkukrafts iðnaðar. Bæjarstjórn Akraness og sveitarstjórn Hvalfjarðarsveitar komu saman til sameiginlegs fundar mánudaginn 27. ágúst 2019 vegna þeirrar alvarlegu stöðu sem upp komin í atvinnumálum á Grundartanga og leitt getur til verulegs samdráttar í starfsemi orkukrafts iðnaðar og fækkun starfa. Núverandi atvinnustarfsemi á Grundartanga hefur byggst upp á löngum tíma og gríðarlega mikilvæg fyrir sveitarfélögin á Vesturlandi, Akraness, Hvalfjarðarsveit og í vaxandi mæli Borgarbyggð. Nærri lætur að 1100 bein störf séu í þeim 20 atvinnufyrirtækjum sem þar reka starfsemi og annar eins fjöldi starfa tengist þjónustu við þessi fyrirtæki og þá sérstaklega stærstu fyrirtækin Elkem og Norðurál. Ötullega hefur verið unnið að því undanfarin ár á vettvangi samstarfs Þróunarfélags Grundartanga, Norðuráls, Elkem og Faxaflóahafna að finna, greina og nýta þau tækifæri sem svæðið býr yfir til vaxtar og aukinnar verðmætasköpunar. Þar hefur sérstök áhersla verið lögð á umhverfismál, nýsköpun og fullnýtingu efnis og auðlindastrauma á sviði orkuvinnslu og orkuendurvinnslu sem nýtt verði til uppbyggingar nýrra fyrirtækja með tilheyrandi fjölgun starfa. Því miður nú margt sem bendir til þess að svo mikla vinna sé unnin fyrir gíg vegna breytinga á rekstrarumhverfi orkukrafts iðnaðar á Íslandi. Afleiðingar þessa má meðal annars sjá í niðurstöðu gerðardóms orkuverð til Elkem og Grundartanga. Stjórnvöld á Íslandi sköpuðu orkukrafum iðnaði góð skilyrði til rekstrar með sanngjörnu raforkuverði og fengu með því til sín öflug fyrirtæki sem mörg hver hafa verið í rekstri áratuga skeið. Þau hafa greitt há laun og haft mjög jákvæð áhrif á uppbyggingu sinna nærsamfélaga. Jafnframt hafa þau lagt mikið af mörkum til uppbyggingar raforkuinnviða samfélagsins í heild. Að auki rétt að benda á mikilvægi framleiðsluvara fyrirtækja á Grundartanga sem eru lykilframleiðendur ýmissa sérvara sem leitað eftir til lausnar í þeim orkuskiptum sem nú eiga sér stað og kallað eftir á heimsvísu. Nú hins vegar svo komið að rekstrarumhverfi orkukrafts iðnaðar á Íslandi hefur versnað til muna og það samkeppnisforskot sem hér var í orkuverði algjörlega horfið. Kjörnir fulltrúar
á Akranesi og í Hvalfjarðarsveit kalla eftir svörum hver tók ákvörðun þessa stefnubreytingu og á hvaða vettvangi hún var tekin. Birtingarmynd þessar ákvörðunar framganga Landsvirkjunar, fyrirtækis sem að öllu leyti í eigu ríkisins og hefur í krafti einokunarstöðu í raforkusölu á stórnetamarkaði knúið fram mjög miklar verðhækkanir á raforku til orkukrafs iðnaðar. Forstjóri fyrirtækisins hefur endurtekið lýst því yfir að hlutverk þess sé meðal annars verðmætasköpun, en fram til þessa hefur sú verðmætasköpun eingöngu snúist að hámarka arðsemi Landsvirkjunar en ekki að horfa til heildarhagsmuna þjóðarinnar. Því vilja kjörnir fulltrúar sveitarfélaganna minna á að í fyrirhugaðri orkustefnu má finna eftirfarandi leiðarljós: að hámarka samfélagslegan ávinning af nýtingu orku, stuðningur stefnunar við atvinnustefnu og samspil við lykil atvinnugreinar, stuðningur stefnunar við byggðastefnu og jákvæða byggðaþróun til lengri tíma. Með hliðsjón af framansögðu skora bæjarstjórn Akraness og sveitarstjórn Hvalfjarðarsveitar á íslensk stjórnvöld að endurskoða núverandi stefnu í málefnum orkukraftsiðnaðar á Íslandi og setja Landsvirkjun eigendastefnu án tafar sem meðal annars tekur mið af ofangreindum leiðarljósum í framtíðar orkustefnu Íslands. Þakka bæjarfulltrúa Ólafi Adolfssyni fyrir þá sem eru að fylgjast með fundinum, hlusta, að þá komst útsendingin víst ekki alveg í gang við upphafi fundar. Við erum sem sagt hér á 1297. fundi bæjarstjórnar á Akranesi 27. ágúst 2019 og erum í máli nr. 1, áskorun til ríkisstjórnar Íslands við stefnubreytingu í málefnum orkukraftsiðnaðar. Og bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson var sem sagt hér að lesa upp áskorun þessara tveggja sveitarstjórna, sem bæjarstjórnar Akraness og sveitarstjórnar Hvalfjarðarsveitar, til ríkisstjórnar Íslands. Og orðið laust ef fleiri bæjarfulltrúar vilja tjá sig þetta mál. Já, það bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla bara að koma hér upp og fagna þessu. Gríðarlega mikilvægt og ég held að það sé bara gott hjá okkur líka að þakka Ólafi Adolfssyni bæjarfulltrúa og okkar manns í þróunarfélaginu á Grundartanga fyrir mikið og óeigingjarnt starf. Búin að eiga marga fundi og undirbúa þetta mál mjög vel, þannig að ég vildi bara koma hér upp og færa þakkir fyrir óeigingjarna vinnu. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir, og næsta mælendaskrá bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég kem hér jafnframt upp til að þakka bæjarfulltrúa Ólafi Adolfssyni fyrir alla þá vinnu sem hann hefur lagt í málefni Grundartangasvæðisins í þróunarfélagið á Grundartanga og þakka okkur öllum sem lögðum hönd á plóginn og þá sérstaklega Ólafi Adolfssyni fyrir þá vinnu sem þessi áskorun felur í sér. Það sem ég langar að segja, það í rauninni einstakt að þurfa að fara með mál sem þetta eins og málefni raforkusamnings Elkem fyrir gerðardóm. Þetta hér að ræða 43 ára fyrirtæki sem á yfir 43 ára sögu. Skiptir þetta fyrirtæki og önnur fyrirtæki á Grundartangasvæðinu skipta okkur skagamenn og Hvalfjarðarsveit, borgarbyggð og samfélagið allt hér á Íslandi gríðarlega miklu máli. Og ég ánægð að þessi sameiginlegi fundur sveitarstjórnar Hvalfjarðarsveitar og bæjarstjórnar Akraness hafi orðið og ég tel að þessi áskorun sé bara fyrsta skref á þeirri leið að vekja athygli stjórnvalda
og annara á því að þetta atvinnusvæði skiptir okkur öll gríðarlega miklu máli og já, þannig ég fagna bara að við séum samstíga eins og oft áður og séum að láta í okkur heyra og kærar þakkir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Fleiri sem óska eftir að ræða þetta mál. Svo er ekki. Jú, það er bæjarstjórinn Sævar Freyr Þráinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil bara taka undir mikilvægi þessa máls. Það sýnir hversu mikilvægt það er þegar að bæjarstjórn Akraness og sveitastjórn Hvalfjarðarsveitar koma sér saman mál og það í sjálfu sér eru líka tíðindi og sýnir hversu miklu máli þetta skiptir. Við erum því miður að fara að horfa á stöðu þar sem að við erum að horfa upp á hnignun á þessu svæði eða að minnsta kosti stöðnun í stað þess þegar að íslenskt samfélag þarf á því að halda að hér séu að fara í uppbyggingu og samdráttarskeiði hér í íslensku samfélagi þar sem að þessi fyrirtæki geta virkilega verið að gefa í bæði hvað varðar fjárfestingartækifæri sem að við þeim blasa og í uppbyggingu þar sem að hægt er að nýta nýja tækni til þess að stuðla að því að verða enn umhverfisvænni en þau eru í dag. Í rauninni ná því að núllstilla sig hvað varðar kolefnisjöfnun til næstu ára og þetta eru það sem er óttast á þessari stundu eru gríðarleg glötu tækifæri og þetta eru sömuleiðis fyrirtæki sem að eru eftirsótt allan heim, eru fyrirtæki sem eru að gegna hlutverki og jafnvel lykilhlutverki í að leysa úr vandann sem að heiminum steðjar í loftslagsmálum og það að við séum ekki með skýra stefnu það hvernig við viljum vinna með slíkum fyrirtækjum til næstu áratuga þetta graf alvarlegt og að við kunnum ekki að vinna með alþjóðlegum fyrirtækjum alvarlegt mál, þannig að ég fagna þessari ályktun bæjarstjórnana alla. Hvað fyrir? Takk fyrir bæjarstjóri Sævar Freyr og ef ekki eru fleiri sem að kveða sér hljóðs þá vil ég héðan úr forsetastól taka sérstaklega undir þakkir til bæjarfulltrúa Ólafs Adolfssonar fyrir mikla og mikilvæga og óeigingjarna vinnu í þessu máli og að við undirbúning þessarar áskorunar. Forseti ber þá upp þessa áskorun bæjarstjórnar Akraness og sveitastjórnar Hvalfjarðarsveitar til ríkisstjórnar Íslands stefnubreytingu í málefnum orkukraftsiðnaðar svo sem hún var hér lesin áðan af bæjarfulltrúa Ólafi Adolfssyni. Þeir sem samþykkja þessa áskorun gjör svo vel að gefa merki. Það eru allar hendur hátt á lofti. Samþykkt með öllum atkvæðum. Og við höldum þá áfram dagskrá. Förum þá í annað mál á dagskrá sem er skýrsla bæjarstjóra. Málsnúmerið 1902-203 og Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri fer nú yfir helstu atriði í störfum sínu frá 29. maí 2019. Gjörðu svo vel, Sævar Freyr. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég verð nú að nota tækifærið og ljóstra því upp að ég stend hér og held upp á sama tíma upp á silfur brúðkaupsafmæli, 25 ára brúðkaupsafmæli og hvað er betra en að eiga rómantíska stund með bæjarstjórninni á sama tíma. En svo ég vindi mér nú að erindinu
þá mun ég flytja skýrslu bæjarstjóra fyrir tímabili frá 29. maí til dagsins í dag. Og við byrjum á atvinnu og ferðamálum og þá var svona það fyrsta sem við tókum fyrir mjög snemma á þessu tímabili var að bæjarráð samþykkti 31. maí að fara ekki í ráðningarferli á nýjum verkefnastjóra atvinnumála sem hafði þá rétt á undan störfum en nýta þess í stað fjármagn vegna launakostnaðar verkefnastjóra til aðkeyptrar sérfræðiþjónustu vegna verkefna sem tengjast atvinnuuppbyggingu á Akranesi. Lagt var upp með plan sókn í atvinnumálum þar sem 7 milljónir á árinu 2019 og 14 milljónir á árinu 2020 verði nýttar til kaup á sérfræðiþjónustu. Jafnframt lagt upp með að nýta 5 milljónir af fjárfestingu á framkvæmdaáætlun á árinu 2019 sem voru og eru eyrnamerktar meðal annars í verkefnið tengt CMS-reitnum og 13 milljónir á árinu 2020 í sóknarverkefni í atvinnumálum. Svona til þess að fara yfir aðeins hvernig þetta hefur gengið síðan. Unnið hefur verið að mörgum verkefni í þessari sóknaráætlun og þar nefna Guðlaugu, skoðun á speli 2.0 sem svona vinnuheiti hjá okkur eða hvort atvinnutæki getur legið í því að vera með gjaldtöku í tengslu við það að ríkið er að huga að því að fara í svona blandaða leið opinbers og einkaaðila í til dæmis uppbyggingu á Sundabraut og svo fleiri framkvæmdum. Svo erum við að laða til Akraness stórt gagnaversfyrirtæki, vinna að markaðssetningu flóahverfis, sækja fram í heilsueflandi ferðaþjónustu, þróa áfram CMS-reit í hvað varðar íbúðakjarna, atvinnustarfsemi í verslun og þjónustu og hótelrekstur. Og ég ætla að fara nánar yfir sum þessara verkefni hér á eftir. Gengið hefur verið frá samkomulagi við Dagný Hrönn Pétursdóttir, fyrrverandi framkvæmdastjóra hjá Bláa lóninu að aðstoða við næstu skref í þróun svæðisins við Guðlaugu sem hefur aldeilis slegið í gegn. Verkefni með Dagný nýhafið en í því felst að vinna heildarsýn fyrir svæðið og undirbúa deiliskipulag, útbúa áætlun, 5 til 10 ára uppbyggingaáætlun fyrir svæðið og sjá til þess að skipulag og hönnun endurspegli heildarsýnin á svæðinu. Undirbúa viðskiptaáætlun fyrir mögulegan rekstur á Guðlaugu og öðrum rekstrareiningum sem geta risið í kringum þessa flottu starfsemi. Finna og laða að rétta fjárfesta og samstarfsaðila. Og svona af því að tala Guðlaugu þá ætla ég að skjóta því inn að við samþykktum nýlega í auki fjármagn vegna öryggissjónarmiða í bæjarráði ásamt því að auðvitað Guðlaug sjálf hefur slegið í gegn í sumar. Og við erum búin að fengum sem dæmi gesti á tímabilinu apríl og fram til dagsins í gær 24.000 gesti, hvorki meira né minna, sem bara aldeilis glæsilegt og það voru nokkur þúsund gestir, ég nú ekki með þá tölu hjá mér, sem að sóttu Guðlaugu á tímabilinu desember og fram að aprílmánuði. En það var eitthvað minna en þetta sýnir svo ekki sé vilst hversu vinsæl Guðlaug búin að vera. Hún gefur okkur þá einhverja mynd af því hvernig við viljum þróa þetta verkefni áfram. Gengið hefur verið frá ráðninga og erlendur ráðgjafa Andreas Dressler sem sérhæfir sig í ráðgjöf erlend stór gagnaversfyrirtæki sem að eru að horfa til þess hvar þau vilja staðsetja sín gagnaver víða í heiminum og við munum fá slíka heimsókn í október og munum þau skoða hvort Akranesi valkostur sem staður fyrir stórt gagnaver. Verkefnið umfangsmikið og í raun nokkur óvissa hvort við náum að vera tilbúin með alla þá þætti sem þyrfti helst að svara þegar maður fær slíka heimsókn. En undirbúa þarf gögn svo sem svæðið, skipulag, jarðveg, vatn og það nú líkur á því að við getum ekki afgreitt fyrir októberlok breytingar og deiluskipulagi sem dæmi til að benda á það sem gæti þurft að gera til þess að vera klár fyrir slíka aðila. Það aðgangur á orku og hvernig hægt að uppfylla það hagstætt veðurfar á Akranesi, rakastig, vindrós
er svæðið hentugt og öruggt, hver er glæpatíðni nákvæmlega á svæðinu, fjarlægð frá alþjóðaflugvelli, nálægð við höfuðborg og aðgang og þjónustu á öllu svæðinu hér frá Akranesi og að stór höfuðborgarsvæðinu. Greining á náttúruhamförum, samkeppnisumhverfi, samgöngumálum og ýmsar aðrar greiningar á auðlundum eins og aðgangur á vatni sem er mikilvægt fyrir kælingu á slíkri verksmiðju. Og svo svona aðgangur að mannuð, menntun, vinnuafl og önnur hæfni sem við þurfum að vera með á hreinu ásamt því hvers konar þjónustu við bjóðum upp á í samfélaginu hér og getum við boðið upp á einhver incentives fyrir slíka fjárfesta hér á Íslandi eða sérstaklega á Akranesi. Svo hefur starfshópur eða erindisbréf fyrir starfshóp Spöl 2.0 verið samþykkt í bæjarráði og er gert ráð fyrir að starfshópurinn hefji störf núna í byrjun september. En markmið hópsins er fyrst sinn að kanna laga og pólitískt umhverfi í tengslu við að búa til svokallað innheimtugátt sem kemur að veggjöldum, sektargreiðslum og rekstur bílastæðasjóða og svo framvegis. Unnið er að því að fara í sameiginlegt verkefni Akraneskaupstaðar og Brim sem áður hét HB Grandi sem að KPMG myndi vinna þar sem skoðað yrði í sameiningu möguleikar á uppbyggingu atvinnu og sömulegis annarri sókn byggð á þeim greinum sem að Brim og þeim eignum sem Brim á hér á Íslandi. Og við erum svona að forma það í sameiningu með KPMG og í samstarfi við Brim hvort við náum saman hvernig verkefnið á að líta út og vonandi getur það skila sér í töluverði sókn hingað inn á svæði til framtíðar. Faxaflóahafnir er auðvitað verkefni sem ég langar bara enn að brýna okkur til dáða. Það er gríðarlega mikilvægt að stækkun Akraneshafnar verði að veruleika og það haldist innan fjárfestingaáætlunar sem er til umfjöllunar í stjórn Faxaflóahafna núna og var á síðasta fundi og verður á næstu fundum. 40 ára afmæli Elkem var haldið á tímabilinu sem ég er að fara hér yfir og það má segja haldið í skugga þess gerðardóms það sem að fékkst þessi þvingaða niðurstaða sem að hér var minnst á áðan í málinu sem að tekið var fyrir hér áðan og þurrkar upp hagnað Elkem á Íslandi sem á sama tíma er að glíma við erfið ytri skilyrði þar sem að markaðir eru erfiðir og það er sá forstjóri sem að hefur leitt Elkem hefur nú hætt störfum og horfið til eða er að hverfa frá og mun fara í ný störf. Búið er að ganga frá ráðningu á nýjum forstjóra Einari Þorsteinssyni sem að er í miklum sóknarhug og það er búið að vera mikil vinna á vegum Þróunarfélags Grundartanga undir forystu Ólafs Adolfssonar í þessu sem að hefur verið að gegna gríðarlega mikilli hagsmunagæslu fyrir okkur hér á Akranesi og alla þá sem að þarna starfa og maður hefur miklar áhyggjur af því að þessi fyrirtæki ætla að halda að sér höndum núna í uppbyggingu, bæði Elkem og Norðurál og það þurfi að leita leiða til hagræðinga hjá þessum fyrirtækjum og við séum sömuleiðis og við séum myndist á hér fyrr á fundinum að glata ýmsum sóknartækifærum sem að hér eru í boði. Og það er mikilvægt eins og stefnan kynnti hér áðan að orkustefnan til framtíðar styðji að við getum haldið slíkum fyrirtækjum til framtíðar. Svo erum við búin að hefja undirbúning við fyrirkomulag og hvernig við viljum standa að vali á aðila til reksturs ferju milli Reykjavíkur og Akranes og við erum svona að vinna með þá hugmynd að fara ekki í útboð heldur yrði fyrirkomulagi með öðru sniði þar sem við myndum auglýsa ákveðna fjárhæð fyrir rekstraraðila að rekstraraðila þess sem yrði með ferjuna og svona útfærsla á þessu ætti að fara þetta inn í þetta er á vegum svona starfsmanna bæjarins að útfæra þetta og ætlum að taka fyrir í skipulags- og umhverfisráði fyrst áður en að haldið verður áfram með það inn í bæjarráð.
Í byrjun júní var svo undirritað samkomulag milli Akraneskaupstaðar, Orkuveitu Reykjavíkur og Veitna uppbyggingu innviða fyrir rafbílaeigendur og það búið að vera í gangi vinna hjá Veitum í þessu að koma upp fyrstu hleðslustöðunum sem að verða á endanum alls á 6 stöðum eins og ég hef áður sagt frá hér í pontu, meðal annars við Jaðarsbakka, Brekkubæjarskóla, frístundamiðstöðuna og hérna við bæjarskrifstofunar, svo eitthvað sé nefnt. Og við erum sömuleiðis að undirbúa úthlutunarreglur fyrir þá styrkmöguleika sem að þeir sem búa í fjölbýlishúsum eða húsfélag fjölbýlishúsa geta sótt í og þar verða 8 milljónir í sjóðnum sem að dreifist yfir nokkur ár þar sem við ætlum að úthluta úr honum samtals. Vonast ég til þess að þessar reglur verði afgreiddar úr skipulags- og umhverfisráði eða þær berist inn í skipulags- og umhverfisráð fljótlega og við munum afgreiða það vonandi hvernig við munum standa þessu. Og svo eru framkvæmdir hafnar á Breið en starfsmenn garðyrkjudeildarbæjarins hafa unnið nú í óðaunni að endurgera hluta stakkstaðina sem áður voru notuð við að breiða út saltfisk til þerris. Þetta hluti af heildarhönnun arkitektastofunnar Landslags við breiðina og steinalögnin unnin undir handleiðslu Unnars Elíassonar torf- og grjóthleðslumanns. Jafnframt sinnti öllum slíkum verkum á svæðinu. Útboð vegna framkvæmdarinnar í heild sinni var opnað nýlega og lagði skipulags- og umhverfisráð til að semja við Íslandsgáma en þeir voru lægstbjóðendur. Nú langar mig að færa mig yfir í skipulags- og umhverfissvið eða þau mál sem þar eru og þar var auðvitað stór frétt að við lukum niðurrifi á Semensreit þar sem og 11. júlí var fulltrúum verktakafyrirtækisins Work North auk embættismanna og bæjarstjórn boðið hingað til kaffisamsætis og tilefni var að þakka Work North fyrir samstarfið og hversu vel þeir skiluðu svæðin af sér einungis 19 mánuðum eftir að niðurrif hófst. Það var í mínum huga aðdáunarvert hversu vel var aðstaðið við alla þætti verksins og metnaður lagður í frágang svæðisins. Hvað varðar svona helstu framkvæmdir í bænum, þá búið að vera að vinna mikið í sumar að hönnun á Faxabraut, þar að segja hönnun á grjótvörn og vegagerð við Faxabrautina. Það hefur þetta verkefni miðað vel áfram og mun gatan þar sem að hún var hækka hvað mest fara upp 2 metra. Þannig að þær hugmyndir sem voru áður uppi að íbúabyggðin yrði þarna í halla, það svona líkur á því að sá halli verði töluvert minni sem auðvitað bara mjög ánægjulegt og mun einfalda í rauninni allt verkefnið í heild sinni í framhaldinu og þessi reitur sem við erum þarna að byggja eða ætlunin að byggja á hefur fengið vinnuheitið Langasandsreitur sem svona uppbyggingarnafn á meðan að í stað þess nafn sem var áður Semensreitur. En við sömuleiðis þrýstum á vegagerðina að fara í viðgerðir á Faxabrautinni sem að náðust nú í gegn og þeir fjármögnuðu og var það ágætt svona úr því að gatan hún var nánast orðin óökufær. Hringtorgið var klárt við Ólís í rauninni áður en þetta tímabil hófst en við vorum nýbúin að hefja framkvæmdir við fyrri áfanga á Esjubraut en þær eru núna velkomnar hvað varðar fyrri hluta þess áfanga og núna erum við að vinna gögnum til að kynna hjáleiðir vegna áfanga 2. Stígur að frístundahúsi hefur það svona búin að ákveða hvaða leið á að fara með að frístundahúsinu og búið að semja verki þar sem að mun hefjast fljótlega. Unni var við og lokið við merkingu gatna í sumar sem svona hefðbundið sumarverkefni og vegur að gönguleið við Akrafjall fekk yfirhalningu og viðgerð í sumar. Gatnagerðargjöld, þar höfum við verið að horfa til þess að skoða hvort að hækkun komi til greina til að nálgast raunkostnað og sérstaklega erum við einbytt okkur að því að ná inn fyrir kostnaði á
á þá Langasandsreitnum sem ég var að minnast á hérna áðan, hvort að það verði sérstök verðlagning þar eða sem yrði þá frábrugðin því sem við erum með annars staðar. Uppbygging tengslu við menntastofnanir, að framkvæmdir í breytingum í Brekkubæjarskóla innanhúss ganga mjög vel. Stjórnunarálma klár að stærstum hluta, rými þar sem verður vinnu og kaffiaðstæður á góðri leið og næsta skref að fara í uppbyggingu á markmiðlunarver. Í Grundaskóla var elsta kennslustofan endurgerð að innan og í rauninni farið í svona léttar viðgerðir að utan, en aðdragandi þessa máls var að við hættum við kaup á nýrri kennslustofu eftir að svona þá var farið betur ofan í það mál. Og svo lauk vinnu fyrsta starfshóps í tengslu við leikskólamálin og núna unnið að stofnun starfshóps sem að undirbýr hönnunarferlið fyrir hönnun á nýjum leikskóla. Og það er nú í höndum sviðsstjóra skipulags- og umhverfissviðs að stilla upp svona hvernig væri best að svona ganga frá því máli. Og hvað var það íþrótta- og tómstundamannvirki? Þar er Fimleikahúsið auðvitað í uppbyggingu sem er auðvitað eitt stærsta verkefnið okkar þessa dagana. Það búið að vera töluverð vinna vegna þess í tengslu við stálvirki og sömuleiðis vegna útlits klæðningar, en Skipulags- og umhverfisráð hefur fjallað það mál en lokatillaga þess efnis mun fara fyrir Skipulags- og umhverfisráð fljótlega. Jafnframt hvernig á að standa útboði á búnaði inn í Fimleikahúsið eftir að útboði í sumar, eða tilboð sem bárust í útboði í sumar voru töluvert yfir kostnaðaráætlun, sem dæmi má nefna að lægstbjóðandi var 111 milljónir í stað áætlaðs kostnaðar upp á 80 milljónir. Þannig að það er svona verið að skoða hvernig á að taka þetta mál áfram. En öllum tilboðum þarna var hafnað í sumar. Hvað keiluna varðar þá hefur verið unnið að nákvæmara mati á uppbyggingu hjá keilunni sem hefur verið til skoðunar og skoða bæði hvað fer inn á fjárfestingu og hvað þarf að gjaldfæra af þeim framkvæmdum og það verður lagt fyrir bæjarráð næstu vikum til skoðunar. Til hliðar við þetta verkefni jafnframt verið að skoða form á útboði til mögulegs rekstraraðila og ýmsa þætti sem athuga þarf áður en ákvörðun tekin hvað það varðar. Á Jaðarsbökkum hefur starfshópur verið í gangi með uppbyggingu á því svæði í nokkur tíma. Skýrsla til í drögum og hefur skóla- og frístundaráð óskað eftir því við önnur ráð að fjalla hana áður en verður endanlega afgreidd. Hvað varðar reiðskemu á Dreyra þá hefur við verið að vinna að deiliskipulagi við Æðaróta sem mun þá heimila 1200 fermetra reiðhöll og það er svona staðan á því máli. Og sömuleiðis var gengið frá einu verkefni sem að mér finnst lætur ekki mikið yfir sér en leysir mikið fyrir okkur og sparar, og sem langar mig að minnast á það að áður þurftum við að kaupa í hvert skipti sem við gerðum einhverja smá breytingu á opnunartíma Guðlaugar, til dæmis ef hópar höfðu samband sem við reyndi að vera liðleg við eða fá á svæðið, að þá þurfti að kaupa dýra sérfræðinga til þess að breyta opnunartímanum og lengja hann örlítið. En núna er þetta bara orðið viðvik sem að starfsmenn í sundlaugunum afgreiða á 30 sekúndum sjálf, sem hafi búið að veita þeim aðgang að kerfum sem að gera þeim þetta mögulegt án vandræða. Hvað uppbyggingu íbúðabyggðar varðar þá Skógahverfi 2. Þar þetta ætlun að fara í uppbyggingu á sem er ætlun að vera með rað- og parhús í stað einbýlishúsa, og svo í Skógahverfi 3, 4 og 5 búið að vera að vinna við endurskoðun á aðal- og deiliskipulag og nýttu margir sér þann möguleika að afla sér upplýsinga þegar það ferli hófst núna formlega núna í gær, og það er svona verið að taka það mál áfram varðandi skipulag í Skógahverfi.
þar hugmyndin að bæta við lóðum alltaf 10 einbýlishús og 39 íbúðum í par- og raðhúsum og ennfremur skipulega ríflega 100 íbúðir í fjölbýlishúsum við þjóðbrautina. Til viðbótar verið að leggja þarna til breytingar á stofnunarlóð í Skógarhverfi sem reiknað með að verði leikskóli, grunnskóli og ef til vill íþróttahús í framtíðinni. Þannig að breytingin felst í stækkun lóðar til að treysta betur sveigjanleika í uppbyggingaráform og svo þetta framundan líka hjá okkur mögulegt framhald á Dalbrautarit, svona í framhaldi af því að við erum að skoða það hvort að N1 vilji vera með starfsemina þar sem þeir eru staðsettir í dag. Það hafa verið fjölmargar grenndarkynningar, svona minniháttar breytingar í viðkomandi skipulögum í sumar og á næsta fundi skipulags- og umhverfisráðs verða til umfjöllunar grenndarkynningar vegna Þjóðbrautar 1 og Aspaskógar 18. Uppbygging sem að snýr að atvinnuþróun, þar erum við með þetta Flóahverfið, þar búið að vera heilmikið atvinnusvæði, búið að vera til skipulag sem hefur haft ýmsa galla þegar við höfum verið að ræða við aðila sem hafa haft áhuga að vera þar og helstu breytingar sem við erum með þar að lóðum verður fjölgað, tryggt að lóður beggja vegna gatnanna til að tryggja fjárhagslega hagkvæmni, meiri fjölbreytni í lóðastærðum, þar að segja fleiri minni lóðir og fyrir liggur að veitur munu hefja uppbyggingu í hverfinu fljótlega á lóðum við Lækjaflóa 1 og 3 en þær lóðir verða sameinaðar í eina. Verið að vinna útboðsgögn þannig að bundið slitlag verði komið og lóðir standa við Nesflóa og Lækjaflóa. Þannig að jafnframt verið að vinna að skipuleggja gangstígu upp í hverfið og reikna með að sú framkvæmd hefist á næsta ári. Og svo var ég búinn að minnast á gagnaversverkefnið en það getur kallað á deiliskipulagsvinnu sem við höfum ekki búin að hefja en getur komið út úr þessari vinnu sem ég fór yfir áðan. Og svo deiliskipulagi við Smiðjuvelli að ljúka. Þar reiknað með að byggingu fyrir léttan iðnað, þjónustur og skrifstofum. Byggingamagn samkvæmt skipulagi gæti verið alltaf 31.000 fermetrar og þar af bílakjallari fyrir 14.000 fermetra. Þá reyndar eftir að koma í ljós hvort að þetta verði niðurstaðan hjá þeim aðila sem vill þarna byggja upp. En töluverð vinna farið að klára sömuleiðis úrlausn mála vegna hús sem að stendur á þessum reit sem í eigu Íbúðalánasjóðs og erum við að vonast til þess að fá úrlausn á því á næstu dögum. Og svo liggur auðvitað fyrir deiliskipulag vegna Grenja sem að felst í stækkun á húsnæði sem á þessari vaxandi starfsemi á þessari svæði. Og Akraneshöfn, þar erum við búin að vera að klára skipulag fyrir stóru höfnina, 90 metra lengingu, svo höfnin verði samkeppnishæf að taka á móti stærri skipum. Og hótelreitur hefur verið skipulaður við Kirkjubraut, þar að segja deiliskipulag við Kirkjubraut 39 og þar verður heimilað að byggja alltaf 55 herbergja hótel. Og svo ég búinn að minnast á mögulega tilfærslu á N1 sem getur kallað á breytingar hjá okkur sömuleiðis. Uppbygging tengd ferðaþjónustu, og þar höfum við séð uppbyggingu á aðstöðu við Langasand og Guðlaugu þar sem við lukum frágang á húsi sem keypt var á Guðlaugu í sumar. Ristitæki voru sett upp á Pönnuvelli. Hugmyndir var að svæðið yrði lagað í heild sinni og sett fullt af fallegum gróðri en við höfum þurft að draga aðeins úr framkvæmdum þar vegna þess að við höfum áhyggjur af því að við færum fram úr þeim ramma sem okkur verið settar í því verkefni. Þannig að við stöðuðum frekari framkvæmdir í bili. Og í breiðinni þar er grjótvörn sem fyrirhugað að laga og búið að semja við verktaka sem mun klára verkefnið fljótlega. Og við fengum 35 milljóna styrk til að rifja það upp og þar var þessi stakkstæði sem ég myndist á og fleira sem ég fór yfir rétt áðan. Og svo fékk tjaldsvæðið nýja salernis- og sturtuaðstöðu en verktaki afhenti það reyndar ansi mörgum vikum á eftir áætlun eða núna í byrjun ágústmánaðar. Og svo hvað annað varðar að þá erum við að skoða staðsetningu á Grendastöð
sem skilst að nú sé verið að horfa á við hlið Fjölliðunnar en einnig hefur verið nefnt við hlið Grundavalls. Og svo eru hvað var það skóla og frístundamál, þá undirbúningur í fullu gangi fyrir íbúaþing skólamál og verður það haldið 2. október. Akraneskaupstaður í samstarfi við Íþróttabandal Akranes og knattspyrnufélag ÍA tók í notkun þessa kloppavelli. Það verkefni hefur bara gengið gríðarlega vel. Litlir átthyrndir fótboltavellir sem spila hraða og skemmtilega leiki 1-1 og miðvikudaginn 29. maí voru fyrstu 2 vellinir vígðir í sitthvorri skólalóðinni og mættu til leiks Arna Már og Tryggvi Hrafn frá meistaraflokki karla og Veronika Líf og Eva María frá meistaraflokki kvenna til að taka fyrstu leikina á þessu nýju völlum. Og þá eru einnig komnir upp vellir hjá Akraneshöllinu og Merkutúni. Bæjarráð samþykkti á fundi sínum 27. júní tillögu starfshóps sem að hefja undirbúning leikskólans og ég fór yfir það svona stærstum hluta í uppbyggingaráformum en þar markmiðið að minnka álagið á eldri leikskólum bæjarins með því að fækka börnum á elstu leikskólum og bæta þannig starfsaðstæður barna og starfsmanna í eldri byggingu leikskólana. Gert ráð fyrir að leikskólinn Garðasel flytji úr núverandi húsnæði í nýja leikskólan og skapar það hagræði í stjórnun og rekstri. Núverandi húsnæði Garðasels og lóð mun þá nýtast grundaskóla og mæta að einhverju leyti húsnæðisþörf skólans. Næstu skref að huga að hönnun nýs leikskóla og mun svo hönnun taka með af, eins og ég fór yfir áðan, ýmsu og þarf þá að huga að því hverjir halda utan það verkefni og það, ég var búinn að afgreiða það rétt áðan. Guðlaug Aðalsteinsdóttir eða Gulla Dagmamma, eins og flestir þekkja hana, lét af störfum í lok júní eftir 40 ára starf sem dagmamma á Akranesi og á þessum 40 árum hefur Gulla verið með 390 börn í vistun, þar að meðal barna sem voru í vistun hjá Gullu og bæjarstjórn Akranes bauð henni og gestum til veislu og þakkaði henni fyrir hennar framlag til samfélagsins á Akranesi og Gulla fekk einnig smá þakklætisvott frá Akraneskaupstað á þessari góðu stundu sem við áttum með henni. Og Bryndís Guðmundsdóttir talmeinafræðingur og formaður málnefndar íslensk táknmál færði skóla- og frístundaráði veglega gjöf til allra leikskóla á Akranesi sem hefur það að markmiði að stuðla að bættu málþroska barna og Valgerður sviðsstjóri og stjórnendur skóla- og frístundasviði tóku á móti Bryndísi og í liðinni viku þar sem hún færði sviðinu gjöfina. Að ræða námsöndur undir heitunni Lærum og leikum með hljóðin ásamt aukaefni eins og púsl, límmiðar og vinnusuttur sem styðja við hljóðanámið með fallegum stafamyndum og smáforriti fyrir iPad og námsefninu fylgja smáforrit sem ætluð barnafjölskyldum og fagfólki sem vilja veita börnum forskot til hljóðmyndum og undirbúa þau fyrir lestur og við sendum kæra þakki fyrir. Hérna komu sömuleiðis 2 sendiherrar í heimsókn. Sendiherra Indlands mætti hérna í bókasafnið í sumar og færði okkur höfðinglega gjöf, safn glæsilegra bóka frá Indlandi sem voru allar á ensku og mjög fræðandi og þeir sem hafa áhuga á Indlandi geta litið á þessa bókaperlur sem þar eru þá uppstiltar á heiður stað eða minnst okkarst í þannig var það þegar við gengum frá þeim og sömuleiðis kom hér í heimsókn á Akraneskaupstað sendiherra Póllands núna á mánudag og hann var nú fyrst og fremst að tryggja það að það væri verið að sinna pólskum börnum og þau væri verið að viðhalda þeirra móðurmáli sem var í pólskan en að sjálfsögðu leggja áherslu á að þau læriðu íslensku líka. Þannig að það var ánægjulegt að geta sagt honum frá því hversu frábært starf unnið bæði í leikskólum bæjarins og í grunnskólum bæjarins hvað þetta varðar og þetta einn leikskólinn okkar hefur tekið sérstaklega glæsilega á þessu máli þar sem við höfum haft starfsmann frá Póllandi sem hefur verið að brúa þetta bil sérstaklega skemmtilega
og börnin þar í raun eru að tala saman bæði á íslensku og pólsku, sem að það er nú ekki ónýtt að öll íslensku börnin læri nú eitthvað af pólsku í leiðinni, þannig að það er nú svona skemmtilegt hliðarverkefni. Og stjórnsýslu á fjármálasviði, þar ákvaða við að kæra ákvörðun skipulagsstofnunar breikkun Vesturlandsvegar í 2+1 veg og það væri háð umhverfis áhrifum. Framkvæmdin hefur afar jákvæð samfélagsleg áhrif vegna bætts umferðaröryggis og ætlað að taka á lífshættulegum aðstæðum sem vegfarendum boðið upp á og það er óskiljanlegt að ákvörðun skipulagsstofnunar taki ekki mið af því. Og ég vil bara fá að þakka ykkur hérna í bæjarstjórninni fyrir að hafa tekið þetta mál föstum tökum og keyrt á þetta mjög ákveðið og það hefur svo sannarlega vakið athygli og ég finn það bara á bæjarbúum sem ræða við bæjarstjóra. Þetta var ákvörðun sem að skipti þá máli að við varum að standa í lappirnar í þessu og það var heldur ekki ónýtt að fá öll sveitarfélögin á Vesturlandi með okkur síðan í þessa vegferð og það var nú Borgarbyggð sem að steig svona fyrst fram áður en við fengum þá hugmynd að ræða við hinn en það var glæsilegt hvernig þetta svona náði samstaða í þessu verkefni. Og sömuleiðis þá langar mig að draga fram eina bókun sem að ég held að sé mikilsverð fyrir okkur hjá bæjarráði, að bæjarráð Akraness fagnar ummælum samgöngu- og sveitastjórnarráðherra að raunhæft sé að bjóða út framkvæmdir við Sundabraut á þessu kjörtímabili og að framkvæmdir geti hafist þar á næstu 3 til 4 árum. Bæjarráð Akraness hvetur samgöngu- og sveitastjórnarráðherra, samtök sveitafélaga á höfuðborgarsvæðinu, Faxaflóahafnir og aðra hlutaðeigandi aðila til að vinna ötullega að þessari brýnu samgöngubót. Og þetta þetta svona í fyrsta sinn sem að ég fór virkilega að trúa því að við værum að fara að sjá einhverjar aðgerðir í þessum málum og ég svona held að það verður mjög spennandi að fylgjast með haustþinginu og sjá hvort að þær lagabreytingar sem ráðherra hefur verið að boða að þær verði að veruleika og ég held að við eigum að standa okkur áfram á þessari góðu vakt og fylgja þessu máli vel eftir. Í síðustu skýrslu vakti athygli ykkar á útboð vegna trygginga Akraneskaupstaðar voru opnuð og var fjallað málið í bæjarráði þann 16. maí síðastliðinn og VÍS var þar lægstbjóðandi. Ljóst var samt að VÍS gat ekki mætt kröfum Akraneskaupstaðar útibú á Akranesi, þannig að niðurstaðan var að samið var við TM sem voru næstlægstir í útboðinu og gátu staðist þessar kröfur Akraneskaupstaðar. Á síðustu mánuðum hefur sömuleiðis farið fram uppfærsla á heimasíðu Akraneskaupstaðar sem er nú litið dagsins ljós. Við uppfærslu síðunnar var horft til að einfalda hana, gera aðgengilegri fyrir notendur og aðlaðandi fyrir augað. Mikil vinna hefur farið fram og hún stendur enn yfir. Við munum örugglega reka okkur á eitthvað sem að betur má fara. Við erum að yfirfara innihald síðunnar ásamt því að með leiðarljósi að notendur verið fljótar að finna það sem er að leitað. Og þetta er einn af svona mikilvægustu þáttunum sem við erum að leggja áherslu á þarna. Og svo var ákveðið að ganga frá uppfærslu á vélbúnaði og hugbúnaði vegna símkerfis og erum svona búin að vera að keyra það verkefni áfram. Á velferðar- og mannréttindasviði var í byrjun júní gengið frá samning við Akur leiguhúsnæði fyrir Fjölliðuna og starfsemi hófst þar á ný 10. júní eftir þann bruna sem allir muna eftir hjá Fjölliðunni. Það var mikilvægt að geta gengið hreint til verka þarna, en það er líka mikilvægt að við höldum vel á spilunum varðandi það að ákveða hvernig við ætlum að haga málum fyrir Fjölliðuna til lengri tíma. 27. júní var mikilvægur dagur hjá Akraneskaupstað en á þeim degi undirritaði Akraneskaupstaður, Hvalfjarðarsveit, samninga félagsþjónustu, barnavernd og málefni fatlaðra ásamt rekstri tónlistarskólans á Akranesi og þetta er gríðarlega mikilvægt skref í samvinnu sveitarfélaganna. Þann sama dag fengu fyrstu íbúar Bjargs leigufélags afhenta lykla af íbúum sínum við Asparskóga 12 og 14
og fékk ég það hlutverk ásamt Birni Traustasyni framkvæmdastjóra Bjargs að ávarpa nýju íbúana og aðra gesti. Og svo var haldinn hér fundur, kannski frægur fundur, með félags- og barnamálaráðherra á Akranesi. Og þetta var góður fundur í að finna lausn á mögulegum húsnæðisvanda skjólstæðinga okkar á Holtsflöt sem og að skoða hvort möguleiki sé í samstarfi ráðuneytið í takt við hið svokallaða austferðamódel eða hafnarfjarðarmódel að geta svona unnið þau mál áfram. Á það hefur verið bent að bæjarstjóri hefði átt að gæta þess að fulltrúar allra flokka myndu mæta á þennan fund og það rétt og biðst ég afsökunar á þessum mistökum. Búið að tryggja aðgang að 46 stæðum við Dalbrautarreit og gengið var frá við húsfélagið hinum megin við götuna sem að mun nýtast Dalbraut 4 og þjónustumiðstöð sem þar í byggingu. Svo var gengið frá ákvörðun að efla bakvaktarfyrirkomulag við Holtsflöt til að auka við þjónustu vegna aukinnar þarfar sem að þar og svo jafnréttisáætlun Akraneskaupstaðar í vinnslu og vísaði bæjarráð henni til umfjöllunar hjá öðrum ráðum og gerir ráð fyrir að hún berist fljótlega aftur inn í bæjarráð. Í menningamálum þá var Bjarni Skúli Ketilsson Baski krýndur bæjarlistamaður Akranes 2019 við hátíðlega athöfn 17. júní og hann vel að því kominn og fagnaði ég því að með því að kaupa eitt málverk persónulega af honum sem núna prýðir stofuna heima. Írskir dagar fóru vel fram og var þetta líklega fjölmennasta hátíðin síðustu ár. Veðrið lék við okkur og líklega var nýtt met slegið í brekkusögnum. Það veitir engi hversu margir mættu, sumir segja 7.000, aðrir 9.000, einhverjir hafa giskað á 5.000, þannig að við höldum okkur bara við 7.000, en því miður voru engir drónar á lofti til þess að hægt var að áætla þetta nokkuð vel. Skagapassin var gefin út nýlega og hann gengur út á fullorðnir einstaklingar geti keypt sér passa á aðeins 1.500 krónum og fá með passanum aðgang fyrir einn að Jaðarsbakkalaug, Akranesvita og byggðasafninu Görðum. Jafnframt gefur passin handhafa 15% afslátt af mat á 5 veitingastöðum á Akranesi gegn framvísun hans. Stefnt að kynningarátaki á þessari frábæra viðbót fljótlega, en hún nýtist jafnt íbúum á Akranesi og gestum okkar. Passin til sölu í Akranesvita, Jaðarsbakkalaug og á byggðasafninu. Unnið hefur verið að fyrirkomulagi útboðs vegna bíóhallarinnar og voru útboðsgögnin samþykkt á síðasta fundi bæjarráðs. Við erum svona með lögfræðingi að stilla af eitt smáatriði áður við auglýsum þetta útboð en annars gerir ég ráð fyrir að það fari í loftið bara í þessari viku. Ég hef lokið málinu mínu. Kæra þakkir Sævar Freyr fyrir þessa góðu yfirferð og orðið laust skýrslu bæjarstjóra. Það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég vil nú byrja á að þakka þér, Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri, fyrir afar yfirgripsmikla yfirferð og það er greinilegt að það eru margir spennandi hlutir sem að gerast hér í bænum okkar, í rauninni sama hvert við lítum og eins og að nefnir í ferð- og atvinnumálum að þessi hugmyndafræði og vinna sem að fara á stað í kringu Guðlaugssvæðið, það verður mjög gaman að sjá hvað kemur út úr þeirri vinnu og hvort að hugmyndir gagnaver nái fram að ganga og hvernig vinnan við starfshóp Spalar 2.0 muni verða, en eins og bæjarstjóri sagði þá er aðal drifkrafturinn þar og tilgangur, svona ef við horfum á heildarmyndina, að skapa störf hér á Akranesi, nýta þá þekkingu sem var til hér á Skaganum þegar Spölur var til á sínum tíma og
nýta tækifærin og það tengslanet sem við höfum, þekkingu og annað, að hér geti orðið til störf. En það eru þetta ýmsar áskoranir líka sem að við þurfum að horfa til, eins og hafa komið fram á þessum fundi hér í dag, sem eru til dæmis málefni Grundartangasvæðisins og mikilvægt að vera vel vakandi í þeim efnum og nýta tengslanetin okkar, tala við fólk og annað slíkt sem ég veit að fólk er að gera. Mér langar líka, eins og bæjarstjóri sagði, að hrósa í rauninni þeim verktökum sem hafa skilið af sér sementsreitnum, og þetta var virkilega vel unnið verkefni hjá þeim, og ég man það vel, og ég held að það hef ekki farið fram hjá neinum að þegar að samningar voru gerðir við þessa verktaka, það var óvægin umræða í garð þáverandi bæjarstjórnar og þessara verktaka, en þeir sýndu þá sönnuðu að þeir réðu vel við þetta verkefni og skiluðu því vel. Mér finnst líka bara mjög spennandi hlutir sem að gerast inn í Flóahverfi, að Orkuveitan sé að fara þar af stað með byggingu. Það er hugmyndir sem hafnarmannvirkin okkar og það að gera þau að samkeppnishæfari svæðum heldur en nú þegar er, og ég get ekki beðið eftir því að við fáum að sjá hótel hér á Akranesi. Og samstæðan Vesturlandsveg, hún var gríðarlega mikilvæg, og ég er rosalega ánægð með þá samstöðu hér í bæjarstjórn það að við vorum öll sammála það og sýndum fordæmi því að kæra þessa ákvörðun skipulagsstofnunar að Vesturlandsvegur færi í umhverfismat. Eins og bæjarstjóri líka, þá fagna ég ummælum samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að Sundabrautin verði jafnvel boðin út á þessu kjörtímabili, en ef ég þekki okkur vel hér í bæjarstjórn, þá munum við halda honum við það efni og ítreka þau orð skuli standa. Og mér langar líka að fagna því að húsnæði Bjargs sé risið og íbúar fluttir inn. Ég átti samtal við 2 konur sem fluttu þarna inn í íbúðirnar og voru að flytja úr öðru leiguhúsnæði hér á Akranesi og voru að lækka leiguna sína það bil 40.000 krónur á mánuði. Konur á lágmarkslaunum, og þar var mikil gleði að fólk gæti aðeins litið upp og kannski leyft sér aðeins að lifa lífinu, ef maður getur orðað það sem svo. Mér langar líka, og aðal ástæðan kannski komi hér upp, er að víkja að máli og ég ætla að segja það, bæjarstjóri Sævar Freyr Þráinsson, það eru í rauninni oddvitar meirihlutans sem áttu að passa það að allir oddvitar og allir flokkar hefðu vitað af þessum fundi með félags- og barnamálaráðherra, og kannski eins og margir sem hafa hlustað, eða ég veit ekki hversu margir, hafa kannski fylgst með þeirri umræðu sem hefur átt sér stað, Facebook-færslum eða blaðaskrifum. En það sem ég vil bara segja hér er, eins og ég sagði í símtali við oddvita sjálfstæðismanna daginn eftir að þessi fundur fór fram, að ég bið innilegrar afsökunar og fyrirgefningar á þessari leiðinlegu yfirsjón og hræðilega klaufalegu yfirsjón að það hafi ekki allir vitað af þessum fundi. Þessi fundur kom vissulega öllum bæjarfulltrúum við, og eins og hefur framkomið bæði í samtali við oddvita sjálfstæðismanna og í blaðagrein sem við meirihlutinn skrifuðum, þá var umræðuefni fundarins óformlegt samtal þjónustuaukningu málefnum barna sem í samræmi við hugmyndir sem ræddar hafa verið í bæjarstjórn á þessu kjörtímabili og lúta að hugmyndum það hvort við þurfum að ráða verkefnastjóra eða hvernig við gerum það, hugmynd sem hefur verið rædd
snýr að því að brjóta niður múra á milli skólakerfisins og velferðarþjónustu, jafnvel heilsugæslunnar, heilbrigðismála. Og eru þessar umræður, þessar hugmyndir í samræmi við áherslu félags- og barnamálaráðherra. En einnig var það nefnt í þessu óformlega samtali uppbyggingu á félagslegu íbúðarhúsnæði og þá stöðu að við höfum fengið synjun á stofnframlögum til kaupa á íbúðum meðal annars á Dalbrautarreit. En mér langar bara allavega á þessu stigi málsins enn og aftur að biðjast afsökunar á þessari yfirsjón. Ég mun gera mitt allra besta til að þetta endurtaki sig ekki og ég held ég ræði hér fyrir hönd allra í meirihlutanum og mér finnst þetta miður. Ég verð bara að segja það alveg eins og og mér finnst þetta virkilega leiðilegt að ég tel að við höfum átt gott samstarf hér í bæjarstjórn það sem af þessu kjörtímabili. Ég veit ekki hvort það séu allir sammála mér hér inni en mér finnst samstarfið hafa verið gott. Mér finnst við hafa getað rætt okkur niður á ýmsa þætti eins og til dæmis það að meirihlutinn féll frá hugmyndum það að breyta bæjarmálasamþykkt, vorum mjög þakklátt fulltrúum Sjálfstæðisflokksins það að taka sæti sem varaformenn fagráða bæjarins og annarra slíka mála og ég vona bara svo sannarlega allir kæru bæjarfulltrúar að við getum haldið áfram að eiga gott samstarf hér í bæjarstjórn því ég tel að þannig vinnum við sem best fyrir bæinn okkar. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir og orðið er laust og það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Við beðum orðið, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil nota tækifæri fyrst ég kem upp undir þessum lið að óska bæjarstjórunum okkar til hamingju með alla þá viðburði sem hann þarf að fagna í dag og eins og hann kom inn á sjálfur þá er náttúrulega hvergi betra að vera heldur en hér. Já. Það eru allir viðburðirnir undir. Og ég þakka honum kærlega fyrir þessa yfirgripsmiklu yfirferð og þar sem hann kom inn á þarna eitt mál sem að hefur verið svona aðeins í umræðunni og formaður bæjarráðs Elsa Lára kom inn á það líka. Þá langar mig að nota tækifæri og koma þá hér upp og aðeins að hvað kallar maður að taka aðeins til varnar eða það var eitthvað annað orð sem ég hafði í huga kannski það en í rauninni voru sem sagt tilefni þeirra skrifa sem að við í minnihlutanum birtum í Skessorðnu í lok júlí eingöngu í þeim tilgangi að vekja athygli á því að meirihlutinn hann hafði fundað með félags- og barnamálaráðherra Ásmundi Einari Daðasyni án okkar vitneskju og aðkomu. Einnig bentum við á það í greininni að í málefnasamningi Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsa var lögð áhersla á gott samstarf allra flokka í bæjarstjórn, vanda á faglega stjórnsýslu og þróun á virku íbúðarlýðræði. Í greininni í greininni frá meirihlutanum ritað með leyfi forseta: Undanfarin ár hafa hinir ýmsu bæjarfulltrúar sótt marga fundi í ráðuneyti án þess að fulltrúar minnihluta hafa verið kallaðir til. Þetta þekkja allir bæjarfulltrúar og sérstaklega þeir sem sátu í bæjarstjórn á síðasta kjörtímabili.
þetta er alveg í sjálfu sér allt satt sem kemur þarna fram, en þau ár sem ég hef setið í bæjarstjórn og þau spanna orðið 9 ár, þá hafa verið haldnir fundi bæði hér og í Reykjavík hin ýmsu mál er varða okkur hér á Akranesi. Og ég minnist þess ekki annað en að það hafi yfirleitt verið bara ákveðið hverjir ætti að sækja þessa fundi fyrir okkar hönd. Það hefur sennilega verið allt frá því að það hefur bara farið einn fulltrúi og upp í það allir í bæjarstjórninni hafa verið boðið að taka þátt í fundinum. Samkvæmt því sem ég best man, þá man ég ekki eftir því að bæjarfulltrúar meirihlutans hafi farið á fund ráðherra án vitneskju þeirra sem hafa þá setið í minnihluta, ef að hefur verið að ræða málefni bæjarins. Að sjálfsögðu höfum við og allir bæjarfulltrúar þessi ár hitt einslega eða þá sem hópur í pólitískum flokki hitt sinn ráðherra. Það hefur alltaf verið og þarf ekki að upplýsa hina í sjálfu sér það. En það að fulltrúa meirihluta bæjarstjórnar fundi með einum ákveðnum ráðherra og ræði við hann ýmis mikilvæg mál og minnihlutinn fréttir að því daginn eftir, það er svona algjörlega nýtt og þess vegna töldum við að við þyrftum að og væri í lagi að vekja aðeins athygli á því. En í greininni frá meirihlutunum er einnig ritað með leyfi forseta: í grein sinni halda bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins því fram að samstarfið í bæjarstjórn sé ekki gott. Og aðeins neðar: því er augljóst að tilgangur greinaskrifana er að teyma alla bæjarfulltrúa Akraness inn í átakapólitík. Og aðeins neðar: það er miður að bæjarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins finnst ekki samstarfið í bæjarstjórninni gott. Og að lokum: það er jafnframt von okkar að sú átakapólitík sem einkennt hefur landsmálapólitíkina og í höfuðborginni sé ekki að hefja einreið sína hér á Akranesi. Það væri fínt ef að meirihlutinn eða fulltrúi frá honum getur bent mér á það í rauninni í greininni hvar það kemur fram að við teljum að samstarfi sé ekki gott. Ég held sjálfur persónulega að við höfum átt gott samstarf þar sem af er á þessu kjörtímabili og þau ár sem ég hef setið hefur yfirleitt verið gott samstarf. En við erum ekki alltaf sammála. Það í sjálfu sér hefur ekkert með það hvort að það er gott samstarf eða ekki. Það sem að gera mér svona aðeins hissa líka er það að það er farið að nefna að þetta sé átakapólitík. Mér finnst það nú frekar langsótt að það sé svo. Ef að fulltrúar meirihlutans hafa fylgst með landsmálapólitíkinni og pólitíkinni í höfuðborginni sem þau benda sjálf á í skrifum sínum, og leggi það að jöfnu við þessi skrif okkar í Bæjarblaðinu og fáeinar athugasemdir á samfélagsmiðlunum, þá held ég að þau séu ekki að fylgjast í rauninni vel með því sem er í höfuðborginni og landsmálapólitíkinni, því það er liðið stanslaust að rífast bæði í
útvarpsþáttum og sjónvarpsþáttum og blöðum og það væri hollt fyrir meirihlutann hlusta og svo sem eitt fund hjá borgarstjórn Reykjavíkur. Ég vona að eftir það þá sjáu þau að þetta ekki svona hjá okkur allavega enn. Og það sem er svona kannski ég veit ekki hvað orð ég á að nota, en það hafa komið að máli við mig fólk sem að túlkar það að hluta til að það sem komi fram í inngangi greinar meirihlutans að það sé svona ýjað að því að við í meirihlutanum ættu nú ekki að vera að skrifa neina greinar eða tjá okkur á samfélagsmiðlunum. En við sem erum í pólitík, við verðum nú að þola ýmislegt og sumt ósköp eðlilegt að andstæðingar í pólitík bendi á að mætti betur fara hjá andstæðingum sínum. Og það var í rauninni eini tilgangurinn með þessum skrifum að frá mínum bæturum séð að vekja athygli á þessu að þetta var svolítið nýtt. En ég tek alveg fyllilega á móti þeim afsökunarbeiðnum sem hafa komið fram og virði það bara og lít þá bara þannig á að þetta mál sé búið og við lærum af þeim mistökum sem við gerum. Við munum gera mistök aftur og við þurfum þá bara að læra af þeim, en ég lít bara á að þetta mál sé fortíðin og við höldum áfram okkar góða samstarfi sem við höfum átt hér og því til að benda meðal annars á þetta góða samstarf má nefna það sem að við ræddum hér í fyrsta lið þessa fundar, þar sem við komum öll saman fram þegar við þurfum að verja okkar bæjarfélag. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Næsta mælendaskrá er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem að fylgjast með okkur í gegnum netið eða útvarpsrás. Ég byrja að þakka Sævari Frey Þráinssyni bæjarstjóra fyrir greinargóða yfirferð hér áðan og hann var nú ekki að hjálpa á fundinum að gera hann eitthvað styttri en þetta er nauðsynlegt og færi hann bestu þakkir. Ég veit að hann er önnum kafum ýmsum verkefnum eins og hann nefnir hér áðan. En ég get eiginlega ekki sleppt því að koma hér upp og ræða þessa grein sem að bæjarstjóri nefndi hér áðan og formaður bæjarráðs og svo Einar Brandsson. Ég vil kannski byrja á því að nefna það að maður nú ekki það slæm manneskja að maður get ekki tekið á móti afsökunarbeiðnum og þakka ég bara það virkilega og ég á kannski sök í því að herða bæjarstjóran aðeins með símtali að hann sé bæjarstjóri okkar allra, þannig að ég taki á mig þá sök og tek að sjálfsögðu við afsökunarbeiðni hans líka. En kannski fara aðeins yfir þetta mál.
Ég var satt að segja öskuill og átti það frumkvæði að hringja í formann bæjarráðs og spyrja hvað henni gengi til með svona vinnubröðum. Við vorum hér fyrr daginn búin að vera að funda saman í bæjarráði og deginum áður voru þau á fundi með ráðherra. Í svona óformlegu spjall okkar í lok fundar nefni ég umræddan ráðherra og málefni hans og við ræðum það svona aðeins en engum datt í hug á þeirri stundu að segja oddvita sjálfstæðismanna í gær hafi verið fundur með tilteknum ráðherra. Ég veit ekki hvort það sat eitthvað í þeim að ég hafi verið að bóka fyrr á fundinum en ég vona ekki að menn séu að verða langræknir í þessu. En ég var mjög hissa þegar ég opnaði Facebookina og sá mynd af 4 bæjarfulltrúum meirihluta af 5 brosandi, ánægð með fund með ráðherra þar sem mörg mikilvæg málefni voru rædd. Og það er alveg rétt, við ræddum þetta, ég og formaður bæjarráðs, Elsa Lára Arnardóttir, hvað hefur verið rætt þarna á þessum fundi. En mér finnst, og ég fer ekkert ofan af því, við erum í umboði kjósenda og það sem er í upphafi greinar meirihlutans að við höfum farið mikinn kannski á samfélagsmiðlum og tjáð okkur þar. Við höfum átt samtalið einhverjum dögum áður en greinin birtist. Mér finnst það bara ekki skipta neinu máli. Við erum umboð kjósenda og við verðum að láta kjósendur vita hvernig við vinnum. Mér finnst bara ekki allt í lagi að segja frábært, ég takk fyrir afsökunarbeiðnina og frábært, ég lofa að gera þetta ekki aftur og þá er öll sagan sögð. Ég bara ætla ekki að vinna svoleiðis. Við getum verið ósammála um það og það er bara ekkert mál. En mér finnst allavega að það er ekki búið að svara þessari spurningu, hvorki í greininni né á samfélagsmiðlunum, hvort að þessi mál sem rætt voru við ráðherra koma ekki 42% skagamanna við. Og ég kem með nokkrar spurningar og ég bara vona það að fulltrúameirihlutans komi hér upp þá og svari fyrir það sem að ég fer yfir. Mér fannst líka áhugavert að svona fundir, þeir eru ekki boðaðir með dagsfyrirvara. Þetta var greinilega einhver aðdragandi að þessu. Hann átti að vera í Reykjavík fundurinn. En þarna fóru þessi sömu fjórir bæjarfulltrúar til Reykjavíkur. Ætlaðu að hitta ráðherra. Hann gat ekki orðið við ósk þeirra þennan fund og bauðst í staðinn að koma á Akranes á fundinn. Fundurinn haldi hér daginum eftir og enga bjöllur kvikna eða hringja. Og ég tek alveg undir það sem að Einar Brandsson bæjarfulltrúi segir hér. Ég held að, ég er svo sem ekki búin að vera hér eins lengi og hann, en ég man ekki eftir svona vinnubröðu og er búin aðeins að spyrja hér út í bæ, þeir sem að hafa setið lengur og fyrir okkar tíð að menn eru hissa. Það var aðeins komið hér inn á það hvert umræðuefni hafi verið og bæjarstjóri nefnir hér líka í ræðu sinni að þetta hefur verið góður fundur. Þar voru málefni rædd varðandi íbúðarúrræði. Ég er alveg viss að okkar fulltrúi í velferðarráði hefði viljað taka þátt í þeirri umræðu. Og ég kannast ekki við það að þessi mál hefur rætt hér í bæjarstjórn. Ég held að þetta hefur rætt frekar í bæjarráði. Þetta Hafnarfjarðarlíkan eins og nefnt hér áðan. En svo öðru í greininni þá vil ég líka
vikið eins að því að hér hafi hinir ýmsu bæjarfulltrúar átt fundi með ráðherra eða ráðherrum á síðasta kjörtímabili án þess að minnihlutinn hafi komið að. Ég minnist þess ekki að hafa átt slíkan fund og er ég ein af þeim sem sat á síðasta kjörtímabili. Ekki nema þá að þetta voru fundir sem voru haldnir þá hér eða fulltrúar allra fóru á þann fund. Ekki einslega. En ég veit ekki alveg hvað er verið að vísa í hér. Er verið að vísa í það að þegar fyrrverandi formaður bæjarráðs, Ólafur Adolfsson, átti fundi með fjármálaráðherrum? Er verið að vísa í það? Ég spyr. Eða er verið að vísa í fundi sem hann átti með sjávarútvegsráðherra? Og þá spyr ég líka, hvaða mál var verið að ræða þar? Þarna var verið að ræða mál lífeyrisskuldbindingar, málefni bæjarstjórnarinnar og bæjarins, málefni HB Granda. Bæði þessi mál eru krísumál. Þarna var verið að slökkva elda og ná sáttum í þessu stóra máli sem lífeyrisskuldbindingamáli var. Þarna var ekki verið að ræða mál á stefnuskrá meirihlutans eða hugarfóstur ráðherra. Þarna var allt upp á borðum í bæjarráði og formaður bæjarráðs þá stundina upplýsti þá sem voru á fundinum að til stæði að fara í fjármálaráðuneytið og hvað ætti að ræða. Þannig að mér finnst þetta nú ekki hægt að líkja þessu tveimur saman og kalla þá eftir skýringum ef að ég er ekki að fara með rétt máli eða mig er að misminna, þá kalla ég bara eftir því. Það var vikið hér áðan líka með að við tókum varaformennsku í fagráðum. Af hverju gerðum við það? Þá voru ákveðnir flokkar hér líka uppi vegg í því máli. Það var jafnvel erfitt að ná kynjakvóta. Hugmyndir voru upp að fjölgera þeim. Af hverju var þetta lendingin? Það var ágætt kannski að heyra í því með það. Eins og ég segi, þá er kannski ansið nokkur atriði sem ég myndi vilja ræða í lokin. Búið er svo sem að fara í samtal mitt við oddvita framsóknarmanna í þessu máli. Oddviti Samfylkingarinnar var í fríi í júlí, þannig að hann var ekki þarna með ykkur á þessum fundi. Mér langar líka kannski að lokum að víkja því sem að bæjarfulltrúi Einar Brandsson vék að hér líka að. Hvað er verið að vísa í þegar við tölum átakapólitík? Er verið að líkja okkur hér sjálfstæðismönnum í bæjarstjórn við einhverja ákveðna flokka eða fólk? Það væri bara ágætt að fá það þá upp. Hvort sem er í landsmálapólitíkinni eða höfuðborginni. Og ósk meirihlutans sé að vinna áfram í sameiningu á góðum verkum. Ég ætla alveg að taka undir það og kalla eftir samvinnu. Ég hef ekki svo sjaldan staðið hér og kallað eftir því. En þá verð ég bara að spyrja hvernig. Vonandi með bættum vinnubrögðum. Takk fyrir þetta.
Takk fyrir bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir og orðið enn laust. Og já, það bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Bæjarstjóri, forseti og aðrir bæjarfulltrúar. Ég ætla bara líkt og bæjarfulltrúi Helsalara að biðjast afsökunar á þessu og vill ég bara taka undir orð Einars Brandssonar að ég lít svo á að þessu máli sé bara lokið. Við erum búin að biðjast afsökunar, þykir þetta leiðilegt og bara þar með vona ég að málinu sé lokið. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls? Það bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Að reyna að muna rulluna. En ég vil byrja á að þakka þeim bæjarfulltrúum, Einari Brandsyni og Rakel Óskarsdóttur auðvitað, kollega mínum hérna innan flokks, Ragnari Baldvini Sæmundsssyni fyrir þeirra orð. Já, ég er búin að krota svo mikið á þetta blaði sem ég held að væri svo skýrt, þannig að ég reyni hérna að koma öllu mjög skýrt frá mér. En það voru nokkrar spurningar og ég skal gera mitt besta til að svara þeim. Ég lít svo á að þegar maður biður afsökunar á einhverju, lofar að hlutirnir gerist ekki aftur, lofar að, eða ræðir það að gera sitt besta til að bæta vinnubrögð, að þá þýði afsökunarbeiðnin í rauninni auðvitað kom ykkur þetta við. Það er í rauninni bara merkingin. Og ég segi það bara enn og aftur, mér finnst þetta afskaplega leiðilegt. Hvað byttum við? Það er rétt sem fram kom að með minnir í ræðu bæjarfulltrúar Rakelar Óskarsdóttur að fundurinn átti að vera í Reykjavík. Þessi fundur verður svolítið til í hausnum á mér þegar ég les framkvæmdaáætlun um barnavernd út af málum sem hafa verið til umræðu í bæjarráði að og snúast talsverða fjármuni, að reyna að leita leiða til að sjá hvort það væru einhver tækifæri fólkin í því að ná einhverju samstarfi og við ráðuneytið í þessum málum, og þessi fundur var bara óformlegt spjall í þeim efnum og ekkert hefur gert síðan. Þannig að þessi fundur, það voru einhverja vikur frá því hann verður til í hausnum á mér þar til að fundarboðið í rauninni er staðfest, og einhverjum dögum síðar var það sá fundur áætlaður í Reykjavík og síðan hér daginn eftir á Akranesi. Þegar það er vísað í átakapólitík, ég veit það ekki, en svona kannski þegar það er verið að vísa í það að í stefnu okkar í meirihlutanum að aukið íbúalýðræði og skilvirk stjórnsýsla séu eingöngu í orði en ekki á borði, að þar með kannski var það kannski einhver svona kveikjuþráður að fólk leit svo á að það væri skoðun minnihlutans að samstarfið væri ekki gott. En kannski er það misskilningur og ég vona svo. Auðvitað veit ég það að samstarfið þarf að lagast á mjög mörgum sviðum hvað varðar upplýsingaflæði milli aðila, og það er sem við erum akkurat að ræða hér. Og hvernig, það er bara að stíga betur til jarðar, vera meira í núinu, tala betur saman, vera ekki á undan sjálfum sér og gera mistök sem þessi, sem ég svoleiðis viðurkenni bara enn og aftur að voru gerð. Ég held ég skilji ekki mikið meira af þessum krasspunktum
sem eru hér, en hvað varðar það hvernig minnihlutinn hefur komið á móts við ýmsa hluti með því að taka til dæmis varaformennsku ráðum, með því að sinna ýmsum mjög mikilvægum málum. Það hluti sem að ég held að allir hér inni séu mjög þakklátir fyrir og sýna bara merki það að við viljum vinna öll saman. Og ég vona svo sannarlega að við getum haldið áfram. Auðvitað nauðsynlegt að ræða þetta og það aldeilis alls ekki minn vilja að fólk tali ekki hlutin eða segi ekki sína skoðun eða láti sína kjósendur vita eða því líkt. Það var alls ekki markmiðið með okkar skrifum, aldeilis ekki. Ég bara mjög þakklát fyrir þá fundi sem átti sér stað á síðasta kjörtímabili þegar að bæjarfulltrúar fóru á fund, saman hvort það var HB Grandi eða lífeyrisskuldbindingarnar. Ég var nú á öðrum stað í pólitík þegar einmitt HB Grandamáli kom upp og það var mjög gaman að fylgjast með samstöðinni í bæjarstjórn þá, eins og birtist hér í mörgum málum, inn á Alþingi til að sjá hvernig fólk barði saman í því máli. Og maður sá virkilega vel hvernig bæjarfulltrúar voru að beita sér, þannig að ég þakklátt fyrir þessa fundi. Ég hef búin að fara í hvert umræðuefnið var, en eins og ég segi, ég hef beðið afsökunar og ég veit ekki hvað annað ég á að gera heldur en að biðja afsökunar og lofa hlutinni gerist ekki aftur, reyna að vanda mig betur, en ég gera það bara aftur og ætla að passa mig mjög vel, þannig að og gera mitt besta. Takk fyrir, en ég þakklátt fyrir umræðuna. Takk fyrir bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir og næsta málnefndarskrá er bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á okkur hlýða. Ég held að það sé ég ætla kannski að byrja á að óska bæjarstjórunum til hamingju með silfurbrúðkaupið. Það er ekki allir sem ná því að vera í hamingjusömu hjónabandi svona lengi. Og líka þakka honum kærlega fyrir góða yfirferð á því sem hefur farið fram hérna í sumar. Margt og mikið á döfunni sem gott. Varðandi þetta upphlaup sem varð hér í júlí út af því að okkur í minnihlutanum var ekki búið að taka þátt í fundi með ráðherra, að þá að sjálfsögðu tökum við til greina afsökunarbeiðni bæði bæjarstjóra og fulltrúa meirihlutans. Það þýðir samt ekki og ég skildi svo sem formann bæjarráðs þannig að hún er þakklátt fyrir umræðina og ég held að það sé akkurat, það var tilgangurinn með greinaskrifum okkar. Ég meina við tökum alveg við afsökunarbeiðni en það þarf hins vegar að ræða málin til þess að við lærum af þeim. Það er lykilatriði að fara yfir málið og velta fyrir okkur, þú veist, hvernig getur svona gerst? Hvernig getur það gerst að við endum á þeim stað sem við erum á? Og ég held, þú veist, og ég trúi því að þetta komi ekki fyrir aftur og að við, og það er líka þannig, og það er mín skoðun og ég tek undir með bæjarfulltrúa bæði Rakel Óskarsdóttur og Einari Brandtssyni að bæjarfulltrúum, að það hefur verið gott samstarf mörg mál, þú veist, og við viljum hafa það þannig. Við erum að bjóða okkur fram til að vinna fyrir bæjarbúa og leggja okkar að mörkum. Og við auðvitað getum ekki gert það nema okkur sé boðið að borðinu. Það er augljóst mál. Þannig að ég vildi bara segja þetta
og þakka fyrir að fólk svona auðmjúkt og horfir í eigin barm og vonast til þess að við eigum gott samstarf og jafnvel þá bara bætt og betra samstarf framvegis. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Já, það er bæjarfulltrúi Gerður Jóhanna Jóhannsdóttir sem biður orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri, til hamingju með daginn. Silfurbrúðkaup alveg einstakur viðburður í lífi fólks og hlakka mjög til að geta óskaði til hamingju þegar að kemur að gullbrúðkaupi. Það er bara að hlakka til þegar það kemur. En ég ætla sem sagt að koma hérna upp til þess að ræða þennan samstarfsluta og það sem að mínum mati bara ávæningur sem sagt það við séum kannski ekki vilju til samstarfs í meirihlutanum, túlkunin á því þannig, en að mínum mati hefur bara samstarfið minnihlutan gengið mjög vel, sérstaklega í ráðunum sem ég sit í tveimur, skipulags- og umhverfisráði og velferðar- og mannréttindaráði. En, og það er stórt, en samstarfið gengur alls ekki vel við bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur, oddvita Sjálfstæðismanna, fyrir mitt leyti. Af hverju skyldi það vera? Samstarf og samvinna byggir á trausti. Ég treysti ekki bæjarfulltrúa Rakeli Óskarsdóttur. Af hverju ekki? Með framkomu sinni frá því ég byrjaði hér í pólitík hefur hún valdið ekki bara mér, heldur fleirum öðrum hér inni ýmsum áhyggjum verði ég að segja og kvíða og valdið því hreinlega að starfsumhverfið hér inni hefur verið oft á tíðum ansi spennuþrungið. Og ég veit alveg, ég alin upp í pólitík, ég veit alveg hvað það að við erum í pólitík og pólitísku umhverfi. Það tekur á ýmsu. Og að vera vænd það að ég sé bara hörundsár og eitthvað annað hér inni afskaplega sérkennilegt. En ég ætla sérst að vona að núna þegar við ætlum að ræða þessi mál samstarf og samstarfsvilja að bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir velji það að vera í samstarfi við okkur hin. Því að það val. Hingað til hefur mér þetta þótt bara einungis vera á hennar forsendum. En ég held að við séum komin hingað í dag á þennan punkt einungis vegna þess að, eða allavega ég fyrir mitt leyti, á bara mjög erfitt með að, mæta bæjarráðsfund með bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur. Af hverju? Af því að ég svo smeyk hún til að bregða fyrir mig fæti í pólitískum tilgangi einum saman. Já, og auðvitað, svona líta margir á pólitík. Þetta held ég það sem að valda því í pólitíkin í dag að fólk út í bæ komið með ógeð. Það nennir ekki að fylgjast með pólitík vegna þess að þetta endalaus klækjabrögð og læti. Af hverju brottfall úr pólitík hátt? Af hverju endurnýjun sveitarstjórnarmanna léleg? Ég held að það sé einmitt út af þessu. Vegna þess að fólk á erfitt með að standa upp og tala. Við erum bara venjulegur almúgi hér í bæ. Við erum kosin til þess að verja hagsmuni bæjarbúa. Við erum ekki sérfræðingar endilega í öllu, en við reynum að koma okkur inn í málefnin og það tekur tíma. Fáum við svigrúm til þess? Á flestum, já, en það ekkert rosalega mikið svigrúm þegar kemur að bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur. Ég hins vegar ætla að segja, ég vona að hún sjái sig fært. Að
hefja uppbyggingu á þessu trausti. Því að í henni býr sjálfstæð, hyggin og klár kona sem er með gríðarlegt fjármálavit og við þurfum á því að halda hér inni eins og öllum öðrum mannkostum allra annara hér inni. Áskoranir framvindar eru stórar og margar, já, þær eru það. En til þess að vinna saman eins og við getum gert og höfum gert út af við, þá verður held ég að ríkja traust hérna milli allra aðila hér inni. En það held ég að fólk þá verði allir að líta í eigin barm og sjá hvar þeir geta gert betur. Ég fyrir mitt leyti, mér hefur fundist, eins og ég segi, afskaplega gott að vinna með fulltrúum Sjálfstæðisflokksins í þeim ráðum sem ég sit í venjulega. En ég mun koma aftur upp síðar og ræða ákveðin atriði sem gerðist hérna í sumar betur. Ég er að læra, ég gerir mistök, ég er mannleg og ég ætla að vona að við getum haft mennskuna hérna inni að leiðarljósi og fyrirgefið fólki og sýnt smá umburðarlyndi. En þannig byggjum við gott samstarf með umburðarlyndi fyrir öðru fólki og því að við geta að tala saman og það byggist á trausti. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Gerður Jóhanna Jóhannsdóttir. Næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla að óska eftir fundarhléi, 15 mínútna fundarhléi. Ef forseti vildi verða við því. Gerum nú 15 mínútna fundarhlé á þessum bæjarstjórnarfundi. Við snúum nú aftur eftir fundarhlé sem varð kannski aðeins lengra en 15 mínútur, en við snúum nú aftur og tökum aftur til við 1297. fund bæjarstjórnar Akraness þann 27. ágúst 2019. Við erum í öðrum dagskrárlið, skýrslu bæjarstjóra og það er bæjarfulltrúi Gerður Jóhanna Jóhannsdóttir sem hefur beðið orðið og var það hér, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar allir. Ég vil byrja á því að biðja ykkur öll innilegrar afsökunar á framúrhlaupi mínu hér áðan. En átti að vita betur og ætla að biðja sérstaklega bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur afsökunar á því hvernig ég hagaði máli mínu gagnvart henni. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Gerður Jóhanna Jóhannsdóttir og næsta mælendaskrá er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og eflaust einhverjir sem hafa ákveðið að hoppa á vagnin í útsendingunni þar sem mikið gekk á. Hér var stór orð látin falla í minn garð hér áðan. Ég ætla ekki að endurtaka það. Það er allt til á upptöku. Þetta var mikil átakapólitík eins og var verið að víkja hér áðan að við varum að sinna í minnihlutanum í greinaskrifum okkar. Þetta var persónuleg árás í ræðustól. Ég tel mig hafa unnið að málefnum. Ég hef farið í boltann. Ég hef aldrei farið í manninn. Hér í ræðustól og gert slíkt eins og gert var hér áðan. Ég tek við afsökunarbeiðninni. Og mun svara fyrir mig á öðrum vettvangi.
Þá ljúkum við máli nr. 2 sem er skýrsla bæjarstjóra og höldum áfram dagskrá þessa bæjarstjórnarfundar. Förum í 3. lið á dagskrá. Hann hefur málsnúmerið 1904-143, deiluskipulag Skógarhverfi 2, eða Skógarhverfi 2. áfangi, rað- og parhús. En kynningafundur var haldinn þann 9. maí og aftur 14. júní 2019 og skipulaginu var breytt vegna ábendinga sem bárast á fundinu 9. maí. Tillaga breytingu á deiluskipulagi Skógarhverfis 2. áfanga vegna lóða við Fagralund og Akralund er hér lögð fram. Felst meðal annars í að breyta einbýlishúsalóðum við Fagralund 1, 3, 5, 7 og 2, 4 og 6 í 2 3 íbúða raðhúsalóðir og 3 parhúsalóðir, samtals 12 íbúðir. Fjölbýlishúsalóðir við Akralund 8, 10, 12 og 14, þeim er breytt í 2 4 íbúða raðhúsalóðir sem verði 1 til 2 hæðir og 1 parhúsalóð verði 1 til 2 hæðir. Í samræmi við 40. og 1. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010. Deiluskipulagsbreytingin var auglýst í samræmi við 40. og 1. grein skipulagslaga frá 4. júlí til og með 17. ágúst 2019 og engar athugasemdir bárust á auglýsingatíma. Og skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að deiluskipulagsbreytingin verði samþykkt, send skipulagsstofnun til yfirferðar og auglýsingum gildistöku hennar birt í B-deild Stjórnartíðinda. Og orðið er laust þessa tillögu. Það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Við ræðum hér deiluskipulagsbreytingu í Skógarhverfi 2 og varðar þetta í rauninni 2 götur eða er í rauninni 2 mál. Annars vegar þessi breyting við Fagralund og hins vegar breyting við Akralund 8, 10, 12 og 14. Það kemur fram að það hafi ekki borist neinar athugasemdir en það er sennilega alveg rétt, það bárust sennilega engar athugasemdir frá íbúum bæjarins en ég sendi í byrjun júlí póst á alla bæjarstjórnina þar sem ég benti á að fyrirhugað væri að breyta þessu skipulagi sem þá hefði það í för með sér að ekki yrði gert ráð fyrir að lóðirnar við Akralund yrðu notaðar fyrir íbúðarúrræði fyrir fatlaða einstaklinga eins og kom fram í ósk velferðar- og mannréttindaráðs samkvæmt fundargerð nr. 8, 10 og 2 en þar er verið að tala og ræða samstarf við Þroskahjálp uppbyggingu á úrræðum fyrir fatlaða einstaklinga og í samráði við þá hjá Þroskahjálp þá var ákveðið að leggja það til að þessar lóðir við Akralund 8, 10, 12 og 14 yrðu notaðar í úrræði og fyrir fatlaða einstaklinga og bókaði velferðar- og mannréttindaráð eftirfarandi með leyfi forseta. Velferðar- og mannréttindaráð beinir því til skipulags- og umhverfisráð að skoða verði með skipulagsbreytingar á lóðum við Akralund 8, 10, 12 og 14 á þann veg að byggðar verði 5 íbúðir á einni hæð. Nú, í framhaldinu í umræðinu við Þroskahjálp þá var það niðurstaðan að þeir töldu sig ekki geta komið að uppbyggingu á þessari, eða sem sagt á
það sem við köllum áfanga 2 sem var uppbygging á þessum reit, en við erum í samstarfi við þá uppbyggingu á annarri lóð. En við höfum eftir sem áður, allavega frá mínum bæjardyrum séð, horft á það á þessum lóðum yrði byggt íbúðarúrræði fyrir fatlaða einstaklinga, en skipulags- og umhverfisráð hefur greinilega ákveðið að nota ekki þessar lóðir þá fyrir íbúðarúrræði fyrir fatlaða einstaklinga samkvæmt þessari breytingu, og finnst mér það í rauninni vera ámælisvert að þar sem að þeir taka það tilbaka að þessar lóðir yrðu notaðar í þessum úrræðum, að það er ekki komið með neinar aðrar lausnir í staðinn. Þannig að staðan okkar í dag er virkilega slæm orðin í því að hafa íbúðarúrræði fyrir fatlaða einstaklinga, og okkur liggur í rauninni á að byggja það upp, hvort sem að það er þá í samstarfi við einhver aðra aðila eða ekki. Það liggur alveg fyrir að það búið að segja upp öllum íbúðunum á Hornsflötunni. Við erum búin að vera að reyna að koma þessu í gang með Þroskahjálp, en tíminn líður bara og það gerist lítið í þessu, og við verðum í rauninni að tala okkur saman það hvað ætlum við að gera. Velferðar- og mannréttindaráð fór fram á það að þessi lóð yrði notuð. Skipulags- og umhverfisráð tekur af skarið og ákveður að það sé ekki, en í rauninni er ekkert úrræði fundið annað, því að þessi lóð hefði geta verið, ef við höfum farið á stað með skipulagsbreytingar í fyrra jafnvel, þá hefðu við geta verið konir með þá breytingu, og hvort sem er í samstarfi aðra eða ekki, þá gætu við verið að hefja uppbyggingu. Ef þessi tillaga verður borin hér upp á eftir, þá mun ég ekki samþykkja hana, ég mun greiða atkvæði á móti. Ég óska eftir því að forseti taki það til afgreiðslu að þessu máli verði vísað aftur til skipulags- og umhverfisráðs, að við tökum einn snúning á þessu. Ef að það er vilji fyrir því að þessar lóðir verði ekki notaðar í íbúðarúrræði fyrir fatlaða einstaklinga, þá finnum við annað úrræði sem getur komið í staðinn áður við afskrifum þetta. Skipulags- og umhverfisráð getur í sjálfu sér alveg aðskilið þessar breytingar. Ef að menn vilja keyra breytingun í Fagralundi, sem ég hef engar athugasemdir við, í gegn, að þá er hægt að búa til sérmálum það og koma því á stað, en gefum okkur ekki langan tíma, en tíma til þess að skoða lóðir fyrir íbúðarúrræði fyrir fatlaða einstaklinga. Og það sem við þurfum líka að ræða, sem hefur farið að valda mér aðeins áhyggjum, að þetta tekur töluverðan tíma og við í rauninni höfum ekkert vald yfir tímanum, því að Þroskahjálp er byggingaraðilinn og framkvæmdaraðilinn, en okkur liggur alltaf meir og meir á einhverjum úrræðum.
Ég hef haft orð á því fyrr að við hefum átt að skoða fyrir talsvert löngu hvort að ekki hefði verið betra að við hefum sett á stofn sjálf eitthvert félag sem að sæi þessa uppbyggingu, en það annað mál. Ég sem sagt ber þá tillögu upp að þessu máli verði vísað aftur inn til skipulags- og umhverfisráðs og vona ég að ég hljóti hljómgrunn með það. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson bar hér upp tillögu að vísa málinu aftur til skipulags- og umhverfisráðs og það skilningur minn og míns sérlega ráðgjafa að þetta sé dagskrárbreytingartillaga, tillaga breytta afgreiðslu málsins. Því ber að stöðva núna umræðu málið og bera þá tillögu til atkvæða. Einhver sem gerir athugasemd við þessa túlkun? Forseta. Ég held að ég ekki leyfi umræðum til það. Svoleiðis? Málið verður rætt og svo sú tillaga sem tekur fram fyrir hina tillöguna sjálf. Það var borin upp fyrir. Þessi gengur til að... Ok. Nei, það sko... Ég er ekki alveg sjúr. Það sem ég hef gengið gegnum hingað til það að umræða lokið og svo til atkvæðagreiðslu þær tillögur sem liggja fyrir, ekki nokkuð einhver önnur tillögur. Þá býðum við með atkvæðagreiðslur og orðið þá enn laust og það bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sem hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúi og þeir sem á hlýða. Einar Brandsson kom hér upp með tillögu að vísa málun aftur tilbaka. Ég ósammála honum í því. Ég sammála honum hins vegar því að við ráðum ekki við tímann og það alveg rétt hjá honum að hann sendi póst á alla og kom með þessar ábendingar. Málið hins vegar þannig að Þroskahjálp ekki enn byrjað á fyrra húsinu og það ekki komin eitt samningur á seinna húsið. Við erum að vinna, það var í gær byrjað auglýsing, það var kynningafundur Skógarhverfi 3A þar sem kom inn rað- og parhús þar sem við hugsuðum að þá geti verið lóð þar fyrir þetta húsnæði. Og eins talaði Einar að við hefðum þurft að byrja fyrr í að deiliskipulagsbreyta til þess að fá inn þetta hús. Þarna eru fjölbýlishús, við erum að breyta því í 1 og 2 hæðir, við sem bara 4 íbúðir en ekki 5 eins og Þroskahjálp hefur verið að tala um. Hins vegar eru það minni íbúðir þannig að það eru ekki jafn stórar. En ég held að við höfum samt alveg ráðrúmið í þessu nýja hverfi, þar að segja ef að Þroskahjálp tilbúið til að halda áfram með okkur í þessu að byggja annað hús. Og svo líka svo það komið fram, þá hefur Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri verið í samtali við held ég nær alla aðila hér á landi sem koma að svona málum. Þroskahjálp, Öryrkjabandalagið, Brynju, Bjarg, alla þessa aðila og það virðist vera allstaðar sama vandamálið. Það er gífurleg peningaþörf og menn bara treysta sér ekki í þetta verkefni núna. En við erum að vinna að lausn. Við erum að vinna að lausn hérna fyrir þessi einstaklinga og það er alveg rétt að við verðum að taka öll höndum saman því þetta grafalvarlegt mál ef við missum Holtflötina og allar þær
þær íbúðir en vonandi verði að koma þá inn allavega þessar 5 sem Öryrkjabandalagið er að byggja og vonandi fleiri sem við erum að vinna í en ég held að sé ekki rétt eða þú veist að það velti ekki á því hvort að við séum með þessar lóðir eða ekki vegna þess að það eru að koma inn aðrar raf- og parsalóðir og þá getum við brugðist við því að mér sýnist allavega á þessum hraða sem er á þessu Öryrkjabandalaginu þá gengur þetta allt því miður of hægt fyrir sig. Það sem ég bara ekki sammála því að við eigum að vísa þessu tilbaka. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson og næstur á mælendaskrá er bæjarstjóri Sævar Freyr Ragnarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mig langaði aðeins að koma að því að bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom með hérna að mínum mati mjög þarfa umræðu sem er gott að sé tekin einmitt í bæjarstjórninni. Við erum að vinna með það að á Holtsflöt erum við með 10 skjólstæðinga sem að við erum með úrræði fyrir 5 þeirra í uppbyggingu í samstarfi við Þroskahjálp. Mér langar bara svona rétt að fara yfir það sem við erum búin að vera að vinna með og hef ég nú lagt mig fram við að koma upplýsingum reglulega í tölvupósti til allrar bæjarstjórnarinnar en okkur vantar mögulega húsnæði 1. ágúst á næsta ári fyrir 5 skjólstæðinga okkar af því að húsnæði Þroskahjálpar á að vera tilbúið akkurat á sama degi og við erum að mögulega með uppsögn á leigusamningi hjá þessum einstaklingum og það er ekki útilokað að sú staða komi upp að við getum leigt áfram í þessu húsnæði. Það er búið að leita til Þroskahjálpar og óska eftir samstarfum framhaldið því miður þá lítur út fyrir að það sá valkostur sé ekki alveg inn á þeim tímaramma sem við gætum þurft að leysa hérna inn. Þannig að ábendingans Einars er mjög góð eða ég tek hana þannig að við eigum að ekki að sleppa af hendinni af nokkrum möguleika sem við höfum á þessu stundu. Ég er í rauninni að taka punktinn hans þannig og mér finnst bara það vera virkilega gott innlegg í umræðuna og við höfum nokkra kosti sem við höfum startað. Við erum búin að hefja samtal við Ásstyrktarfélag. Þeir hafa ekki fjárhagsgetu til þess að fara í uppbyggingu á slíku en eru tilbúnir í samstarf ef að við erum að fjármagna framkvæmdina. Við erum sömuleiðis með 10 íbúðir í vinnslu í umsóknarferli fyrir því að fá fjármögnun hjá Íbúðalánasjóði og komi jákvætt erindi við því að þá gætu við leyst þarfir þessara einstaklinga hvort sem er varanlega eða tímabundið á Dalbrautareitnum. Og svo fannst mér Einar koma með ágætispunkt sem að ég held að sé alveg þess virði að skoða, komi ekki til þess að við náum samstarfi með neinum öðrum aðila en það er eigum við að stofna til einhvers konar fyrirkomulags sem að við hingað til höfum rætt okkur á milli svona geti haft í för með sér einhvern kostnað en mér langar að svona skjótin í umræðuna að okkar eigið HSS eða húsnæði sjálfseignarstofnun gæti líka alveg verið úrlausn sem við eigum að skoða. Þetta er bara svo bæjarstjórnin hafi alla kostina en mér finnst mikilvægt að við séum að ekki að útiloka neina kosti og ég held að ég sé að túlka orðans Einars þannig að hann sé að benda á að sleppa ekki hendina á neinum möguleikum á meðan að við erum að fara yfir þetta mál. Og Einar leiðrétti mig að það er misskilningur. Takk fyrir bæjarstjóri Sævar Freyr og orðið er enn laust og það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel.
Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og þá aðrir sem á líða. Þetta er alveg rétt hjá bæjarstjórunum okkar að ég held nefnilega að við séum búin að missa ákveðin tækifæri og við höfum ákveðin tækifæri sem ég vil ekki sleppa hendina af. Að það er að jú, vissulega erum við að fara að skipuleggja hverfi í nýtt hverfi og munum kannski koma inn á þá umræðu aðeins hér á eftir. En við eigum þessa lóð, það eru til allar götur og allt klárar og þetta er svo lóð sem myndi taka minnstan tíma til þess að gera eitthvað. Við höfum, já, ég kalla það ennþá Sementsritinn. Við höfum alveg möguleika þar, en við erum ekkert að fara að byggja þar eftir 1 eða 2 ár. Eina lóðin sem ég sé fyrir mér í þessu er þessi lóð sem við ætlum þá að fara að sleppa hendinni af. Því að leið og þetta er komið inn í þetta skipulagsferli þá reikna ég nú ekki með að menn fara að stoppa út í miðri á þar og láti það ferli ganga eftir en svo kannski eftir hálft ára þá vöknum við upp við það að við bara hreinlega verðum að gera eitthvað og þá er þetta eina úrræði sem við höfum. Og þá þurfum við að fara að byrja skipulagsferli kannski aftur og þá líður bara tíminn. Ég held, og það er orðið mín skoðun alveg, að ef við ætlum að stjórna því hvenær þessi hluti verður gerðir, þá þurfum við bara að gera þetta sjálf. Við getum ekki verið í samtali við aðila sem eru búin að segja okkur í 2 ár að þau hafa ekki fjármagn. Þau vilja ekki taka fleiri verkefni, við skulum þakka fyrir það að Þroskahjálp hefur þó tekið að sér 1 verkefni og við skulum vona að það klárist á næsta ári. Maður sér ekki starti vera komið, þannig að þá sér maður ekki endan fyrir. En ég í rauninni biðla bara til þess að við höldum þessari lóð, förum ekkert út í neinar skipulagsbreytingar á henni. Því að við getum alveg beðið með þessar lóðir í 1 til 2 mánuði á meðan við þá tökum umræðuna það hvað við ætlum að gera. Ef við sleppum hendina af þeim, förum þetta inn í breytinguna, þá eru það einhverjir mánuðir sem við þurfum að klára þar. Þannig að ég held að það sé farsælt bara fyrir okkur ef það liggur ekkert á að úthluta þessum lóðum eða neitt. Ég veit ekkert það hvort það er einhver þrýstingur á það að fá þessar lóðir. En við eigum að stjórna þessu, við eigum að skipta þessari tillögu bara í 2 og þá höfum við hinar lóðirnar klárar eftir eðlilegan tíma en gefum okkur ákveðin frest til þess að þá að ganga úr skuggum það að það sé öruggt að við munum ekki nýta þessar lóðir í Akralundi sjálf en það er alveg mín skoðun að við höfum orðið engan tíma, við erum búin að vera að baksa með þetta í allt og langan tíma og ég ber vissulega ákveðna sök á því að hafa ekki lamið á því að þetta gengir hraðar þegar ég var í stól formanns skipulags- og umhverfisráðs, satt meira að segja í velferðar- og mannréttindaráði líka og við unnum mjög gott samstarf þar. Allir eða öll og vorum mjög sammála það að þessi lóð væri það sem að hentaði.
Ég hef heyrt í nágrunum þannig í kring og þau eru sátt við það að þessi lóð yrði notuð í þessum tilgangi. Þannig að ég biðla bara til ykkar að fresta málinu og taka eitt snúning á því. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar. Ég og bæjarfulltrúi Einar Brandsson erum ekki að lesa alveg eins í þetta vegna þess að núna er deiluskipulagsvinna þarna. Það sem er verið að, eins og staðan er í dag, þá eru deiluskipulag þarna fjölbýlishús. Þroskahjálp hefur lýst yfir að þeir vilja bara byggja einni hæð. Þannig að ef við höldum eftir þessum lóðum og gerum ekki neitt, þá er það fyrsta sem við þyrftum að gera ef að Þroskahjálp vildi koma inn, að það væri að fara í þessa vinnu. Við eigum lóðir líka á norðanverða Asparskóga sem við getum úthlutað, en það er líka, það sem er í raun og veru í gangi núna er bara deiluskipulagsvinnan. Við erum ekki búin að úthluta neinum lóðum, það er ekki búin að auglýsa neinum lóðir, og ef það er vilji hérna inni, þá getum við bara geymt eina lóð þangað til að við komumst bara sameiginlegri niðurstöðu hvernig viljum við haga þessari vinnu. Það er bara ekkert mál. Það bara komum við þeim skilaboðum áfram að eina af þessum lóðum verður bara geymt. Hún er ekki til úthlutunar, bara meðan við komumst að niðurstöðu og fáum eitthvað botn í þetta mál. Og ég legg til að það verði í niðurstaðan, þessu verði ekki vísað tilbaka, heldur verði það þannig að við ákveðum að ein lóð verði bara tekin til hliðar þegar verður farið þá auglýsa sem er ekki strax og fáum sameiginlega niðurstöðu í þetta mál. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Er fleiri sem óska eftir að taka til máls? Svo er ekki. Og þá berum við upp tillögur og þá í fyrsta lagi breytingatillögu Einars Brandssonar að málinu verði vísað aftur til umfjöllunar í skipulags- og umhverfisráði. Þeir sem samþykkja þá málsmeðferð gjöra svo vel að gefa merki. Þeir sem að einhverju sem er á móti. Það var einn með. Ef ég náði að telja rétt þá voru 5 á móti og 2 sem sitja hjá. Er það rétt skilið hjá mér? Eða var þetta bara... Nei? Já. Já, það er rétt rifönd. Já. Það er einn með 8 á móti. Svo að hendina bara fóru svo fljótt niður aftur þannig að forseti náði ekki alveg að telja. En þá ber forseti upp tillöguna eins og hún birtist í fundargögnum, sem sagt að samkvæmt 41. grein skipulagslaga númer 123 frá árinu 2010 þá samþykki bæjarstjórn þessa breytingu á deiliskipulagi skógahverfis annars áfanga sem felst meðal annars í að breyta einbýlishúsalóðum við Fagralund 1357 og 246 í 2 3 íbúða raðhúsalóðir og 3 parhúsalóðir, samtals 12 íbúðir, og breyta fjölbýlishúsalóðum við Akralund 8, 10, 12 og 14 í 2 4 íbúða raðhúsalóðir, 1 til 2 hæðir og 1 parhúsalóð sem verði 1 til 2 hæðir. Að breytingin verði send skipulagsstofnun til yfirferðar og að auglýsingum gildistöku hennar verði birt í B-deild Stjórnartíðinda. Þeir sem samþykkja þessa tillögu gjöra svo vel að gefa merki og einhverjir á móti. Það er samþykkt 8-1. Þá förum við í 4. mál á dagskrá. Það er einnig skipulagsmál, það er málsnúmerið 1907-136, þetta er Lækjarflói 1 og 3, sameining lóða. En skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að sameining lóðanna verði samþykkt
í samræmi við 3. málsgrein 43. greinar skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010, samanber ákvæði í deiliskipulagi Flóahverfis. Það snýst sem sagt sameiningu lóðana 1 og 3 við Lækjaflóa og orðið laust þessa tillögu. Það enginn sem að óskar eftir að fá að taka til máls og þá förum við í atkvæðagreiðslu. Þeir sem að samþykkja þessa tillögu sameiningu lóðana Lækjaflóa nr. 1 og Lækjaflóa nr. 9 samkvæmt 3. málsgrein 43. greinar skipulagslaga og samkvæmt samanber ákvæði í deiliskipulagi Flóahverfis gjöra svo að gefa merki. Hún samþykkt 9-0. Og þá lýkur þeim hluta fundarins sem að flokkast undir mál til afgreiðslu eða almenn erindi og förum yfir í fundagerðir til kynningar. 5. fundaliður hefur málsnúmerið 19.01.005. Þetta eru fundagerðir bæjarráðs á árinu 2019 og hér eru lagðar fram eftirfarandi fundagerðir númer 3376 frá 12. júní síðastliðnum, 3377 frá 27. júní síðastliðnum, 3378 frá 3. júlí, 3379 frá 11. júlí, 3380 frá 25. júlí og 3381 frá 16. ágúst síðastliðnum. Og orðið laust þessa fundagerðir bæjarráðs og það formaður bæjarráðs sem kveður sér hljóðs, gjöra svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég ætla að fara hér yfir nokkur atriði úr fundargerðum bæjarráðs en eins og forseti kom inn á þá var hér að ræða nokkra fundi, 6 talsins ef ég man það rétt. Væri hér örugglega langt fram á nótt ef að ég ætlaði mér að fara að taka þetta mjög ítarlega en byrja þá allavega að taka einhver atriði og svara þá spurningum eftir bestu getu og eftir önnur atriði þessara fundagerða ef einhverjar spurningar eru og vakna. Hvað var það fundnúmer 3376 frá 12. júní. Þar það dagskrárliður númer 2 sem fjárhagsáætlun 2019, viðauki númer 2. Hann var lagður fram til samþykktar, eða var samþykktur á þessum fundi bæjarráðs og þarna tók Kristjana Helga Ólafsdóttir verkefnastjóri sæti á fundinum og bæjarráð í umboði bæjarstjórnar, þannig að það komi nú fram, samþykkti þennan viðauka númer 2 og þessi viðauki felur í sér ákvarðanir sem byggja meðal annars á samþykktu bæjarstjórnar bæjarráðs á tímabilinu 1. apríl til og með 31. maí 2019 og breytingarnar hafa áhrif til lækkunar á rekstrarafkomu sem sagt, samtals á fjárhæðum 11.650.000 krónur og rekstrarafgangur A-hluta samstæðunnar á árinu 2019 eftir samþykkt bæjarstjórnar Akraness þá áætlaður samtals 403 milljónir, rétt rúmlega 403 milljónir þúsundir króna en var áætlaður fyrir þennan viðauka 414.797.000 króna eftir samþykkt fyrsta viðauka en þann var þann 14. maí og það sem hefur meðal annars áhrif á þessa tölur það var kostnaðaraukning vegna samnings að fjárhæð 3.750.000 vegna þess að bæjarráð samþykkti leigusamningu trésmiðjuna Akur fyrir starfsemi Fjölíðunnar vegna eldsvoðans á Dalbraut 10 og Nei, hvað ég að rugla, fyrirgefiði. Þannig að það skýrast ákvörðun bæjarráðs að samþykkja endurnýja á samningi ég hljópa milli rýna, fannst þetta eitthvað skrítið, við afsökunar á því.
skýrasta ákvörðun bæjarráðs að samþykkja endurnýjun á samningi milli Akraneskaupstaðar og Íþróttabandalagsins og sú kostnaðaraukning 3.750.000. En síðan hvað varðar samþykki á leigusamningi við Trésmiðjuna Akur fyrir starfsemi Fjölliðunnar vegna eldsvoðans, þar voru viðbótarútgjöld vegna leigu og nauðsynlegra breytinga á umræddu húsnæði upp á 7,9 milljónir og þessu var mætt með lækkun á áætluðum rekstrarafgangi. Og þessi rekstrarafgangur A-hluta samstæðu Akraneskaupstaðar þá eftir þessa samþykkt 403.329.000 króna en var áætlað 414.797.000 króna eftir samþykkt fyrsta viðauka, þannig ég reyni að koma þessu rétt út úr mér. Og síðan voru einnig breytingar í þessum viðauka sem hafa jafnframt áhrif til hækkunar fjárfestinga áætlun ársins og það var 80.400.000 krónur og það eru ýmsar ástæður fyrir því bæði til hækkunar og lækkunar og það meðal annars 50 milljónir króna lækkun undir stærri verkefni fasteignum vegna bráðabirgðalausna í leikskólamálum. Það var ekki talin þörf á bráðabirgðalausn í leikskólamálum þar sem tekin hefur verið ákvörðun að hefja undirbúning á nýjum leikskóla og það var líka 30 milljóna króna lækkun undir stærri verkefni fasteignum vegna skólastofu Grundaskóla og það var ákveðið að fresta því verkefni í bili vegna hugmynda að Garðasel gangi inn í Grundaskóla sem sagt að nýr leikskóli muni taka við að Garðaseli og þar með getum við fundið ákveðnar lausnir á rými Grundaskóla til seinni tíma. Síðan verður 108 milljóna króna hækkun í uppbyggingu nýrra svæða vegna niðurriðs sementsritsins, strompir og veggir voru samþykktir í viðauka 1 reyndar og önnur atriði sem að þessu lúta og og síðan var þarna hækkun 15 milljónir, ég ekki að telja þetta allt upp þannig að en þið að spyrja þetta eftir líka 15 milljóna króna hækkun undir annað vegna aðstöðu við 15 milljóna króna hækkun vegna aðstöðu við Guðlaugu og hækkun vegna tjaldstæðisins, sturtu og búningsaðstaða og ýmislegt annað, þannig að þetta hvað varðar viðaukann og þannig að breytingarnar á var ég ekki að við síðan var 6 milljóna króna lækkun undir annað vegna salernis við Langasand kemur á móti næsta lið sem voru húsnæðiskaupin við Guðlaugu og síðan breytingarnar á fjárfestingaráætlun ársins 2019 voru samtals að fjárhæð 18.400.000 króna í fjárfestingaráætlun A-hluta samstæðu Akraneskaupstaðar samþykkt að það verður þá hækkun þarna þessu upphæð í fjárfestingarhlutanum að þetta kom nú síðan dagskrárliður nr. 6 sem samningur um félagsþjónustu barnavernd milli Akraneskaupstaðar og Hvalfjarðarsveitar félagsþjónustu barnaverndar og þessi samningur var samþykktur í bæjarráði og bæjarstjóra var falin frekari úrvinnsla málsins meðal samskipti við ráðuneyti sveitarstjórnarmála vegna könnunar þess á samstarfssamningur sveitarfélaga og þessi samningur er tímabundinn frá 1. júlí 2019 til 30. júní 2020 og samkvæmt þessum samningi tekur Akraneskaupstaðar, það er velferðar- og mannréttindasvið að sér þætti fyrir Hvalfjarðarsveit snúa félagsþjónustu barnavernd og málefnum fatlaðra og samkvæmt þessum samningi er kostnaðarauki Hvalfjarðarsveitar sem nemur 9,9 milljónum á ársgrundvelli og bæjarráð heimilar tímabundna ráðningu starfsmanni 60% starfshlutfall til 1 árs vegna verkefnisins. Og ef vilji verður að samningstíma loknum til áframhaldandi samstarfs, þá skal samningurinn endurskoðað með hliðsjón af tímafjölda, kostnaði og faglegu umfangi fyrir lok maímánaðar 2020. Dagskrárliður 7 er Höfði endurnýjun á hjúkrunarrýmum og það var erindi frá Höfða kaup á hjúkrunarrýmum en á Höfða eru 74 rúm og það er komin mikil þörf á að endurnýja 45 rúm og það fór fram ákveðin þarfagreining á þeim rúmum sem eru til staðar og þeirri aðstöðu
og samkvæmt þeirri þarfagreiningu á því þá er áhugi á endurnýja 20 rúm, eða var áhugi á endurnýja 20 rúm í fyrsta áfanga og með því að kaupa 20 rúm í einu fengist 25% afsláttur af þessum rúmum og það var óskað eftir því að eigendur Höfða, sem sagt Akraneskaupstaður og Hvalfjarðarsveit kæmu að kaupum á rúmum og kæmu að endurnýjun 16 rúma. Höfði hafði fengið að gjöf 4 önnur rúm og það var niðurstaða bæjarráðs að styrkja í rauninni gjafasjóð Höfða 3.454.000 og fól bæjarstjóra frekari úrvinnslu málsins í samvinnu framkvæmdastjóra heimilisins. Það er ekki fleira á þessu fundi sem ég ætlaði að fara ofan í, en þá er það fundur nr. 3377 sem að fór fram 27. júní og það er mál sem að bæjarstjóri kom reyndar inn á áðan sem er Skagapassin. Og það kom tillaga um Skagapassan og bæjarráð samþykkti að passin er tekin upp og eins og bæjarstjóri kom fram inn á í ræðu sinni áðan þá veitir þessi Skagapassi aðgangi Akranesvita, sundlaugin á Jaðarsbökkum og byggðasafnið og bæjarráð ákvað það að passin yrði seldur 1.500 krónur og fyrirtæki Akranes gætu fengið umboð til sölu hans í sinni verslun eða veitingastað en það var byrjað á að selja hann í Vitanum, safninu og á Jaðarsbökkum ef ég man rétt. Með því að kaupa Skagapassan þá er fólk að fá 220 kr. afslátt inn á þessa staði og afslátt af veiting- og kaffihúsum, af matseðli veitinga- og kaffihúsa hér á Akranesi sem taka þátt í verkefninu. Ég hef reyndar ekki upplýsingar en kannski kom bæjarstjóri inn á það í ræðu sinni áðan minnir ekki, en ég hef ekki upplýsingar hversu margir Skagapassar hafi verið seldir í sumar en mér finnst þetta mikilvægt skref, mikilvægt verkefni á þeirri leið að vera einn þáttur í púsluspili í því að markaðssetja Akranes og það sem við höfum upp á að bjóða hér. Og þar komum við líka að, dagskrárlið númer 8 þegar við tölum um það hvað við höfum upp á að bjóða hér á Akranesi en númer 8 það er Guðlaug og það var erindi frá þar sem að Ágústa Andrésdóttir forstöðumaður íþróttamannvirkja satt fundinn og Sædís Alexía Sigmundsdóttir líka verkefnastjóri hér á bæjarskrifstofunum þar sem þær fóru yfir máli með okkur í bæjarráði og töluðum mikla aðsókn sem hefur orðið í Guðlaugu, alveg gríðarlega mikil aðsókn og bara fyrir mig sjálfa, ég er endalaust að hitta einhverja vinkonur eða sjá myndir á blessaðri Facebook eða eitthvað þar sem að fólk sem hefur ekki komið á Skagann áraraðir eða er að taka ísrúmt hingað upp á Skaga og skrepp í Guðlaugu og Langasand og annað slíkt og lýsir yfir mikilli lukku með þetta mannvirki og aðsóknin er frábær eins og hefur komið fram og margir sem vilja njóta þessara frábæru aðstöðu en samhliða því hafa komið upp mál sem þarf að bregðast við með alveg ótrúlega fjölda ferðamanna og heimamanna. Þá hefur bara þurft fleira starfsfólk til að sinna þessum málum og Ágústa og aðrir á hjá íþróttamannvirkjum Akraneskaupstaðar og Jaðarsbökkum hafa verið að leysa þessi mál alveg til fyrirmyndar með því að þarna hafa verið að koma krakkar að vinna sem hafa verið í vinnuskólanum og annað slíkt en það var óskað eftir því að bæjarráð samþykkti fjárveitingu að upp að 1.750.000 til þess að geta mætt þörf á auknu eftirliti og gæslu í Guðlaugu
og þannig að það var gert og það var samþykkt og það verður bara ótrúlega gaman að fylgjast með þeirri vinnu sem að fara í gang núna hvað varðar hugmyndafræðina og annað slíkt og hvernig svæðið mun þróast áfram og hún Dagný sem að koma að vinna að þessum máli með að þarna verður mjög gaman að sjá hvað sú vinna felur í sér og mjög spennandi. Síðan það dagskrárlið nr. 10 sem var starfshópur framtíðarþörf leikskólapláss á Akranesi. En undir þessu lið samþykkti bæjarráð að það verði hafin undirbúningur að byggingu nýs leikskóla á Akranesi og áætlað að framkvæmdir geti hafist árinu 2020 sem styttist óðfluga í það ár og verði lokið haustið 2021. En þetta hugmyndin sú að með uppbyggingu leikskólans muni starfsemi Garðasel færast í aðstöðuna og grundaskóli fái til afnota núverandi húsnæði Garðasels undir starfsemi sína. En á þessum fundi bæjarráðs var bæjarstjóra falin frekari úrvinnsla málsins með tilliti til fjárhagslegra forsenda. Ákvörðunina sem kom til formlegrar afgreiðslu fyrir fjárhagsáætlanagerðar ársins 2020 sem núna að fara í gang, þetta farin í gang innan stofnana og annað slíkt en það að fara að koma hér inn í ráðin okkar líka. En samkvæmt minnisblaði framtíðarþörf á leikskólaplássum á Akranesi þá kemur núna fram að börn á leikskólum á Akranesi 0 til 4 ára séu 407 talsins en með meðalhófsspá til ársins 2020 gætu orðið 500. Það kemur einnig fram að í dag eru 441 leikskólapláss á Akranesi og plássin að mestu fullt nýtt af því að þjónustustig hefur aukist. Og við erum einnig vaxandi samfélag og þurfum að eiga pláss til að geta brugðist við því að þegar fólk flytur hingað inn í bæinn okkar. En með þessi gögn til hliðsjónar það mín ákvörðun alltaf í bæjarráði og okkar í bæjarráði meina ég að ráðast í að undirbúa og leggja fram áætlun byggingu sem þessa. Og eins og bæjarstjóri kom fram inn á í ræðu sinni áðan að þá það í undirbúningi innan skipulags- og umhverfissviðs að setja fót stýrihóp sem maður mun halda utan það ákvarðanatöku sem þurfa að taka í aðdraganda byggingar sem þessar. Má ég sjá. Dagskrárliður 20, það var vegi á Vesturlandi og þar sem í rauninni við erum nýbúin að fá þær fregnir að skipulagsstofnun hafi ákveðið að setja Breikkun Vesturlandsvegur Kjalarnes í umhverfismat og þarna í rauninni bara svona lætur bæjarráð aðeins í sér heyra að þarna sé bæjaryfirvöld á Akranesi margoft búin að ítreka lífshættulegar aðstæður á þessum vegi og það sé mikilvægt að tryggja að hafi verði hvað sem minnstar á framkvæmdu vegbóta við Vesturlandsveg Kjalarnes og bæjarráð ítrekar einnig eins og það hefur gert margsinnis í málum sem snúa að samgöngumálum að það muni fylgja þessu mikilvæga máli eftir og ítrekar orð skuli standa. Þetta var ályktun bæjarráðs á þessum fundi málið en síðar í júlí eins og hefur framkomið á þessum fundi þá tók bæjarráð ákvörðun eftir að fengi ráðgjöf lögmanna að kæra þessa ákvörðun skipulagsstofnunar en bæjarstjóri fór vel ofan í það áðan þannig að minnst óþarfi kannski að endurtaka það mál hér. Má ég sjá. Dagskrárliður númer 23 á þessum fundi, þetta var alveg risastór fundur, var fasteignamati 2020 og þarna voru framlögð gögn frá Þjóðskrá að heildarfasteignamat hækki mest á Akranesi 19,1%. En þannig að
júní, júlí ár hvert þá birtir þjóðskrá, eða þá birt fasteignamat á þjóðskrá upplýsingar hækkun á fasteignamati samkvæmt þeim upplýsingum sem byggjast á kaupverði fasteigna og annað hér á Akranesi eða á landinu, og það áætlað að og þau ákveða það að fasteignamat skuli hækka 19,1% hér á Akranesi, en það var mjög skýrt kveðið á það í lífskjarasamningum sem samþykktir voru hér fyrra árinu að eitt af þeim mótvægisverkefnum sem að bæjarstjórnir og sveitarstjórnir gætu farið í væri sú að fasteignagjöld myndi ekki hækka meira en 2,5% að meðaltali. Og þetta bara skýr skilaboð bæjarráðs það að þetta ætli bæjarráð og bæjarstjórn Akraness að líta til í sinni fjárhagsáætlanagerð og horfa til þessara ákvæða lífskjarasamningsins að standa við það sem þar kemur fram, og það þá gríðarlega stórt skref stigið þarna miðað við það þegar að bæjarinn ekki að hækka sín fasteignagjöld meira en 2,5% á meðan að þjóðskrá talar 19,1%. Málefni númer 34, dagskrárliður 34 á þessu fundi Keilufélag Akraness og fjallar endurnýjun Keilubrautar Keilufélagsins, og þarna kom Karl Jóhann, verkefnastjóri, sem tók sæti á fundinum og ræddi þessi mál, erindi Keilufélagsins kaupa búnað og endurbætur aðstöðu til umræðu kaupa búnað og endurbætur aðstæður, og niðurstaða þessa fundar var sú að bæjarfulltrúar Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsra sem sitja í bæjarráði tóku jákvætt í erindi Keilufélagsins sem vörðuðu á þessum fundi eingöngu kaup á nýjum velbúnaði fyrir Keilubrautir að samtals 13 milljónir króna og fela bæjarstjóra og sviðsstjóra skipulags- og umhverfissviðs að finna fjárfestingur í stað í núverandi fjárfestingar og framkvæmda áætlun án viðbótar útgjalda. En hins vegar það svo, þannig að það sé allt sagt hér, að framkvæmdakostnaður vegna verkefnisins 20 milljónir, búnaður tæpur 20 milljónir og flutningsgjöldin sem tækin 13 milljónir og uppsetningur og flutningur 6 milljónir. Ég ætla að fara aðeins betur í þetta mál hér á eftir, af því að málefni Keilufélagsins enn til umræðu inn í bæjarráði og enn þá verið að vinna og reyna að finna leiðir til þess að skoða hvernig hægt sé að koma móts við bætta æfingaaðstöðu æfingafélaga og barna sem að stunda keiluna. En já, eins og bókunin hér á afgreiðsla málsins hér á þessum fundi, þá tóku fulltrúar Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsra jákvætt í erindi Keilufélagsins hvað varðar kaup á nýjum velbúnaði fyrir Keilubrautar samtals að fjárhæð 13 milljónir, og já, en það eins og glöggir áhorfendur og bæjarfulltrúar heyra brot af þeirri upphæð sem í rauninni þetta kostar. En ég ætla að fara aðeins betur í þetta því að þetta hefur verið aðeins á seinni fundi líka. Bæjarráðsfundi nr. 3378, hann fór fram 3. júlí, ótrúlega stuttur fundur, bara brota fundinu sem var nokkrum dögum áður. Mjög ánægjulegur dagskrárliður nr. 1, Dalbraut 4, hönnun þjónusturýmis aldraðra, og þarna var kynning á tillögum að hönnun þjónustumiðstöðvarinnar, og það var innanhúsarkitekt hjá VAFA arkitektar og verkefnastjóri á skipulags- og umhverfissviði sem fóru yfir kynninguna, og Laufey Jónsdóttir, verkefnastjóri heimaþjónustu, situr fundinn undir þessum lið. Og þetta voru ákveðnar breytingar sem áttu sér stað ákveðnar breytingar sem hefðu átt sér stað á þeim teikningum sem lagðar voru fyrir þennan fund og því sem var áður til umræðu, til dæmis inn í bæjarráði þegar að starfshópurinn skilaði af sér tillögum. Og þetta eru bara gríðarlega flottar breytingar, og það mikið tilhlökkunarefni þegar að
þegar þetta þjónusturými mun rísa. Og dagskrárliður 4 á þessu fundi er Sundabraut skýrsla og ég fór aðeins ofan í þessi atriði undir ræðu bæjarstjóra áðan og bæjarstjóri sjálfur og jafnvel einhverjir aðrir bæjarfulltrúar líka mikið fagnaðarefni að samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra hafi talað það að mögulega væri hægt að bjóða út Sundabraut á þessu kjörtímabili ríkisstjórnarinnar og við munum láta fylgja þeim orðum hans eftir ef ég þekki okkur rétt hér í bæjarstjórninni. Síðan það fundur í bæjarráðinu 379 frá 11. júlí síðastliðnum. Þar það dagskrárliður númer 1 þar sem farið og þar sem að bæjarráð felur bæjarstjóra að kæra ákvörðun skipulagsstofnunar og bæjarstjóri fór vel í þetta í ræður sinni áðan. Síðan það dagskrárliður númer 6 sem viðauki Höfða og sem sú að rekstrarniðurstaða Höfða samkvæmt fyrsta viðauka ársins er neikvæð 11,9 milljónir en fjárhagsáætlunin hún var upp á 3,4 milljónir á jákvæða niðurstöðu. Þetta snýst meðal annars það að launaliðir hafa hækkað sem snúast meðal annars það að það var ekki gert ráð fyrir launaþróunartryggingu vegna kjarasamninga í fjárhagsáætlun Höfða fyrir árið 2019 og síðan varð að ráða hjúkrunarforstjóra í afleysingar þáverandi hjúkrunarforstjóra í nokkra mánuði. Síðan var rekstrarkostnaður að hækka hvað varðar kaup á vinnufatnaði, kaup á sérfræðiþjónustu vegna útvistunar og bókhaldi hjá Akraneskaupstað því að starfsmaður hætti inn á Höfða og það varð að finna nýja leiðir til þess að sinna þessum málum. En síðan var það líka þannig að það varð hækkun á tekjum, það varð hækkun á dagdvalargjöldum og það vegna þess við fengum heimild til að reka 4 rými áfram inn á árið 2020 en ég viðurkenni það vel hér að þetta er ekki nógu góð niðurstaða í fyrsta viðauka ársins en það er mjög þröngt skammtað núna til fyrirtækja sem starfi í velferðarþjónustu eins og Höfði starfar. Það má í rauninni ekkert koma upp á. Það er niðurskurðarkrafa í gegnum fjárlög á heimili sem þessi og síðan það líka þannig að Sjúkratryggingar Íslands hafa ekki verið að hækka einingaverð samkvæmt rökstuðli þrátt fyrir að Alþingi hafi samþykkt það í afgreiðslu fjárlaga að þá það vegna þess að samningar hafi ekki tekist milli Sjúkratrygginga og samtaka fyrirtækja velferðarþjónustu að þeir sitja, Sjúkratryggingar Íslands sitja á 300 milljónum sem eiga að fara til samtaka fyrirtækja velferðarþjónustu og það störukeppni þarna á milli. Alls ekki gott. En þetta þýðir bara það, þessi niðurstaða við þurfum bara að halda áfram og núna erum við eins og segja farin í fjárhagsáætlanagerð og það þarf að horfa í og velta við steinum og eins og við erum vön að gera hér og bara fara gætilega og þannig að reyna að gera það besta í þeim efnum, halda áfram að herja Sjúkratryggingar og ráðuneytin og annað slíkt líka því að það er algjörlega ólíðandi að heimilin sé að borga með sér mánuð eftir mánuð og ár eftir ár. Síðan kemur erindi einnig frá Höfða beiðni, það er dagskrárliður 7 ferðaþjónusta fatlaðra og aldraðra, beiðni til okkar hér það í bæjarráði að fara fram endurskoðun á samningi ferðaþjónustu fatlaðra og aldraðra. Samningurinn frá árinu 2001 sem núna í gildi og það hafa orðið bara gríðarlega miklar breytingar á öllu regluverki í kringum ferðaþjónustu fatlaðra og aldraðra á þessu tímabili og það var samþykkt í bæjarráði að vísa erindum til velferðar- og mannréttindaráðs og þau munu taka það til vinnslu. Síðan ánægjulegra tilefni í dagskrárlið 8, það það að
að höfði endurbætur á annarri hæð að það var sótt í framkvæmdasjóð aldraðra að fá styrk til að ráðast í framkvæmdir á annarri hæð. Það fékk styrkur upp á 60 milljónir króna í þessar framkvæmdir og þetta eru 40% af áætluðum kostnaði við framkvæmdirnar. Framlagið greitt út í þrennu lagi við undirskrift og svo undirskrift búin að fara fram, þannig að það eru komna 20 milljónir svo að sé hægt að fara að hefja undirbúningsvinnu, skipa framkvæmdanefnd. Aðra 20 milljónir þegar teikningar eru samþykktar og aftur 20 milljónir við lokaúttekt. Og stjórn Höfða skipaði sína fulltrúa á síðasta stjórnarfundi í framkvæmdanefndina og á næsta stjórnarfundi munum við taka tillöguna sem kom frá bæjarstjóra eða af leiðinni frá bæjarstjóra fulltrúa Akraneskaupstaðar sem eru þá starfsmenn frá skipulagssviðinu inn í þessa nefnd og einnig frá stjórnsýslu og fjármálasviði ef mér man þetta alveg rétt. Og það verður tekið fyrir á stjórnarfundi Höfða á mánudag næsta og þeim upplýsingum verður að sjálfsögðu komið til bæjarstjórnar. Má ég sjá, það alveg að búið hjá mér í bili. Ég ætla að taka Holtsflatarmáli fyrir ekki alveg, já, það kemur hérna á fundi, þá erum við komin í fund bæjarráðs, alveg að búið, númer 3380 sem Holtsflöt 9 vaktafyrirkomulag og þetta erindi frá velferðar- og mannréttindasviði þar sem var ósk viðbótarstöð og næturvakt búsetuþjónustar við Holtsflöt 9. Málinu var frestað á fundi bæjarráðs númer 3379 og bæjarstjóra falið að skoða málið áfram. Það voru lögð gögn fyrir bæjarráð sem snéru að aukningu á mönnun á Holtsflöt. Önnur tillagan snéri að því að setja bara inn heila næturvakt inni á Holtsflötina en síðan líka tillaga að setja bakvakt. Og næturvaktin átti að kosta 17 milljónir á ársgrundvelli en bakvaktinn með sirka einu útkall á viku 4,4 milljónir á ársgrundvelli og þau gögn sem lágu fyrir þessari ákvörðun að það faglegt mat forstöðumanns að ein næturvakt sé ekki nægileg til að tryggja grunnöryggi hvorki íbúa starfsmanna í búsetuþjónustunni á Holtsflöt 9 og það var ákveðið að fulltrúum Samfylkingarinnar og Framsóknar frjálsara að fara bakvaktarleiðina sem væri þá 1,9 milljón í kostnaðarauka og á þessu ári að þegar þetta liðið á árið og útgjöldunum yrði mætt með lækkun á handbæru fé. Þá erum við komin í fund númer 3381 sem held í 7. og síðasti fundurinn í þessari fundaröð bæjarráðs núna á milli bæjarstjórnarfundana og þar það Keilufélagið að þetta málefni búið að vera inn í bæjarráði af og til undanfarna mánuði og aðal drifkrafturinn sem allavega ég hef í þessu máli og meirihlutinn að bæta æfingaaðstöðu fyrir börnin sem starfa þarna og æfa íþróttir. Og við erum með Keilufélag sem hefur náð og börn sem hafa ekki verið að finna sig annar staðar og ég held að séum öll sammála þetta, saman hvort meirihluti eða minnihluti. Að við viljum öll bæta íþróttaaðstöðu barna og við vitum það öll að þetta félag hefur náð ótrúlega góðum árangri ekki bara hér á Íslandi heldur heimsvísu í keiluíþróttinni og við viljum að þetta starf haldi áfram og samhliða þessu erum við að skoða það
hvernig við getum rauninni aðskilið það að börnin sé að æfa íþróttina og rekstur þess að það sé keila í boði á Akranesi. Og þar erum við að skoða að það að aftengja þessa tvo þætti og aðskilja hluta æfingaraðstöðunar og reksturins, og þetta er bara allt ennþá í skoðun í bæjarráði. Og það er svona hugmyndin að þegar málið verður tilbúið á seinni stigum þess, að þá verði þessu vísa til skóla- og frístundaráðs, eins og meðal þess að æfingatöflur og annað slíkt til umsagnar til ÍA, að því keilan er auðvitað hluti af því. Og síðan hefur komið svo upp hugmynd að því það gæti orðið einhver veitingasala eða annað slíkt í rekstrarhluta keilunar, að það færi til umsagnar hjá Brúnni og öðrum eða þeim aðilum líka. Þannig það er bara, bæjarstjóri er bara að vinna málið áfram. Það er ekki tilbúið til ákvarðanatöku, en þegar ýmsir þættir verða tengdir saman og unnir betur, þá tökum við bara ákvörðun málið á seinni stigum þess. En eins og ég vil ítreka, þá er það aðaldrifkrafturinn að bæta aðstöðu barnanna og ná að viðhalda þeim góða árangri sem að þau hafa verið að ná. Dagskrárliður 3 á sama fundi, það er starfshópurinn Spöl, og þarna voru drög að erindisbréfi samþykkt, og einnig þá stofnun starfshópsins áætlað að halda fund í næstu viku. Þarna er markmiðið fyrst og fremst að kanna laga og pólitískt umhverfi í tengslum við svokallað innheimtugátt þegar kemur að veggjöldum, og vera bara í stakk búin sem samfélag til að vera og geta tekið við störfum og búið til störf og byggja þeirri reynslu sem við höfum. Þannig ég held að þetta sé mjög spennandi verkefni framundan, en ég held ég stoppi í bili og taki frekar við spurningum. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúa Elsa Lára Arnardóttir, og næst á mælendaskrá er bæjarfulltrúa Gerður Jóhanna Jóhannsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar. Það er tvennt sem ég vil ræða hér undir dagskrárliðnum fundargerðir bæjarráðs. Annars vegar er það samningur félagsþjónustu og barnavernd við Hvalfjarðarsveit sem er fundarliður nr. 6 á fundi nr. 3376 þann 12. júní síðastliðinn. Fyrst ber að fagna samstarfi sveitarfélaganna tveggja og að íbúar Hvalfjarðarsveitar fá að njóta þeirra fagþekkingar sem býr í starfsfólki Akraneskaupstaðar. Vonandi veit þessi samningur á fleiri góða samstarfsfleti sem myndi nýtast íbúum beggja sveitarfélaga. Hins vegar verður einnig að ræða framkvæmdina á samningi félagsþjónustu við Hvalfjarðarsveit. Framkvæmdin er lögleg. Við höfum fengið lögfræðilegt álit á því. Samningurinn var unnin undir pressu sem afsakar það ekki að honum hefði átt að fylgja ítarlegar eftir og taka hann formlega til umfjöllunar í velferðar- og mannréttindaráði. Handvömm var að ræða að svo skyldi ekki fara, en það breytir ekki því að samningurinn er löglegur. Í stjórnsýslu sveitarfélaga er meginreglan sú að það er sveitarstjórn sem fer með stjórn sveitarfélagsins. Ályktanir hinna ýmsu ráða og nefnda eru í því að jafnaði tillögur afgreiðslu mála til sveitarstjórnar. Hafi slíkri nefnd eða ráði ekki verið falin fullnaðar afgreiðsla tiltekinna mála með lögum eða skýru framsali, er endanlegt val til afgreiðslu mála hjá sveitarstjórn. Sveitarstjórn er þá ekki bundin á afgreiðslu hlutaðeigandi nefndar né því að mál hafi áður komið til kasta undirnefndar. Og með leyfi forseta vil ég vitna í bók Trausta Fannars Valssonar, Sveitarstjórnarrétt, þar sem þetta mál má lesa. Niðurstöður undirnefndar sveitarstjórnar eru í grundvallaratriðum tillögur til sveitarstjórnarinnar það hvernig afgreiða skuli tiltekin mál nema annað hafi verið ákvarðað með lögmætum hætti. Þá er sveitarstjórn ekki bundin af því að nefnd hafi fjallað mál áður en hún tekur það fyrir, nema því aðeins að bindandi fyrirmæli slíkt komi fram í lögum eða samþykktum stjórn
úr stjórnsýslu sveitarfélagsins. En bæta okkur í því, kannski hefði ég líka átt að hnippa í aðilina sem unnu með málið og mun ég reyna að bæta mig í því. Hitt sem ég vil ræða undir fundargerð bæjarráðs mun falla á fundarliðum nr. 1 í fundargerð nr. 3380 frá 25. júlí 2019 þjónustuþörf grunnskóla 2019 til 2020. En þar bókar bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir eftirfarandi, með leyfi forseta, ég má lesa úr bókuninni. Bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins sat hjá í þessari atkvæðagreiðslu. Nú skal málið tekið aftur upp til samþykktar því afgreiðslan braut á reglugerð um viðauka. Í fyrsta lagi var viðauki ekki gerður vegna þessarar ráðstöfunar. Í öðru lagi kveðið á í reglugerð um viðauka að ávallt skuli leitast við að finna svigrúm innan viðkomandi deildar málaflokks sem ráðstöfunin varðar áður en leita skuli að svigrúmi annars staðar. Í þessu tilfelli var það ekki gert, né ákvörðun tekin hvaðan fjármunirnir fyrir ráðstöfuninni áttu að koma. Ég lét tjáleiðast að bóka til baka á sama fundi. Af hverju? Af því mér var orða vant og ég var stressuð. Augljóslega hafði ég gert mistök. Ég margspurði á fundinum hvort ég var að gera þetta rétt við afgreiðslu málsins, en það fór sem fór og afgreiðslan var ófullnægjandi. Ég hefði átt að vita betur. Ég hef haft góðan tíma síðan til að hugsa frá þáliðnum fundi og það er eitt atriði sem ég vil koma inn á. Ég hafði hugsað mér að bóka en ætla að sleppa því. Ég ætla bara hins vegar að lesa upp það sem ég hafði áður fyrir þennan fund hugsað mér að bóka. Við afgreiðslu málsins þjónustuþörf grunnskóla 2019-2020 dagskrárliður nr. 4 á bæjarráðsfundi nr. 379. Margspurði undirrituð bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar Gerður Jóhanna Jóhannsdóttir hvort afgreiðsla málsins væri með réttum hætti. Undirrituð var að sitja sína fyrstu bæjarráðsfundi og ekki öllum hnútum kunnug. Ljóst er að svo var ekki og afgreiðsla málsins ófullnægjandi. Bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins sat hjá við afgreiðslu málsins, en þegar það var tekið upp á nýju á næsta fundi ráðsins gerir hann alvarlegar athugasemdir við fyrri afgreiðslu í formlegri bókun. Ef bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins hefði verið með hagsmuni bæjarbúa að leiðarljósi, hefði hann séð til þess að málið hefði verið farsællega afgreitt strax í upphafi. Því það kemur ljóst fram í fyrri bókun hennar, í bókun sem ég las upp áðan, hvernig málið átti að afgreiðast. Hver er þá tilgangur bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins með bókuninni, þar sem augljóst er að hann vissi að afgreiðslan var ófullnægjandi? Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Gerður Jóhanna Jóhannsdóttir. Næsta málefndagskrá er bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Mig langar til þess að fjalla nokkur mál hérna í fundargerðum bæjarráðs og ætla að byrja á því að bera niður hérna í öðrum tölulið 3300 í fundi nr. 3376. Það er að segja viðaukar við fjárhagsáætlun sem að formaður bæjarráðs fór svo ágætlega yfir hér áðan. Okkur telst svo til að höfum fengið þær upplýsingar að þegar allt er talið viðaukar 1-9 sem að komnir eru á þessu ári, að þá er hækkun útgjalda eða sem sagt lækkun á handbæri fé á árinu komin í 143,3 milljónir króna með þessum nýju viðaukum. Og það eru auðvitað bæði fjárfestingar og rekstur þegar horft er á heildina. Þetta eru auðvitað veruleg hækkun útgjalda, getum við sagt, þú veist, það er hérna, og ég ger mig grein fyrir því að það eru mörg brýn mál og við höfum auðvitað
í mörgum atriðum verið algjörlega sammála afgreiðslu margra þeirra, en það samt þannig að við þurfum auðvitað líka stundum að segja nei, og það hafa komið mál til dæmis inn á borð skóla- og frístundasviðs þar sem er brýn mál sem snúa til dæmis bara að leiksvæði barna á leikskólum, ungra barna, þar sem er mikil þörf og við höfum í rauninni vísað því til fjárhagsáætlunargerðar á þessu ári og sagt bara að það er ekki rými til þess að fara út fyrir útgjaldaramma. Og í því samhengi þá langar maður að vísa í umræðuna um Keilufélagið sem er í lið á fundi 3381 liður 1, að þar erum við í raun að taka ákvörðun eins og ég skil þetta, að leggja upp með það að verja, já eins og ég skil þetta, alltaf 40 milljónum, 20 á þessu ári og 20 á næsta ári í þetta mál. Og ég ætla ekki að taka afstöðu til þess hvort að á þessum tímapunkti hvort að það sé verðugt verkefni eða ekki. Þú veist, í mínum huga þá snýst þetta meira það að við tökum máli í réttan farveg. Það er að segja, vísum þessu inn í umræðu fjárhagsáætlun þar sem við þurfum að fara í erfiða forgangsröð. Og þarna er þá verið að taka þetta mál fram fyrir önnur sem eru líka brýn, skipta líka máli og varða líka börn og allt þetta og þó að fólk segja þessi rými eins og á fjárhagsáætlun þessa árs að hugsanlega einhverjir hluti færist til og þetta sé ekki svo mikil hækkun og svo framvegis, að þá erum við samt sem áður búin að ráðstafa ákveðnum fjármunum í ákveðin verkefni. Þó að við eyðum ekki jafn mikið í göturnar á þessu ári, þá hverfur ekki verkefnið. Og ef við skiljum eftir afgang á þessu ári, þá höfum við meira úr að moða í þau verkefni sem við höfum forgangsraðað fyrir á næsta ári. Og mér finnst kannski að við þurfum aðeins að horfast í augu við þetta. Að fjárfestingaáætlun, þó að við séum undir á þessu ári, þá er það bara tilfærsla í tíma. Við erum búin að ákveða að fara í þessi verkefni, nema við séum þá bara að ákveða að við ætlum bara að endur forgangsraða hlutum. Og þá þarf bara að segja það. Þannig að ég vil aðeins og eiginlega bara vonast til þess og tala þá til formanns bæjarráðs að ég myndi óska eftir því að þetta mál, að afgreiðslu á því verði vísað inn í fjárhagsáætlunargerð. Þannig að við tökum, að því að þar eru að fara í forgangsröð og þar bíða okkar erfiðar ákvarðanir og þá er rétt að við tökum öll þessi mál samtímis til umfjöllunar og getum þá tekist á það þar. Og ég bara tek heilshugar undir bókun bæjarfulltrúa Rakelar Óskarsdóttur við þennan tölulið. Líka varðandi kannski fjárhagsáætlun og svona uppgjör og hvar við erum stödd, að þá svona velti ég fyrir mér hvar 6 mánaða uppgjörið er. Óska eftir að fá það. Ég horfi að brýni menn til dáða að vera tímanlega með þetta. Það væri gott að geta rætt það tímanlega þannig að við vitum hvar við erum stödd í lífinu. Og formaður bæjarráðs talaði 50 milljónir sem ekki verða nýttar í bráðabirgðarúrræði í leikskólamálum á þessu ári. Ég gerir ráð fyrir því að við þurfum að nota þá peninga í byggingu á leikskóla og hugsanlega einhvern undirbúning á þessu ári, þannig að það er ekki fundið fé í mínum huga. Bara þannig að það sé sagt. Síðan er það þá í fundargerð 3376, töluliður 7, Höfði,
það var í sjálfu sér kynningarfundur heilbrigðisstefnu til 2030 á sjúkrahúsinu þar sem að einmitt málefni Höfða komið til umræðu og ég verð að hrósa bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur sem þar var með var í pallborði og hélt smá tölu málefni Höfða 7. Og hún þar talaði máli okkar að þau rými sem eru í rauninni til á Höfða en hafa ekki verið fjármögnuð, talaði þar skýrt til heilbrigðisráðherra sem var mikilvægt og það nú bara þannig að tónninn í heilbrigðisráðherra var nú bara frekar jákvæður í okkar garð og mér fannst hún nú bara taka undir málflutning okkar bæjarfulltrúa og ég held að við ættum þá bara líka að hamra járnið meðan það heitt. Ég saknaði þess aðeins að þarna var ekki fulltrúi frá Höfða á þessum fundi, að ég gat ekki séð það. Það hefði verið gott að Höfði hefði þar haft sinn talsmann. Síðan ætlaði ég að tala fundargerð 3377 tölulið 4, jafnréttisáætlun. Ég fagna því auðvitað að sjálfsögðu að við séum að vinna í þessu máli. Ég hins vegar kallaði eftir því á fundi skóla- og frístundaráðs að framkvæmda áætlun myndi fylgja með plagginu þegar það kæmi til umfjöllunar. Og ég veit að það í vinslu og var í vinslu en ég held að það sé bara mikilvægt að við skoðum þessa hluti í samhengi, það að segja að við erum með ákveðna áætlun og síðan erum við þá með ákveðin markmið og aðgerðir sem við ætlum að hrinda í framkvæmd til þess að fylgja þeirri áætlun eftir. Síðan langar mig að varpa fram í kosmosi varðandi fundargerð líka tölulið 11 í fundargerð 3377. Breytingar á greinargerð skilyrði fjölbýlishúsa. Þarna verið að rýmka reglur það hvernig fjölbýlishús megi vera, það megi vera svefnherbergi megi snúa út af svalagangi og eitthvað svona. Ég bara velti aðeins fyrir mér og ég hef svo sem komið upp og tuðað yfir þessu áður að við erum með ákveðin deiliskipulagsákvæði sem við setjum inn í reglur og greinargerðir. Væntanlega af einhverju ástæðu. Við erum væntanlega ekki að setja allar þessar reglur og greinargerðir bara því að við erum eitthvað illa innrætt og svo framvegis, heldur væntanlega vegna þess að við erum að tryggja hagsmuni íbúanna. Þannig að ég bara velti fyrir mér hver hugsunin með þessari breytingu. Hvað er mann að hugsa þarna? Síðan varðandi fundargerð 3379 tölulið 9. Írskir dagar. Þetta var mjög skemmtileg helgi að mörgu leyti frábærlega vel heppnuð, fullt af góðum gestum, skemmtilegi viðburðir og svo framvegis. En það bar kannski skugga á varðandi lopapeysuballið þar sem var svona mátti litlu muna illa færi getum við sagt og ég veit að fagna því að þetta hafi verið tekið fyrir í bæjarráði og menn hafi farið yfir málið en ég svona kannski bara kalla aðeins eftir að menn skýri hvaða aðgerða hefur verið ákveðið að grípa til í þessum efnum og svona bara til að halda því á lofti getum við sagt og til streitu en annað var það ekki í bili. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Næstur á mælendaskrá bæjarstjóri Sævar Freyr Þráinsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér langaði að koma upp og adressera eitt atriði sem að bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir kom inn á og það er 6 mánaða uppgjörið.
Ég var búinn að upplýsa oddvitana alla að þetta yrði rætt á næsta fundi bæjarráðs og að uppgjörið liti vel út, þar að segja að þar að segja rekstrar niðurstaðan væri betri heldur en áætlun, en ég hef ekki gefið þeim upp neina tölur, það kemur bara á bæjarráð á fimmtudaginn. Allir hafi sömu upplýsingar. Þakka bæjarstjóra fyrir og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og þeir sem á okkur ennþá hlýða. Mig langar að taka til máls hérna nokkra liði og ég ætla að geyma þann sem að tekur kannski lengstan tíma hjá mér, og það voru hérna svona liðir sem ég langaði að fá aðeins útskýringar á og spurja og það er þá fyrst hérna í fundargerð 3377/5, þetta er Skagapassinn. Ég er alveg á þeirri skoðun að þetta sé verkefni sem að á fullan rétt á sér og á eftir að þróast og allt svo, en mér varð á að skoða nýju heimasíðun okkar og þá datt mér í hug að leita að Skagapassanum. En mér var alveg fyrirmunað að hans geti þar annars staðar heldur en í einhverjum fundargerðum sem ég efast að þeir sem eru að skoða hvað er í boði hér á Akranesi kíki á. Þannig að ég ætla svona bara að koma með góðlega ábendingu það að Skagapassanum verði fundinn staður á heimasíðun okkar, þannig að það veki kannski eftirtekt að það er eitthvað kannski afsláttur á því sem að maður getur sótt og þá kannski afsláttur á veitingum og það kannski trekki. Fyrst ég fann að nefna heimasíðuna að þá kom ég hérna með ábendingu fyrir margt löngu ákveðin lið því ég lenti í ákveðnum vandræðum þegar ég var ekki með mína venjulegu tölvu þar sem ég get farið bara inn á fundagáttina og hún kemur bara strax upp að ég nú var svona með eldri mönnunum hérna og man ekki allt en var í tómu tjóni að komast inn á fundagáttina og þá datt mér það snjallra í huga að hún hlyti nú að vera linkur á hana á heimasíðunni. Það var ekki og nú er komin ný heimasíða og það er ekki ennþá linkur sem að mér finnst vera alveg fullgilt að hafa alla undir bæjarstjórn eða eitthvað að þar væri eitthvað sem maður geti flýtt sér að ítta á þegar maður man ekki allt. Það sem ég ætla að koma inn á næst. Þetta eru svo marga fundargerðir og maður er svo lengi að fletta upp að því sem að maður hafði hugsað sér. Þannig að þeir eru á aðeins Bylund. Ég ætlaði hérna aðeins að nefna það sem að hefur verið komið inn á aðeins hérna áður. Það er fundargerð 3380 að liður 1, þjónustuþörf grunnskólana. Þar held ég birtist okkur, og nú ætla ég ekki að vonandi móðga ég engan, þó ég fari aðeins yfir það sem mér finnst. Mér finnst þetta vera í rauninni skólabókardæmi það hvernig okkur getur orðið á. Það getur ekki verið eðlilegt í rauninni
þegar bæjarstjórn er í fríi, og þá vísa ég kannski í þegar þessi liður var fyrr til umræðu á öðrum fundi bæjarráðs, að einn bæjarfulltrúi sé settur í þá stöðu að taka ákvörðun sem að, ja, vegur þungt, vil ég meina, í okkar rekstri, að það verður að vera tryggt að þegar að við, hver sem við erum og erum að vinna inn í ráðum og svona stórir hlutir liggja undir, alveg sama hvað ráð það er, að við tryggjum það að varamaður okkar sé kominn til fundar ef við þurfum að víkja fundi. Þetta er svona bara rétt, góðlátleg ábending, og það er ekki verjandi í rauninni að setja einn eða neitt í þá stöðu sem að bæjarfulltrúi Gerður Jóhanna Jóhannsdóttir var sett í, eins og hún kom inn á hér áðan, algjörlega sem sagt óvön og var að stíga sig kannski einn af sínum fyrstu sporum í bæjarráði. Þetta eru, eins og ég segi, við lærum af þessu eins og öðru. Annað sem er svona, ég hef punktað hérna hjá mér og hefur svona verið hérna mál sem að ég hef svona alltaf haft ákveðna tilfinningar til. Það er í fundargerð bæjarráðs 3381, það er liður 1, Keilufélag Akraness. Eitt af mínum fyrstu verkum, ég hef nú komið inn á það hér áður, var það að aðstoða Keilufélagið að berjast við þann meirihluta sem var þá að gera endurbætur á búnaði Keilufélagsins. Þá var ég nýr í bæjarstjórn og hérna ætlaði mig kannski stóra hluti og fannst þetta alveg sjálfsagt mál að berjast fyrir þessu, enda var þetta kynnt fyrir manni þannig að það væri líf og dauða félagsins að tefla og við komum þessu í gegn á því kjörtímabili að þá voru vélar félagsins endurnýjaðar og eitthvað af öðrum búnaði. Á þeim tíma var rætt, eins og við erum að ræða núna, að reyna að opna betur fyrir almenning aðstöðuna, þannig að almenningur gæti sótt þarna tíma og spila keilu ef að það væri einhver áhugi fyrir því, sem ég hef ekki að sé að hérna allavega fer fólk suður og spila keilu þar. Það er nú kannski ekki gott að koma af stað því það er nú ekki margir salir verið eftir, en ég held ég get alveg fullyrt það að ég hef ekki séð frá þeim tíma auglýst að það sé opnir tímar fyrir okkur bæjarbúa til að spila. Við getum jú leigt salinn sem hópar og eitthvað svoleiðis. Ég held ég nokkru sinnum spilað svoleiðis, en það er ekki auglýstir opnunartímar og mér heyrist á því sem að formaður bæjarráðs kom hérna inn á, Elsa Lára Arnardóttir, að nú sé það líka hugmyndin að opna á það að það verði aðskilnaður í rauninni á milli félagsins og þá daglegs reksturs á salnum, sem að ég tel að sé í rauninni löngu tímabært að fara í. Hitt er svo annað mál að erum við að fara að festa í sessi það að þetta sé framtíðarhúsnæði Keilufélagsins. Það hafa verið umræður um það núna nokkur ár síðan að forsvarsmenn Keilufélagsins
byrjuð að kynna fyrir okkur bæjarfulltrúum lausnir sem að voru allar í þá veru að Keilufélagið færi úr þessu húsnæði og held ég og tel að það sé í rauninni framtíðarlausnin fyrir félagið að komast úr kjallaranum þar sem að þeir geta sett upp þá keilusal sem að hefur þá, eða getur þá staðið undir því að vera keilusalur þar sem að almenningur getur komið og spilað, sé hægt að halda almennileg mót og viðurkennt við góðar aðstæður. Og þá erum við komnir að því að við ákváðum, að vísu var það á síðasta kjörtímabili og mér hefur skilist hingað til að það hafi verið ákveðin sátt það að við erum í ákveðnu ferli með uppbyggingu á íþróttaaðstöðu hér á Akranesi sem að felst í því að við erum að byggja hér 5 leikahús og við áætluðum það að næsta verkefni sem við færum í væri byrjun á uppbyggingu á Jaðarsbökkum. Það segir sig alveg sjálft að þegar við förum að taka svona háar upphæðir, ég reikna með að þetta verði einhverja 40-50 milljónir þegar upp í staðið, að þær milljónir í sjálfu sér munu að mjög takmarkaðu leyti nýtast þá í einhverju öðru ef að framtíðin verður svo að við munum byggja húsnæði undir Keilufélagið annar staðar. En það er í rauninni ótrúlega erfið staða standa frammi fyrir því að og ég skil þá stöðu sem meirihlutinn er í, verandi að hafa verið í þeirri stöðu fyrir 8 árum að það er bara líf og limir félagsins og öll börnin, hvað verður þá þau? Þannig að þetta er aldrei einfalt mál, en ég hef myndað mér þá skoðun að við eigum að finna þessu annan farveg og koma Keilufélaginu í húsnæði sem er þá til langrar framtíðar. En þetta er alltaf spurning og eins og hefur komið hér fram að við notum ekki peningana okkar sömu krónunni í marga hluti, ég ger mig alveg grein fyrir því og við þurfum þá að hafa ákveðin forgang í því og best væri að við getum verið sammála þann forgang. Nei, nú sé ég tekið vittlausa ræðu með mér hérna í púltið, þannig að ég ætla að biðja forseta leyfi til þess að fara í sætið mitt og ná í rétta ræðu. Sjálfsagt. Ekkert mál. Þetta er nú hálf vandræðalegt. Hún er hérna. Efst á lesturinn. Bæjarfulltrúi Gerður Jóna Jónsdóttir kom hérna inn á mál sem að kom upp strax eftir að sumarfrí byrjaði. Þetta er í fyrstu fundargerðinni, er það ekki? Sem er hérna 3376, þetta er liður nummer 6 og það sé á hreinu. Að þar er til umfjöllunar samningur sem að
við gerum við Hvalfjarðarsveit félagsþjónustu og barnavernd og Gerður Jóhanna kom nú inn á þetta og kallaði þetta handvömm. Ég ætla nú ekki að ég veit ekki hvernig ég orða þetta. Ég ætla ekki að kenna einum eða neinum eitt eða neitt. Það er ekki tilgangur hjá mér í því. Ástæðan fyrir því að ég held að Gerður Jóhanna las upp hérna svona mikið af lögum og reglugerðum í sinni ræðu var það að ég hafði ákveðnar efasemdir það að þetta væri löglegur gjörningur og það sem að í rauninni kemur líka óvart voru svör lögfræðingsins. En ég kem inn á það aðeins betur á eftir, en í því ferli sem að átti sér stað og þessi samningur, þá var það mín skoðun og að hann hefði átt að koma til umræðu í velferðar- og mannréttindaráði. Þá hefðum við haft tök á því að koma með einhverjar ábendingar eins og samsvarandi ráð í Hvalfjarðarsveit gerði á fundi og svo hefði það verið þá okkar hlutverk að vísa samningnum til afgreiðslu í bæjarráði. Minn skilningur á bæjarmálasamþykktinni sá að þetta sé hin rétta leið. Það er ekki spurningin það að í sjálfu sér hvort að samningurinn var samþykktur í umboði bæjarstjórnar af bæjarráði eða hvort hann hefði þá verið borinn upp í bæjarstjórn, en samkvæmt þeim tímaramma sem að þetta var að vinnast í, þá hefði það alveg geta verið að þetta hefði komið þá inn á síðasta fund bæjarstjórnar fyrir sumarfrí. Og þá hefði við verið á sama tímaróli og Hvalfjarðarsveit. Í þau fundi í ráðinu í byrjun júní, man ekki alveg ráði hjá okkur fundaði eitthvað á svipuðu leyti og svo samþykki sveitarstjórn þetta í Hvalfjarðarsveit, þennan samning, sama dag og við sitjum okkar síðasta bæjarstjórnarfund fyrir sumarfrí. Ég í sjálfu sér hafi heyrt þennan samning, það var ekki það, en ég ger alltaf ráð fyrir því að hann myndi koma inn í ráðið og hljóta þar þessa vegferð sem að ég hef talið hér upp áður. En þegar ég fór svona að spyrja þetta, því að ég hafði bara efasemdir að samningurinn væri löglegur og þar af leiðandi hefðu geta orðið ákveðnir eftirmálar í málum sem að hefðu þá verið unnin samkvæmt honum. En við eigum góðan lögmann og hann kom með það svar og vísaði í þær lagagreinar sem að formaður velferðar- og mannréttindaráðs Gerður Jóhanna Jónsdóttir las hér upp áðan og ég tek alveg það alveg gilt. Ég ætla ekki að fara að deila við lögmann okkar, þetta er ekki í hug. En þá í rauninni spurði ég sjálfa mig til hvers í rauninni erum við með ráð og til hvers erum við með bæjarmálasamþykkt. Í rauninni aldrei verið að framselja vald sem að þetta náttúrulega byggist á til hins ráðs, eru ráðin valdalaus algjörlega.
eina yfirfærslan á valdi virðist vera samkvæmt þessu er að þegar bæjarstjórn felur bæjarráði að afgreiða mál meðan bæjarstjórn er í fríi. Það er í rauninni eina framsalið sem ég les út úr þessu og þar af leiðandi spurningin hver er þörfin eða rauninni fyrir ráðin. Ég hef alltaf staðið í þeirri trú þessi 9 ár að hvert ráð hefði ákveðið vald innan síns málaflokks og þá innan fjárhagsáætlunar. En samkvæmt þess og ráðin hafa samþykkt hluti innan fjárhagsáætlunar. Það er kannski hægt að túlka það að það sé yfirfærsla á einhverju valdi. Ég geri það ekki, sem sagt ég túlka það ekki þannig. Ég túlka það þannig að það sem við ákveðum þó það sé innan fjárhagsáætlunar og falli undir þeim málefni sem að við eigum að fjalla í ráðunum, að þá beri okkur skylda til þess að senda allt inn í bæjarstjórn. Og þá fer ég svona að velta ég fyrir mér að alla í velferðar- og mannréttindaráði þá ræðum við ýmis mál sem að væri ekkit þægilegt að ræða hér í ræðustól ef að þau kæmu hér til afgreiðslu. Þannig að ég held að við þurfum aðeins að leggjast yfir þetta og fá þetta í raun á hreint. Hvert er þá vald ráðanna ef það er alltaf bæjarstjórn sem að ræður ferðinni og hefur endanlega ákvörðun. Eigum við að senda þar allt inn til samþykktar sem við höfum ekki gert hingað til, allavega þessi 9 ár sem að ég hef verið hér. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Ég ætla að óska eftir því að fá að víkja á stóli forseta. Eitt augnablik, fá varaforseta til að taka við fundarstjórn og stiftur að fá að taka til máls hérna eftir þessum fundarlið. Já, gerðu svo vel, bæjarfulltrúi Valgerður Lyngdal Jónsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson gleymdi ræðinu sinni á borðinu og ég gleymdi gleraugunum. Hvorugt gengur upp, en ég er búinn að sækja þér, sem sagt. Ég ætla bara að fá að koma að þessu sama máli og bæjarfulltrúi Einar Brandsson ræddi hérna síðast. Það er 7. liður á fundi númer 3376. Samningur félagsþjónustu og barnavernd milli Akraneskaupstaðar og Hvalfjarðarsveitar. Ég stýrði þessum fundi í fjarveru bæjarfulltrúa Elsu Láru Árnadóttur og ég verð að viðurkenna það að það fór hreinlega fram hjá mér sem fundarstjóra á þessum fundi að þetta mál hefði ekki fengið umræðu í velferðar- og mannréttindaráði. Og þar bara viðurkenni ég mín mistök. Ég hefði átt að kveikja á því og gera athugasemdir við það. Ég er nefnilega hjartanlega sammála bæjarfulltrúa Einari Brandssyni og ég sit eftir með svolítið sömu spurningar og hann. Til hvers erum við þá með ráðin? Þetta er sem sagt svona, þetta er á hreinu að miða við lagan og bókstaf valdheimildir bæjarstjórnar að þá er þetta löglega afgreiðsla, þetta er í lagi samkvæmt strangasta lagaskilningi
Ég lít hins vegar svolítið á það þannig að okkar bæjarmálasamþykkt er okkar samkomulag um það hvernig við ætlum að vinna hér. Og þetta, þessi málsmeðferð er því miður bara ekki í samræmi við það hvernig við viljum vinna hér. Bara svo að það sé sagt. Og já, eins og ég segi, ég sit svolítið uppi með þessar sömu spurningar eftir á eins og bæjarfulltrúi Einar Brandsson um það til hvers er þá okkar bæjarmálasamþykkt, til hvers eru þá okkar ráð og nefndir og hvert er þá vald ráðanna. Og það virðist vera svona á þessu að vald ráðanna sé alltaf undir bæjarstjórn komið. Nánast bara í hverju einasta máli. Ég veit það samt ekki. Við þurfum, ég er sammála því að við þurfum að svolítið bara setjast yfir þetta og velta þessu fyrir okkur. En við erum sammála um það að þetta viljum við gera betur og svona mál eiga alltaf að fá meðferð og umræðu í fagráðum áður en þau koma til endanlegrar afgreiðslu. Takk. Ég þakka bæjarfulltrúa Valgarði Lyngdal Jónssoni fyrir og vill hann taka hlutverki forseta að nýju. Gjörðu svo vel. Ég þakka varaforseta fyrir aflýsinguna í stóli forseta og við erum enn að ræða 5. fundalið, fundagerðir bæjarráðs og næsta málefnaskrá er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég ætla nú að fá að tjá mig hér aðeins um fundagerðir bæjarráðs og því sem að hefur verið talað um hér í pontu. Þetta eru svo margar fundagerðir, ég er búin að reyna að beygla hérna upp á blöðin svo ég reyna að vita númerið en ef ég klikka á því kæri fundarritari þá ræðum það bara á eftir. Mig langar að ræða rekstur bíóhallarinnar. Virkilega ánægð með farveg þessa máls að það sé búið að vinna útboðsgögn mjög vel, að búið að liggja yfir þessu og betrumbæta það sem við vorum svo sem búin að afgreiða fyrr í sumar. Þakka ég embættismönnum kærlega fyrir sinn þátt í því og hlakka bara til að sjá í rauninni áhuga manna á því að taka þetta hús í rekstur. Hvort að það verður einn eða fleiri. Það verður bara spennandi að sjá. Mér langar líka að óska Bjarnaskóla eða Baska, bæjarlistamanni Akraness, til hamingju með nafnbótina. Hann er vel að þessu kominn, hann er fæddur uppalinn hér, listamaður og hefur verið duglegur nú síðastliðin ára að halda námskeið fyrir byrjendur og lengra komna í listmálun og fagnaði ég þessari tillögu þó að ég hafi ákveðið að víkja af fundi undir þessum lið þar sem þó að það sé nú langsótt en þá er hann frændi eiginmanns míns. Þannig að ég tók ekki þátt í þeirra umræðu en fagna þessu mjög. Látum okkur sjá. Mér langar líka að brýna okkur með lið 20 í fundagerð 3377. Vegir á Vesturlandi, tvöföldun vegar Kjalarnes. Þetta var gott skref að taka þessa kjörkuðu ákvörðun sem við vorum ekki öll sammála í upphafi og en það náðist að sannfæra alla bæjarfulltrúa það að þetta væri eina rétta leiðin og við höfum fengið mikla umfjöllun
og klapp á bakið frá nágrannasveitarfélögum en ég kalla eftir viðbrögðum í borginni. Ég get ekki fundið að borgarráð hafi fjallað um þetta mál en hitti formann borgarráðs í lok vikunar og mun ég setjast alveg við hliðina á henni og ræða þetta mál, þannig að hún veit það vel þegar að Kjalarnes og Sundabrautin eru til umræðu þá er ég mætt. Og látum okkur sjá. Já, ég held að það séu 2 mál hér til viðbótar sem ég langar að fara kannski ítarlegra ofan í. Og byrja ég þá á Keilufélaginu, það er nú held ég 2 eða 3 hérna í fundargerðum Bæjarráðs. Og ég ætla nú bara að byrja á því að taka heilshugar undir orð bæjarfulltrúa Söndru Margrétar Sigurjónsdóttur. Hún fór vel yfir þetta mál. Það svo sem margt af því sem ég hafði ætlað að segja sagði hún. Þannig að ég tek bara undir orð hennar hér. Ég brýni líka meirihlutann í að koma þessu fyrir í fjárhagsáætlanagerðinni. Eins og oft hefur verið nefnt þá er ekki gott að taka ákvarðanir þegar mann er stillt upp við vegg. Í bókun meirihlutans þá átti að finna þessu stað í núverandi fjárfestingar og framkvæmdaáætlun. En þá erum við að fresta öðrum hlutum, þá erum við að taka annað fram fyrir í forgangsröðuninni. Við notum hverja krónu einu sinni. Þetta eru 40 milljónir, gætu teygt sig í 50. Samkvæmt fyrri bókun Bæjarráðs þá eru þau búin að ákveða það að fara í þessa vegferð að setja það voru bókað 13 milljónir en það er hálfur sannleikur. Þannig að það eru í rauninni rúma 20 milljónir sem er búið að ákveða að finna stað í núverandi fjárhagsári. Bæjarstjóri nefndi þar hér í inngangi sínum áðan í ræðunni. Ég ætla nú að nefna þetta þar en ákvað að bíða hér og ræða þetta hér. Það sem hafa talað að það ætti nú sitt hvað eftir að koma í ljós áður en endanlega ákvörðun er tekin. Formaður Bæjarráðs nefndi það líka en það var bara ekki minn skilningur á síðasta Bæjarráðsfundi. Þannig að ég er annarkvort ekki að skilja ykkur eða þá að þið séu hætt við fyrri bókun og þið séu ennþá að skoða hlutina, þannig að ég er pínu áttavelt í þessu máli og krefst á frekari skýringar. En með þessar ákvörðun, eins og ég segi í bókun minni á þess að ég fara að lesa hana hér upp, að þá erum við búin að binda rúmlega 20 milljónir í fjárhagsáætlun fyrir 2020 án frekar umræðu. Við getum ekki sagt bara A og ekki B. Það var rætt hér áðan hvort að þetta væri framtíðarhúsnæði Keilufélagsins og ég er búin að spyrja því. Á meðan ekki annað er til að þá verður þetta niðurstaðan. Og þá segi ég líka, tökum ígrundaða ákvörðun í þessu máli og sjáum hvað við getum gert fyrir félagið, starfsemina á næsta fjárhagsári. Ég er gríðarlega ánægð með það að meirihluti sé komin á þá skoðun að það sé jafnvel besta lausnin að bjóða þetta út, aðeins skilja í rauninni reksturinn og svo hitt að vera með íþróttafélag. Og við erum bara svo heppin að eiga frábæra og efnilega og bara væntanlega ekki lengur efnilega, mjög góða unga iðkendur í Keilunni sem er virkilega frábært
En það segir ekki það að við eigum að hlaupa upp til hand og fóta þegar einhver kallar. Það er hægt að finna leiðir, það er hægt að, meðan við erum ekki búin að taka ákvörðun, það er hægt að finna leiðir, það er hægt að styrkja þessu börn, það er hægt að kaupa tíma í Reykjavík, það er hægt að fara aðra leiðir. Hugsum þetta bara aðeins út fyrir bóksið og sjáum hvort að við getum komist að frekari niðurstöðu með því að gera þetta með öðrum hætti. Þá vil ég víkja því að í framhaldi af þessu að það er búið að taka margar ákvörðun á þessu ári. Frá janúar til ágúst með 9 viðaukum. Verkefni sem bæði falla undir lögbundna og ólögbundna þjónustu sveitarfélaga. Og lækkunarhandbæri fé eins og Sandra Margrét Sigurjónsdóttir nefndi hér áðan, tæpar 150 milljónir. Og kannski þá þessar 20 í viðbót, af því ég endurtek, við notum hverju krónu tvisvar. Nei, einu sinni. Sjekka hvort það sé vakandi. Ég er svolítið lengi hérna uppi, ég veit það. En eins og ég segi, við vitum ekki hvað næstu mánuðir bera með sér. Það er enn óleystir kjarasamningar. Og það geta komið inn beiðnir sem eru á við þessar upphæðir, 20 milljónir, sem er lögbundin þjónusta. Og þá er kannski bara ágætt að vinda sér í næsta mál sem er akkúrat þess eðlis að það var verið að biðja fjármuni í Brekkubæjarskóla sem ég lít alveg á sem lögbundna þjónustu. Við eigum að sinna skólanum okkar. En við setjum okkur alltaf upp fjárhagsáætlun og við reynum að vinna það með sviðsstjórum og þeir með sínum embættismönnum og við reynum að forgangsraða. Alveg eins og í Holtsflatarmálinu sem var verið að biðja í næturvörslu. Það hafði ekkert breyst í þeim málum. Og ég spurði að því, það hafði ekkert breyst. Samsetning íbúanna hafði ekki breyst. En þá verðum við líka að vera svolítið gagnrýnin þegar við erum að taka svona inn á borð til okkar, beiðnir. Hvort að það sé eitthvað breytt frá fjárhagsáætlunarvinnunni af því þar hafa beiðnirnar komið inn. En að lokum þá langar mig örlítið að víkja hér að máli sem var nefnt hér áðan, bæði af bæjarfulltrúa Einari Brandtssyni og bæjarfulltrúa Gerði Jóhannu Jóhannsdóttur. Veit eiginlega ekki hvar ég á að byrja á samröðu en ég Málið snýr að beiðni sem kemur inn til bæjarráðs upp á rúmar 10 milljónir. Ég skildi ekki þá af hverju lægi svona á að taka þetta inn á þessum fundi þar sem að formaður bæjarráðs er vanhæfur í þessu máli, þar sem hún er aðstoðarskólastjóri í skólanum og var ekki með sinn varamann inni. Aðalmaður Samfylkingarinnar var í sumarfríi þennan dag og þar kemur inn varamaður og hún er búin að segja frá sinni reynslu hér áðan af þessum fundi og ég ætla ekki að svara henni hér af því sem hún spurði og kýs að gera þá á öðrum vettvangi líkt og ég svaraði áðan. En mér finnst mikilvægt í svona málum að undirbúa sig fyrir fundi, vera gagnrýnin á því gögn sem við fáum, vera búin að ákveða sig og mynda sig skoðun á því þó að hún geti breyst. Hvernig afstöðu þú ætlar að taka til málsins? Við vorum búin að ræða hér í bæjarstjórn hvernig við ætlum að vinna með svona beiðnir.
og samþykktum sérstakar reglur hér í maí. Hvernig við ætlum að vinna svona beiðnir. Og ég skal alveg segja það, ég ætla ekki að svara því, að það er ekki mitt að segja öðrum hvernig þeir eiga að vinna. Það er bara svoleiðis. Ég sat hjá í þessari afgreiðslu þegar þetta fyrst var tekið fyrir, af því það var ekki rétt gert. Eins og var við ekki hér að hafa. Það var tekið upp öðru sinni til þess að leiðrétta mistökin og þá kaus ég að bóka og það er væntanlega mitt frelsi, mitt tjáningafrelsi í pólitíkinni. Ég get ekki spurt í rauninni hvort að það sé réttur minn, má ég bóka eða á ég að segja ykkur að vinna svona eða hinsegin. Við erum fulltrúar 3 flokka og það eru 2 í meirihluta og 1 í minnihluta. Mér finnst bara að við eigum að undirbúa okkur og fara eftir þeim reglum sem við höfum sett okkur. Það er okkar agi. En ég tek heilshugar undir það sem var sagt hér áðan. Ég set stórt spurningamerki við það hvort að þetta sé eðlilegt, að það sé einn aðili sem tekur ákvörðun svona stóra fjármuni og bindur fjármuni inn í næstu fjárhagsáætlunargerð. Hver sem á í hlut. Og ég bóka það. Mér finnst það sérkennilegt. Bæjarstjórn var í sumarfríi, þannig þessu er ekki vísað þangað og þarna er einn aðili í umboði bæjarstjórnar sem ákveður þetta. Mér finnst það bara einkennilegt að þetta hafi farið í gegn og það er þá bara mín skoðun. Ég ætla að vona að ég stígi ekki á neina tær þegar ég segi það og við getum verið ósammála um það. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Næst á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og þeir sem á okkur hlýða. Ég ætla svona kannski aðeins að ávarpa varðandi stöðuaukninguna í Brekkubæjarskóla. En bara eins og við vitum þá, og þessar umræðu sem er þá lögbundin þjónusta, hvað er ekki lögbundin þjónusta og þetta er bara ofsalega flókið. Og við sem bæjarfulltrúar erum bara með ákveðið budget sem við þurfum að ráðstafa. En bara eins og við vitum öll eru skólastofnanir, lifandi stofnanir. Það er ekki ákveðin formúla fyrir hvern árgang og hversu margir nemendur þurfa stuðning og þess háttar. Og samsetning hópsins og þjónustuþörf nemenda í Brekkubæjarskóla fyrir skólaárið 2019 til 2020 kallar á að skólinn óski eftir auknu stöðugildi og bara nauðsynlegt er að bregðast við aðstæðum eins og þær eru. Og það er í rauninni staðan sem við erum í og vorum í þarna. Það snýst náttúrulega bara um velferð barna, menntun barna og það þjónustu sem við viljum veita í skólanum. Og þú veist, og ég auðvitað er ég bara ennþá að læra og ég kannski átta mig ekki alveg á af hverju sumt á að vera í lagi en sumt ekki og þá kemur til dæmis fyrst í huga mér, þú veist, við sem vorum að ræða keilufélagið áðan, án þess að fara neitt í það. Þessi auka fjárveiting til Brekkubæjarskóla fyrir skólaárið 2019 til 2020 eru 10 milljónir rúmlega og af þeim fara 4,2 milljónir á árið 2019 og eftirstöðvarnar 5,8 milljónir er vísað til fjárhagsáætlunargerðar 2020. Þá bara ef ég velti fyrir mér eins og fyrir ári síðan, síðasta haust, þá kom það upp að og það var ekki fjárhagsáætlun að kaupa vélaskemmuna á golfvellinum.
og með þinglýstum kostnaði voru það 39 milljónir og það fór í gegn. Það er ekki lögbundin þjónusta, það var ekki inn í fjárhagsáætlun. Ég átta mig ekki alveg af hverju þarna eru tugir milljónar á milli. 4,6 milljónir á þessu fjárhagsári, tæplega 40 milljónir í fyrra. Ég gerir mér alveg grein fyrir því að eitt er fjárfesting og hitt er gjaldfærsla. En þetta er allt peningar og eins og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur sagt, þá eyðum við bara hverju krónu einu sinni. Þannig að ég kannski bara vil þá bara ítreka það að þetta á þá bara yfir allt jafnt að ganga. Þarna flaug þetta bara í gegn í fyrra. Þannig ég átti mig ekki alveg á af hverju þjónustuþörfið grunnskólan okkar sem er lögbundin þjónusta, af hverju það er ekki bara eðlileg beiðni. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Ragnar Baldur Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri og aðrir bæjarfulltrúar. Ég ætla nú ekki að tala mjög lengi. Einhvern tímann snemma í dag kom Sandra, bæjarfulltrúi Sandra María upp. Sandra Margrét, Sigurjónsdóttir. Afsakaði þetta og spurði út í mál númer 1904-135, skógahverfi, breytingar á greinargerð og hvaða hagsmunum við værum í raun og veru að reyna að ná þarna fram. Við erum í raun og veru bara með þess að reyna að tryggja hagsmuni. Við viljum bara tryggja gæði og til þess að tryggja gæði þá þurfum við aðhald. Það er bara svolítið svoleiðis. Við viljum bara, okkar markmið er bara svolítið að tryggja gæði húsnæði og við séum ekki öll með sömu skoðun hvað eru gæði en það séu lágmarksgæði á því húsnæði sem er í boði hérna. Það er svolítið markmiðið með þessu. Svo var það bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Það var mál númer 1905-069 Keilufélagið. Ég er alveg sammála bæjarfulltrúi Einar Brandsinni að þetta er náttúrulega ekki framtíðarhúsnæði. Það er hins vegar hægt að færa þessar brautir og ég lít svo á að þó við séum búin að fjárfesta í þeim að þá er þetta ekki glatað fé þó við förum annað. Við færum þær bara nákvæmlega eins og þær voru settar niður í upphafi. Stór hluti af þessu fé sem á að fara þarna er viðhaldsverkefni sem við þurfum hvort sem er að fara í. Það eru leki á lögnum, það eru brunavarnir annað sem er ábótavant þarna. Þannig að við getum deilt við það hvort við eigum að kaupa þessar brautir og annað en hátt í helmingin að þessar upp að þurfum við að fara í hvort sem er. Þannig að deilin ætti raun og snúast um það að kaupa brautir eða ekki brautir en ekki upphæðina. Svo var það mál númer 1906-217 þjónustuþörf grunnskólana. Ég vildi bara þakka Einari Brandsyni, bæjarfulltrúa Einari Brandsyni fyrir góða ábendingu. Eins og það komið fram þarna þá var varamaðurinn ekki á staðnum, ég er varamaðurinn þannig að ég á að stórum hluta sökka þessu. Þarna var ég í sumarfríi og staddur og var búinn að gleyma mér að ég ætti að koma á fund. En bara við lærum að þessu og þetta er bara góð ábending. Svo vildi ég bara koma með eina svona fyrir bæjarfulltrúa Rakel. Ég er búinn svo lengi Óskarsdóttir, ég vissi það alveg. Ég er allavega ekki fulltrúi neins flokks, ég er bara fulltrúi kjósenda og ég held að við séum það öll hérna inni og við séum náttúrulega í forsvari fyrir ákveðna flokka. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson og næsta mælendaskrá er bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á okkur hlýða. Varðandi svör bæjarfulltrúa Ragnars B. Sæmundssonar, ég er kannski fyrir að kalla hann eitthvað annað núna.
hann er alltaf uppnefna mig þá veit ég ekki alveg hvort að ég hef misskilið eitthvað það getur alveg verið en sko minn skilningur að áður mátti ekki vera með svefnherbergi sem snúa að svala gangi en nú erum við að rýmka heimildir og leyfa að það megi og hvernig erum við að tryggja hagsmuni með því ég skil það ekki alveg en kannski höfum við bara ólíka skoðanir á því hvernig í hverju gæðin liggja það getur verið varðandi það sem að bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir vék að varðandi þjónustuþörf grunnskólana og í rauninni sem að umræður hafa verið líka að hálfu bæjarfulltrúa Rakelar Óskarsdóttur, Einars Brandssonar og Gerðar Jóhannu Jóhannsdóttur að þá tek ég alveg undir þau orð bæjarfulltrúa Báru Daðadóttur að umræðan á fundi skóla og frístundaráðs var á þann hátt að við töldum öll að það væri þörf fyrir þessa þjónustu en hins vegar held ég að við getum kannski tekið það til okkar að okkar afgreiðsla var kannski ekki mjög skýr og ég held að það sé bara sanngjörn gagnrýni og svona þegar ég var að undirbúa mig undir þennan fund og lesa í gegnum fundagerðnar þá svona sá ég líka aðra hluti sem að við hefum getað afgreitt betur þar sem að við í rauninni vorum ekki með niðurstöðu í 1 eða 2 málum og svo framvegis þannig að þú veist, ég held að gagnrýni bæjarfulltrúa Rakelar Óskarsdóttur og hennar bókun snýr ekki í mínum huga efnislega að því að þessi börn hafi ekki þurft á þessari þjónustu að halda og að við höfum ekki þurft að eyða þessum peningum heldur meira að því að afgreiðsla málsins var ekki í samræmi við það reglur sem við höfum sett okkur hér og það er rauninni kannski það sem við þurfum að taka til okkar að þú veist, hvernig við afgreiðum málin frá okkur þarf auðvitað bara að vera svolítið skýrt og við í rauninni sem og þar með tali ég sem hluti af skóla- og frístundaráði bókum ekki okkar afstöðu með skýrum hætti í okkar fundagerð og þar af leiðandi finnst mér eðlilegt að hennar ályktun sé að býta, þú veist, ráðið er ekki einu sinni búið að taka afstöðu til málsins með formlegum hætti þó að við höfum haldið að við værum búin að gera það en það er bara til að læra af því og ég allavega minn skilningur sá á mínum samtölum og því sem hefur verið farið yfir hér að það er ekki deilur upp um það að það þurfi að bæta þessa þjónustu heldur meira að við höfum ekki kannski vandað okkur nógu vel í því hvernig málsmeðferðin var og að við eigum ekki að vera að afgreiða mál þar sem eitt okkar í rauninni tekur alla ábyrgðina og það er í rauninni heldur bara ekkert sanngjarnt gagnvart þeim aðila ef við hugsaum það líka þannig að við eigum auðvitað bara að haga málum þannig að það sé ekki einhver einn sem siti uppi með slíkt í fanginu og það er bara eitthvað sem ég gerir ráð fyrir því að við lærum öll af og gerum. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Næsta mælendaskrá er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það var einmitt það sem ég ætlaði að koma inn á og glemdi áðan að í bókun minni vísa ég einmitt til þess að það kom engin, ekki að hún hafi ekki verið nógu skýr, bókunin frá skóla- og frístundaráði, heldur var engin bókun, var engin afstaða í fagráðinu. Og Ragnar kemur hér, Ragnar B. Sæmundsson, bæjarfulltrúi, hann kom inn á seinni fundinn og sagði jú, þetta var rætt, en þá bara verðum við, og hver sem á í hlut, í hvaða ráði sem að lesa fundagerðir og kvitta svo undir þær þegar allir eru sáttir. Þannig að það var alveg skýrt, alveg svo að þessu var bara vísað athugasemdalaust.
Ég satt hjá í þessari afgreiðslu. Ég var ekki á móti, svo það sé alveg sagt. Og það var út af vinnubröðunum eins og var vikið hér áðan. Það er gott og vel og bara hvet ég bæjarfulltrúa áfram til þess að kynna sér áfram hvað er rekstur og hvað er fjárfesting. Það er gott mál. Ég ætla ekki að fara að ræða málefni síðasta kjörtímabils sem var kosningaár eða einhverja aðrar aðgerðir sem áttu sér stað á því kjörtímabili eða það sem er búið að afgreiða. Þannig að ég hvet okkur bara áfram að vera aðhaldssöm þegar kemur að rekstrinum okkar. Af því það er eitthvað sem við verðum að passa upp á. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Fleiri sem vilja ræða fundargerðir bæjarráðs. Það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða eða jafnvel eru kannski ennþá að hlusta eða horfa. Eru 18. Heyrðu, jæja, þetta er greinilega, já, afsakið. Heyrðu, já, bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir kom hér upp og ræddi fyrsta dagskrárlið fundar bæjarráðs nr. 3376 sem er viðaukinn og fór hér með hárrétt mál hvað varðar þá upphæð sem búið er að samþykkja í viðaukum á þessu ári, hvað bæði varðar sem sagt fjárfestinga og framkvæmd og fjárfestingahliðina og A-hlutann. Og auðvitað eru þarna að ræða mörg brýn mál og ég tek bara undir það sem hún segir og ég held að fleiri bæjarfulltrúar eins og Einar Brandsson og Rakel Óskarsdóttir töluðu að auðvitað er mikilvægt að geta sagt nei og gæta aðhalds og þó að það getur líka verið mjög erfitt, enda hafa mál, ekki öll mál, fengið framgöngu. Í þessu samhengi eru málefni Keilufélagsins rædd og mig langar að segja hér líka því að það voru að mig minnir þessir þrír bæjarfulltrúar, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Einar Brandsson og Rakel Óskarsdóttir, sem öll ræddu Keilufélagi líka og staðan er sú með Keilufélagi núna að það voru ákveðin gögn lögð fram fyrir bæjarráð á síðasta fundi sem snéru að því að skýra hugmyndafræðina, hvert væri að stefna með málið og hvernig hugsunin væri. Og eins og ég segi, drifkrafturinn er eins og hjá okkur öllum að ég tel að geta veitt börnunum sem að æfa betri þjónustu. Betri aðstöðu meina ég. Hugmyndin hefur verið sú og þessi hugmyndafræði sem við verið að vinna eftir er að skoða hvort það sé hægt að finna því stað 20 milljónir á þessu ári og 20 milljónir á næsta ári en það er ennþá í vinnslu og það er ennþá verið að skoða þá hluti. Það á eftir að skoða hvernig við förum með það að aðgreina rekstrarhlutann og rekstrarhlutann, hvað varðar Keilufélagið og hvað varðar hvernig æfingataflan er sett saman, hvernig væri með aðgang í annarra hópa eins og segjum til dæmis eldri borgara, aðgangs kannski í einhverja skóla eða eitthvað að þessu eða hvernig það nú væri. Þetta á allt eftir að fara fram, þó eftir að fara fram að leggja máli fyrir skóla- og frístundaráð til umsagnar, fá álit þeirra á þeim hluta sem snýr að æfingaaðstöðu og öllu því. Það á eftir að ræða við IA málið, það á eftir að leita til brúarinnar hvað varðar
veitingasölu, forvarnastarf og annað slíkt. Þannig að málið ekki komið út á enda, þannig að við skulum bara halda áfram að taka umræðuna og sjá hvert hún leiðir okkur. Það mikilvægt eins og allir þessi bæjarfulltrúar hafa komið inn á að sýna aðhald, fara varlega. Það eru þannig tímar núna, við eigum eftir að sjá hvernig samningar opinberra starfsmanna munu líta út. Við eigum eftir að sjá hvernig mál þróast á stóru atvinnusvæði sem heitir Grundartangi. Þannig að það mjög mikilvægt að stíga varlega líka. Ég tek alveg undir það. Og eins og bæjarstjóri kom inn á áðan, þá höfum við allir oddvitar allra flokkana fengið upplýsingar um það að 6 mánaða uppgjörið að koma inn í bæjarráð á fimmtudaginn og það lítur ágætlega út. En þrátt fyrir það mikil óviss í loftinu, þannig að við þurfum að halda áfram, eða það þarf að fara varlega. Býtum við, hvert ég komin? Dagskrárliður 7, mér minnir að sé á sama fundi, á fundi 3376 sem Höfði, þar sem var rætt fundinn með heilbrigðisráðherra. Því miður átti ég ekki kost á því að vera á þeim fundi, þá hitti akkurat á kennaraþing í Stykkishólmi og var stödd þar. Og við höfum fundið fyrir miklum velvilja við í stjórn Höfða, svona í tali við ráðherra að koma móts við ákveðna þætti hvað varðar rýmin, og við fengum lengsta í rauninni framlengingatíman á rýmum hingað til sem var núna í síðustu atrennu, þannig að nú vonandi fyrir maður að geta fengið rýmin sem varanleg rými. Í þetta skipti máli upp á framlög til heimilisins og það að geta haldið í það starfsfólk sem við höfum núna, en tek undir mikilvægi þess og þakka þeim bæjarfulltrúum sem þarna voru og töluðu máli Höfða fyrir það, og tek undir að mikilvægt að hamra járnið meðan það heitt, svo sannarlega. Ég tek undir brýningu Söndru Margrétar Sigurjónsdóttur bæjarfulltrúa hvað varðar framkvæmdaáætlun sem fylgi jafnréttisáætlun, og þetta fari að líta dagsins ljós. Hvað varðar Írskadaga, dagskrárliður 9, það á fundi 3379 held ég, eða hvað? Þetta allt komið svolítið bara eitthvað fyrir hérna. En þetta var allavega Írskudagana. Fundurinn sem að dagskrárliður 9 var á Írskadaga. En þar kom Ísólfur Haraldsson á fund bæjarráðs og fór yfir svona í rauninni framkvæmd Írskra daga. Okkur í bæjarráði fannst mikilvægt að fá að heyra hans sjónarmið. Þar sem að það var mjög stutt síðan Írskir dagar voru þegar þessi fundur var. Þá hafði hann verið nýbúinn að eiga fundi með þeim viðbragðsaðilum og þeim sem unnu þarna. Það hugmyndir sem meðal annars voru ræddar var að það þyrfti að gera svona ákveðna breytingar á stýringu sölu miða. Það þyrfti að skoða aldurstakmark og þessa heimild það að börn fá að koma inn í fylgd með fullorðnum, hvort að það sé ekki bara búið að vera. Það var hvort að það sé hægt að fá rýmri tíma til að girða svæðið af, þannig að sé þarna hægt að girða stærra svæði af til að stýra betur aðgangsstýringu og svona umgjörðin í kringum þetta. Já, nei, ég með vitlaust blað sem ég hefði skrifað glósetar hans Einars niður, ég veit ekkert hvað ég gerði þar, með spurningarnar hans, en hann var bara með góðar ábendingar eins og vanalega rétta málsferð ýmissa mála hér hjá okkur í bæjarmálunum. Rakel Óskarsdóttir bæjarfulltrúi fór yfir og fagnaði þeim útboðsgögnum sem nú eru tilbúin hvað varðar rekstur bíóhallarinnar, og ég tek undir þau orð og jafnframt það að óska Baska eða Bjarna Skúla til hamingju með nafnbótina. Mér langar líka, Rakel Óskarsdóttir bæjarfulltrúi, að þakka þér fyrir það og hvetja þig bara til að bara setjast alveg ofan í borgarfulltrúan og ýta á þau
Og síðan er bara spurning hvort við getum ekki bara rætt það líka inn í bæjarráði, hvort við eigum einhverja taktík þar til þess að búa til ferli til þess að vekja athygli pólitíkarnir í Reykjavík á því að þetta skiptir þau líka máli. Og ég legg til að við tökum það bara til umræðu mitt á bæjarráðsfundinum á 5. Ég er búin að fara onni í keilu, hérna málin. Já, ég held að hérna þetta sé komið að mestu. Held ég það spurningar sem að einhverju aðri voru ekki búin að taka. Takk fyrir. Heyru, og áður ég fer úr ræðustól þá ætla ég, að því ég bara gleyma því hérna í öll skiptin, kæri bæjarstjóri, til hamingju með silfurbrúðkaupsafmælið. Takk fyrir bæjarfulltrúi Elsa-Lára Arnardóttir. Eru fleiri sem óska eftir að fá að ræða fundargerðir bæjarráðs? Svo er ekki. Og eru þar með fundargerðir bæjarráðs númer 3376 til 3381 lagðar hér fram til kynningar. Þá förum við í 7. fundarlið. Þetta eru fundargerðir skóla- og frístundaráðs á árinu 2019. Málsnúmer er 19.01.007 og hér eru lagðar fram 108. fundargerð frá 18. júní síðastliðnum, 109. fundargerð frá 2. júlí, 110. fundargerð frá 15. ágúst og 111. fundargerð frá 20. ágúst. Og orðið er laust til fundargerð í skóla- og frístundaráðs og það er bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og þeir sem á okkur hlýða. Ég lofa að vera stuttorð, klukkan er margt og svona, en mér langaði samt bara allavega að það eru bara frábæri hlutir að gerast í bænum okkar og mér langar að segja frá nokkru sem hefur verið í gangi á fundum skóla- og frístundaráðs nú í sumar. Þá langar mér fyrst að minnast á að við vitum öll að það er mikilvægt að raddir unga fólksins heyrist í bæjarmálunum. En á fundi skóla- og frístundaráðs þann 18. júní síðastliðinn fengum við tillögu að erindisbréfi frá samráðshópi hlutverk ungmennaráðs og var erindisbréfi samþykkt í skóla- og frístundaráði og vísað í bæjarráð. Það verður gaman að vinna með ungmennaráðinu sem tekur við núna í haust og þá langar mig að minnast á að dagsetning bæjarstjórnarfund unga fólksins hefur verið ákveðin en ráðgert hefur verið að hann fari fram 19. nóvember klukkan 5. Á sama fundi fengum við upplýsingar frá tómstundateyminu samstarf afþreyingu fyrir börn og foreldra í vetrarfríinu en nú í byrjun september fáum við frekar upplýsingar framvindu verkefnisins. Rætt var framtíð vinnuskólans og niðurstaðan var sú að sviðsstjóri skipulags- og umhverfissviðs og sviðsstjóri skóla- og frístundasviðs leggi drög að undirbúningi að framtíð vinnuskólans. Á fundi okkar þann 15. ágúst fengum við kynningu á niðurstöðum rannsóknar og greiningar á högum og líðan ungs fólks í 5., 7. og 7. bekk. Og staðan er bara þannig að þrátt fyrir að flestum börnum líði vel sem betur fer, þá er það samt þannig að hluta þeirra sem líður ekki vel virðist því miður vera að fjölga og vanlíðan er bara eitthvað verkefni sem býður okkur sem samfélag að takast á við. Þetta er mikilvægt fyrir okkur sem sveitarfélag að skapa aðstæður sem gera það að verkum að börnunum okkar líði vel og styðja við börnin sjálf, foreldra, grunn- og leikskóla, frístundastarf og alla sem starfa með börnum að svo sé. Með það í huga ákveðum við í skóla- og frístundaráði á fundi þann 20. ágúst að þróunarsjóður skóla- og frístundasviðs verði auglýstur með áherslu á bætta líðan barna. Og þá að innritunarmálum í leikskóla, en innritun hefur farið fram og bara aðlögun og allt svoleiðis hefur örugglega farið fram á flest öllum leikskólum núna. En í vor voru eftir 10 laus pláss, en í ágústmánuði höfðu orðið breytingar og eins og staðan var allavega fyrir viku síðan, veit ég, og bara kannski þetta líka, þá eru 12 pláss laus á leikskólanum og það er talið það svigrúm sem við þurfum á að halda til að bregðast við fjölgun í bænum á þessu starfsári. Og eins er laust pláss hjá dagforeldri. Og það var ánægjulegt að bæjarráð samþykkti að ráðast í byggingu nýs leikskóla eins og komið hefur fram og að sú vinna fara fullt núna 2020 og verður lokið 2021 og liður í stefnu okkar er að styðja áfram við það frábæra leik- og grunnskólastarf sem er í bænum
og bæta þjónustu við börn og fjölskyldur í bænum. Eins og bæjarstjórinn okkar talaði þá og ég ætla bara að nota tækifærið líka og óska honum til hamingju með silfurbrúðkaupið, ég er ekki vonað því, að þá fer íbúaþing skólamál fram 2. október næstkomandi og öflugur hópur að störfum frá öllum stofnunum sem snúa að börnum og unglingum við að skipuleggja þingið. Ég veit að það var fundur í morgun, annar fundur í morgun. Það er mikill bara hugur og stemningur í hópnum. Svo var óhætt að segjast í tími sem við höfum haft hefur nýst til þess að málefni í deiglunni sem skilar örugglega góðu íbúaþingi. En já, bara takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir. Eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð skóla- og frístundaráðs? Svo er ekki. Og þar með eru fundargerðir skóla- og frístundaráðs nr. 108, 109, 110 og 111 lagðar fram til kynningar. 7. fundarliður hefur málsnúmeri 1901-008. Þetta eru fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs á árinu 2019 og er hér að ræða fundargerð nr. 117 frá 18. júní síðastliðnum, 118 frá 24. júní, 119 frá 1. júlí, 120 frá 8. júlí, 121 frá 22. júlí, 122 frá 12. ágúst og fundargerð nr. 123 frá 19. ágúst síðastliðnum. Fundargerðirnar eru hér lagðar fram og orðið er laust þessa fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs og það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sem fær orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri og aðrir bæjarfulltrúar. Þetta eru 7 fundargerðir og ég ætla ekki að tala mjög lengi. Það heldur mér að fá nóg. Mér langar til að byrja á fundargerð nr. 117. Það er fyrsta mál, það er slökkvilið Akraness og Hvalfjarðarsveitar. Nú liggja fyrir drög að brunavarnaáætlun og það er alveg ljóst að sama hvað í raun og veru hvernig niðurstaðan verði, þá er þetta mjög stórt mál fyrir okkur. Hvað varðar mannahald og eins tækjakost. Það eru hafnar viðræður við Hvalfjarðarsveit þessa áætlun og það er bara verið að reyna að vinna þetta hratt og vel. Þetta er stórt og mikilvægt mál fyrir okkur. Svo langar mér að koma hérna að máli nr. 4 sem eru leikskólalóðirnar. Það er nú komið hérna talsi í dag og kvöld og nótt. Og það er alveg rétt að komu inn beiðnir núna fyrir aðgerðum eða fyrir óskum það að það yrði ráðist í ákveðnar aðgerðir á lóðinni. 2018 þegar voru tekin inn yngri börn. Það eru aðrar þarfir sem þarf að mæta með þessum yngstu börnum og eins og bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir kom inn á áðan þá leystu það með raun og veru þeim fjármunum sem til voru áætlaði reynda náttúrulega í annað og færði til en þetta er eitt af því sem við þurfum klárlega að hafa í huga í þeirri vinnu sem við erum að fara í núna því þetta eru aðgerðir sem við verðum að mæta. Svo langar mér að koma hérna aðeins inn á mál nr. 16 sem er Sigurfari, Sjósportfélag Akraness. Við höfum verið í vinnu með þeim að reyna að tryggja framtíðar svæði fyrir þá. Þeir eru með ákveðna lausn sem þeir vilja, eða húsnæði sem þeir vilja koma upp. Sú vinna er ennþá í gangi en það er búið að tryggja þeim hins vegar geymslupláss í vetur fyrir báta og annað. En vonandi bara svona með hækkandi sól þá geta þeir komið sér upp aðstöðu. Svo langar mér aðeins að fara í fundargerð nr. 120, mál nr. 2, það er Dalbraut 1 samkomulag bílastæði. Þetta er bara svona, langar bara að vekja athygli á þessu, þetta er mjög skemmtilegt mál. Það náðist að leysa raun og veru svona kannski fyrirsjáanlegan bílastæðavanda með þjónustumiðstöð og þeirri starfsemi sem verður þarna á reitnum. Með samkomulagi sem gert var við eigendur að Krónuhúsinu þar sem við leigjum í raun og veru stæðið að þeim á mjög hagstæðu verði. Stæðið sem eru í lítilli notkun og þetta er bara mjög góð niðurstaða. Svo langar mér að fara í fundargerð 121
mál nr. 6, það er umhverfisstefnan. Það eru komið fram drög, það er verið að vinna í þeim. Svo bæjarfulltrúar náttúrulega kannski vita, það átti þessari vinna að vera lokið. En þarna, það eru nokkrar ástæður fyrir því að hún er kannski ekki komið lengra. En við erum samt að vinna í þessu, flýtum okkur bara hægt og erum að reyna að vanda okkur. Og leið og verður komið lengra þá held ég sé líka bara skynsamlegt að við tökum einhvern vinnufund þar sem við fáum kynningu og getum þá rætt þetta aðeins og aðgerða áætlun í framhaldinu. Svo langar mér að ræða mál nr. 7 sem eru grenndarstöðar. Það er búið að kaupa Djúpgáma sem átti að fara í þessa grenndarstöð. Þeir átti að fara niður Fjölliðina, svo náttúrulega kveiknaði þar í eins og flestir vita. Síðan höfum við verið að skoða að setja það niður við krambúðina og við erum í raun og veru bara í viðræðum við forsvarsmenn þar að setja það niður. Það er þá deiliskipulagsbreyting þar. Það er deiliskipulag grenndarstöð á Óanverði en við erum í viðræðum við að breyta aðeins til og þá í framhaldinu að klára í raun og veru lóðina þar sem aldrei hefur verið klárað, göngustígur og annað fyrir framan búðina og tryggja svolítið öryggi þeirra sem að hjóla þarna og annað því að bílaplanið sker í raun og veru hjólastíginn hérna í sundur og er ekki ásættanlegt eins og það er. Svo langar mér að lokum að koma inn á fund 122, það er mál nr. 3 og mál nr. 4, það er útboð á gangstéttum og hjólastígum annars vegar og göngu og hjólastíg upp á Garðavelli hins vegar. Ánægilegt að segja frá því að þarna í máli nr. 3 sem er sérst gangstéttur og hjólastígar í nýja hverfinu þá er kostnaðaráætlun upp á 8,5 milljónir, lægsta boð er 8.071.000 og svo í stígnum upp að Garðavelli þá erum við með kostnaðaráætlun upp á 21,6 milljón en lægsta boð er 15,1 milljón. Og svo að lokum þá er það fundagerð nr. 123 og það er áframframkvæmdir. Þá erum við komin í mál nr. 7, það er Breiðin, framkvæmdir á Breiðinni. Þar erum við líka fengum við líka tilboð töluvert undir kostnaðaráætluninni. Það er kostnaðaráætlunin 39,3 milljónir en lægsta boð er 28,7 milljónir þannig að það er bara mjög jákvætt. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti og ágætu bæjarfulltrúar og þeir sem enn á okkur horfa. Ég held að ég ætla að byrja að þakka Ragnar B. Sæmundssoni fyrir yfirferðina á þessum fundagerðum en merkilegt nokk að þá kom hann ekki inn á einn einasta lið sem ég ætlaði að reyna að fá eitthvað út úr honum til þess að svara þannig að ég ætla að taka til máls og ég held að og mér sýnist að fundagerð 122 rúmi öll þau mál sem að ég kem inn á. Það er þá liður nr. 1 sem ég langar að koma aðeins inn á og það er þetta skemmtilega vinnuheiti Langasandsreitur uppbygging. Já, en það eftir að finna hann sem að fann upp þetta orð en eigum við hann eintal kannski en það er nú annað mál. Þetta er það sem ég langar að forvinnast er í rauninni svæði sem snýr að Suðurgötunni, hvort að það sé komin einhver niðurstaða í þau mál sem að við vorum að ræða þar og eru þá kannski að tefja það að við getum farið í að úthluta þessum lóðum sem þó eru klárar en það er hið stóra rífa ekki rífa mál sem var það Suðurgötu 108, hvort að það er komin eða fer að nálgast einhverja niðurstöðu í það mál. Ég hef
líka ákveðna forvitni gagnvart fimleikahúsinu sem þá liður númer 5 og aðalega þá hvort hvernig við stöndum svona þá tímalega séð, hvort við séum á áætlun og hvort reikna megi ef ég man rétt þá vorum við að áætla að húsið yrði klárt áramótin ef ég man rétt og það þá spurningi hvort við séum á réttum tíma og einnig kannski ef hann hefur upplýsingar það þarna var útboð á áhöldum sem voru töluvert dýrari að hvort við séum að fara eitthvað fram úr í hvað kostnað varðar bæði á húsbúnaði þá og sjálfu verkefnu í heild. Eitt mál þarna á þessum fundi líka sem númer 6. Þar hafa íbúar við Höfðabraut óskað eftir því að gera götuna að einstefnugötu. Ég held að þetta sé mál sem við þurfum að leggjast yfir í svona víðara samhengi. Það eru fleiri götur hér í bænum sem við gjarnan þurftum að kíkja á hvort að ekki þurfi að gera þeirra einstefnugötum og vil ég nefna í því sambandi að því það svona snýr kannski að þeirri leið sem ég fer daglega til vinnu en það Krókatúni sem er sérstaklega varasöm gata, það lagt báðum megin töluvert af börnum sem búa í götunni og það nánast ekki hægt að mætast þar ef bílum lagt báðum megin í götunni. Þannig að það alveg spurning hvort það verði ekki lagst í vinnu og þá tekið tillit til þess að við gerðum hér umferðaröryggisskýrslu, ef ég man rétt, hún heitir það. Og meðal annars var þar inn í þeirri niðurstöðu þar að við ættum að lækka líka hraða í 30 km á klukkustund í ákveðnum íbúðagötum og ég held við þurfum að fara að gera eitthvað í þeim málum. Það alltaf gott að gera skýrslur og komast að einhverju niðurstöðum en stundum verður við líka að taka það ákvarðanir og framkvæma og það ekki þér að kenna Ragnar B. Sæmundsson að við erum ekki komin lengri í þessu, við mátt ekki taka það til þín þannig. Þá ég komin að því sem mig langar að koma að með svolítið stórt mál en það í þessari fundargerð margir liðir sem að heyra undir skipulagsbreytingar, aðalskipulag og deiliskipulag. Það sem mig langar mest að beina athygli minni að varðar kannski lið númer 9 og 11 sem að vísu hefur áhrif á aðra liði þarna líka. En það eru þessar fyrirhugaðar breytingar á skipulagi í skógahverfinu og eins og ég segi ég hef sjálfsög ekki mikla þörf fyrir að tjá mig sjálft skipulagi á þessum tímapunkti, það kemur og kemur kannski líka aðeins betur inn á rétt á eftir. En það sem ég hef virkilega áhyggjur af það samkvæmt þessum breytingum á skipulagsmörkum sem snúa þá annars vegar að skógahverfi og þá Garðalundi sem slíkum, að þar virðist vera að samkvæmt þessu skipulagi áætlunum að opna á það að byggð verði alveg upp að Garðalundi og þá Garðavelli líka.
Ég tel að ef að þessar breytingar ganga eftir, þá erum við að koma í veg fyrir þann möguleika fyrir okkur og framtíðina að búa til alveg einstakt útivistarsvæði með því að tengja skógræktin í Garðalundi við skógræktina í Klapparholti. Undanfarin ár höfum við haldið viðburði í Garðalundi þar sem bæjarbúar hafa komið saman, mismargir í rauninni eftir hvaða viðburðir eru, og ég hef séð fyrir mér síðasta kjörtímabili og vonandi sé það ennþá að við náum að hanna og þróa þetta svæði áfram þannig að svæðið verði mjög hentugt og til skógræktar, þannig að verði möguleikar á almennri útivist og jafnvel íþróttaiðkun af ýmsu tagi og síðast en ekki síst til þess að halda ýmsa viðburði. Ég tel að þetta svæði hafi alveg einstaka möguleika og við munum laða að okkur fólk ásamt því að þetta mun náttúrulega þá vera staður fyrir okkur Akurnesinga til þess að koma á. Klapparholtið, ég held að það sé ákveðin fjársjóður sem að við gerum okkur ekki grein fyrir hvað í rauninni mikill og við þurfum í rauninni að vekja meiri athygli á því svæði og við getum gert það með því að tengja Garðalundinn og Klapparholti sem eitt útivistarsvæði. Þá getum við nýtt þann fjársjóð sem ég vil meina að sé í þessu svæði. En með þessu tillögum sem skipulags- og umhverfisráð að leggja fyrir verður það ekki gerlegt. Það byggði mun kljúfa svæðin og í dag á skipulagi þjónustustígur sem aðgengi að Garðalundi í dag, og ef við rýnum vel í þær teikningar sem búið að setja fram af þeirri byggð sem kemur hann upp að þá alveg eins víst að framtíðar íbúar þessa svæðis munu gera kröfu á það að það verði akvegur út úr hverfinu eftir þessum þjónustustíg og þar verði bara almenn umferðargata og hún mun í rauninni þrengja að Garðalundi enn meira heldur en í rauninni byggðin sem að fyrirhugur að setja þarna niður mun gera. Við höfum náttúrulega öll farið þarna þegar eitthvað að vera í skógræktinni og það myndast ákveðið öngþveiti allt kring og ég held að það verði ekki betra með þessu. Við höfum í dag möguleika á lóðum fyrir framtíðar uppbyggingu til margra ára án þess að fara inn á þetta svæði sem að býr yfir einstökum möguleikum til þess að búa til flott útivistarsvæði. Ég tel að ef við svona horfum nokkur ár fram í tímann að þá verði íbúar þess tíma okkur, ef við berum gæfu til að stoppa þessa færslu á mörkunum, að okkur verði þakka fyrir það að hafa hætt við þessi áform.
Ég spyr mig og hef spurt mig aðeins að við erum þarna að gera stórar breytingar á núverandi skipulagi og bæta við þann reit sem að hefur verið skipulagður, þannig að þetta er tölvöld stórt svæði og persónulega hefði ég viljað sjá að við hefðum farið svipaða vegferð og við gerðum þegar við skipulögum Semensreitinn. Það er að það hafi verið samtal við íbúa og einnig það sem að ég hef saknað mikið og hef aðeins ýtt á er það að það sé samráð við alla bæjarfulltrúa þegar svona stóra breytingar eru undir. Ég tel að það sé farsælla fyrir okkur ef allir bæjarfulltrúarnir koma að þessu í rauninni upphafi eða fljótlega og að það sé kynnt fyrir bæjarfulltrúum öllum svona stóra tillögur að minnstakosti áður en þær eru kynntar íbúum. Ég veit til þess að íbúar á svæðinu hafa óskað eftir fundi með skipulags- og umhverfisráði. Hann hefur ekki verið haldinn eftir því sem best veit og eins og ég sagði hér áðan og þá hef ég ýtt á það að það væri haldinn fundur með öllum bæjarfulltrúum og umhverfis- og skipulagsráði og hefur Ragnar B. Sæmundsson formaður ráðsins tjáð mér það að það sé fyrirhugað. En málið er að þessar tillögur þær voru kynntar fyrir almenningi á opnu húsi í gær. Og ef mér brestur ekki minni þá var það að minnstakosti önnur kynningin á svipuðum tillögum. Ég ætla ekki að lengja þetta mikið. Ég veit að sumir vilja fara að komast heim og sum okkar eigum eftir að undirbúa okkur undir næsta fund sem er hjá allavega veit ég 2 bæjarfulltrúum snemmi í fyrramálið og við þurfum að keyra út á land til þess að fara á þann fund og undirbúa okkur fyrir hann. En ég ætla samt að enda mál mitt á þessu að ég ætla að vísa til þeirra orða sem að formaður skipulags- og umhverfisráðs sagði hér áðan. Hans meginmarkmið er að tryggja gæði fyrir íbúa kaupstaðarins. Og ef að þetta er ekki gæði að eiga svona svæði eins og við eigum þarna og þá möguleika sem það svæði gefur okkur, þá erum við algjörlega á öndveru meiri hvað eru gæði og hvað eru ekki gæði. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson og orðið er enn laust fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs og það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri og aðri bæjarfulltrúar. Ég held sé alveg ljóst að það er enginn að fara heim hérna. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom hér upp með margar góðar spurningar úr fundargerð númer 122. Fyrst var það hafa mál númer 1, það var sem sagt stóra Suðurgötumálið. Það er í raun og veru bara á eftir að fara aftur fyrir bæjarráð. Skipulags- og umhverfisráð var búið að senda það frá sér. Það á bara eftir að koma aftur fyrir bæjarráð og þar svo mun ákvörðun liggja fyrir þar. Mál númer 5 sem er fimleikahúsframkvæmdir.
Við erum cirka 6 til 8 vikum eftir núna og það helgast að í upphafi gekk þeim illa að fá menn en þeir hafa unnið upp tíma þar og eru að gera mjög góða hluti þarna núna. Svo spurði hann líka útboðið á áhöldum og gólbúnaði og öðru. Eins og kom fram hérna fyrir kvöld þá var kostnaðaráætlun í þetta 70 milljónir en lægsta boð 111 milljónir. Þannig að við að sjálfsögðu höfnuðum öllum tilboðum. Það er verið að vinna í þessu máli. Við fengum ráðgjafa í þetta, sáum þetta og þeir eru að vinna þetta aftur og það er verið að skoða hvernig stendur á þessum mismunni eða mismunni og eins er verið að brjóta þetta aðeins meira niður og skipta þessu upp. Það verður í fyrra útboði þá var til dæmis lögð mikil áhersla á fjaðrandi golf sem hefur svo komið í ljós hjá Fimleikafélaginu og öðrum húsnæði er í raun og öðru óþarfi og við það sparast 18 milljónir og svo er verið að raun og öðru bara þessi vinna er í gangi og ég er full að trúa að við fáum inn hérna góð tilboð. Svo er það mál númer 6. Það var hérna Höfðabrautin, umferðarhraði, einstefna. Það er að hefjast vinna við að í raun og öðru skoða allan bæinn heildstætt út frá einmitt svona pælingum. Það eru fleiri staðir, einmitt eins og nefndi Krókatúnið og það eru fleiri staðir þar sem einstefna á virkilega rétt á sér, Sunnubraut og fleiri staðir. En það þarf líka þá að taka inn í hvaða áhrif hefur það umhverfið í kring, næstu götur og annað. Og þessi vinna er að hefjast og eins með umferðarhraðan. Það er náttúrulega í hérna sumum bæjarhlutum hérna til dæmis ef ég nefni Skógahverfið og annað, þá er bara í skipulagi 30 km rafmagnsvæði sem láðist svo að setja inn í Flatahverfið, þar er 50 km rafmagnsvæði en það þarf bara að samræma þetta allt og svo vinna er líka í gangi. Þá er komið að skemmtilega málunum. Það er mál númer 9. Við erum samkvæmt þessu skipulagi 35-40 metra frá skógajaðrinum og það sem er náttúrulega núna í auglýsingu er 3A og 3B. 3B er skólalóðin, leikskóli, grunnskóli og íþróttamannvirki og svo 3A þar sem við komum inn hérna með 3 götur. Skipulag þar fyrir ofan er náttúrulega ennþá rammaskipulag þannig að við erum ekkert búin að meitla í steinin að það geti ekki komið fram hann einhver færsla og við færum þetta fjær og við erum sannarlega að skoða það bara hvort að þarna erum að skoða þau atriði og það er ég til allavega að 40 metrar séu nóg til þess að tengja saman við erum með mitt göttuna hann í gegn og nóg til að tengja saman neðri Skógrækt eða Garðalund og Klapparholt og auk þessara breytinga þá erum við að taka inn sem svæðið sem var hérna er á milli Gólvallarins og Klapparholt það verður opið grænt svæði núna þannig að við erum ef eitthvað er að auka græn svæði þarna það eru 2 grænir treflar í gegnum allt hverfið þar sem eiga að vera óvatnslausnir það er reyndar hérna er í vinnslu, það er verið að skoða það verkfræðingar á vegum okkar og Veitna sem eru að athuga með grunnvatnsstöðu þarna í hverfinu þannig að þetta er allt í skoðun mál númer 9 áfram bæjarfulltrúi Einar Brandsson vék hér að því að samkvæmt hans upplýsingum hefði verið óskað eftir samtali sem ekki átt sér stað og það er bara alls ekki rétt, það er bara mjög fjarri lagi. Íbúar óskuðu eftir fund hérna með okkur, kjörnum fulltrúum og við urðum við því, áttum hérna mjög gott spjall með þeim hérna í þessum sal og þar komum við fram með ákveðna sáttatillögu sem
ég tel að við höfum mætt að vissu leyti, þó þeir vilja náttúrulega ganga lengra. Á þessum fundi þá komu hérna fram 4 aðilar sem kynntu sig sem svona talsmenn þessa hóps sem eru þá aðalega íbúar í Baugalundi og Blómalundi og þar í kring. Áður en þessi auglýsing sem nú til kynningar fór út, þá hafði ég samband við einn þeirra og hitti þá heima hjá honum síðustu helgi, þar sem ég fór yfir þær tillögur sem við vorum að leggja fram núna, þannig að það er alls ekki rétt að það hefði ekki farið fram samtalið. Við höfum þvert á móti reynt að tala við og mæta þeirra kröfum eins mikið og við teljum okkur geta, en þetta er sannarlega þessar ábendingar nálægðina við skógræktina eiga fyllilega rétt á sér og þær í skoðun og ég tek alveg undir með Einari Brandtssyni, þetta svæði þarna okkur mjög dýrmætt og verður bara dýrmættara með tímanum. Það alltaf, þessi græna áhersla alltaf að verða ríkari og ríkari og við leggjum meiri áherslu á tíman sem við eigum eftir vinnu og tíman sem við eigum með fjölskyldunni en ekki í vinnunni og þá eru svona svæði mjög verðmætt. Þannig að eins og segja, já, við erum bara að vinna í þessu ennþá og ég hef fulla trú á því að við komumst að niðurstöðu sem flestir, þó að verði aldrei allir, geta orðið sáttir við. Eins og bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom líka inn á að þá náttúrulega kannski heppilegt að við setjumst niður bæjarstjórnin í heild áður en svona tillögur eru lagðar fram og ræðum þetta. Það bara vannst ekki tími í síðustu viku. Það var búið að hvísla að mér einn nefndamaður hérna að það væri mikil ólga í vini mínum, Einari Brandssyni. En það er ég er virkilega áhuga að reynum að setjast niður þessari viku og ræðum þetta. Og við höfum, það er núna 6 vikna auglýsingatími og ég býst fastlega við því að það komi fram einhver ábendingar. Það var fundur í gær, góð mæting og góðar umræður og þetta ferli er einmitt til þess að kalla eftir ábendingum og annað og við megum ekki setja okkur það háan hest að okkar hugmyndið, okkar skoðun sem við tökum eftir samtal við sérfræðingarna sé það eina rétta. Það kom alltaf fram einhverjar ábendingar og annað sem geta bætt. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Það eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðar skipulags- og umhverfisráðs. Það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætla að vera svona stuttorður og ég sjálf segi ekki að fara að rífast yfir þessu máli meir en ég hef tjáð mig en það kom mér eitt verulega óvart að því sem kom frá Ragnari B. Sæmundsssyni formanni skipulags- og umhverfisráðs því að samkvæmt þeim pósti sem að íbúar sendu á okkur bæjarfulltrúa, allavega einhver af okkur, óskuðu þeir eftir fundi með aðal- og varamönnum skipulags- og umhverfisráðs og eftir því sem ég best veit er ég varamaður í skipulags- og umhverfisráði og ég hef allavega ekki fengið neitt fundarboð svona fund. Þannig að ég taldi og hafði fulla trú til þess að telja að hann hefði ekki farið fram. Þar sem að ég hélt að ég yrði boðaður á þann fund. Eins og ég segi, ég ætla ekki á þessum vettvangi að fara að rökræða sjálf skipulagið innan íbúðahverfisins. Ragnar B. Sæmundsson formaður sagði að það var verið að auka græn svæði með einhverjum yfirborðsvatnslausnum og eitthvað innan svæðisins. Það er allt annað mál sem ég á eftir að tjá mig hvernig skipulagið er.
Það sem ég er ósáttur með það að það skulle vera að færa skipulagsmörkin. Það er það sem ég er að koma inn á hér og koma með ábendingu að menn varist að gera það, því að ég vil meina að með því erum við að kljúfa þetta svæði í tvennt. Þó að fyrirverandi áætluðum kirkjugarði verði breytt, kirkjugarði verði breytt í útivistarsvæði, þá tengir hann ekkert Garðalund og Klapparholt saman, því að þar á milli golfvöllurinn. Þannig að það verður aldrei neinn bein tenging þar nema rétt eftir þessum þjónustustíg sem ég hef áhyggjur af að þeir íbúar sem munu búa á þessu svæði munu gera kröfu að verði notað sem akbraut út úr hverfinu. Og þá þrengir ennþá meira þó að það sé einhver græn flöt meðfram einhverjum vegi. En svæði sem heild er perla sem við eigum að varðveita. Merkilegt nokk að þá er þetta í annað skipti á mínu ferli sem ég reyni að koma í veg fyrir að grænt svæði verði lagt undir. Í fyrra tilfellinu var það undir svona kofa, eða svona, ég veit ekki hvað ég eiginlega kalla, frístundakofa eða hvað sem það var, sem áttu og voru skipulagðir á Akursól. Ég tapaði því. Þeir samþykktu skipulagið, en ég held að það sjái það allir í dag, að það er alveg fáránlegt að fara að byggja eitthvað á Akursól. Við verðum aðeins að horfa fram lengra heldur en það sem við hugsanlega komum til með að tóra og sjá fyrir okkur hvernig þetta getur orðið eftir 10, 20 eða 30 ár. Takk fyrir. Takk fyrir, fulltrúi Einar Brandsson. Og varstu að biðja orðið. Þetta er í þriðja sinn undir málinu, fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Þetta verður að vera örstutt. Gjörðu svo vel. Ég vildi bara árétta það, fulltrúi Einar Brandsson, að það kom póstur til okkar allra. Það kom líka póstur til mín frá einu af þessum talsmönnum. Ég bauð þeim að hitta okkur, hún vildi hitta okkur aðalmenn, og ég bauð þeim að hitta sviðsstjóra og skipulagshönnu, þannig að við getum farið algjörlega og fengið alla einhver hugsun á bak við skipulagið. Þau kusu að hitta okkur bara. Hugsanlega hefði ég átt að impra því að varamenn kemur líka, en það er bara mín yfirsjón. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom líka inn á það að við erum að hugsa 10, 20 og 30 ár fram í tíman. Áðan kom hann líka inn á það að við ættum nóg byggingaland til næstu ára. Við verðum líka að hugsa einmitt 10, 20, 30 eða 100 ár fram í tíman með byggingaland. Þetta tvennt verður að fara saman. Það er annars vegar að við eigum þessi grænu svæði og líka það að við eigum byggingaland. Við eigum sannarlega fjölbýlishúsalóðir á Dalbraut og náttúrulega mestmegnis fjölbýlishúsalóðir við Sementsreit, en við verðum líka að eiga einbýli, ráðhús og parhús. En ég er að mestu leyti sammála þér, Einar, mestu leyti. Takk fyrir, fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs? Svo er ekki. Og eru þá hér með fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs númer 117 til og með 123 lagðar fram til kynningar. Við förum í 8. fundarlið. Hann hefur málsnúmerið 19.01.006. Þetta er fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2019 og hér eru lagðar fram tvær fundargerðir, númer 108 frá 24. júlí síðastliðnum og 109 frá 21. ágúst síðastliðnum. Og fyrsta mælindarskrá er
Bæjarfulltrúi Gerður Jóhanna Jóhannsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Undir liðnum fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs ætla ég að nefna fyrst undir lið 2 í fundargerð nr. 108 drög að jafnréttisáætlun sem kom til okkar til umfjöllunar og í henni eru kynnt drög að jafnréttisáætlun Akraneskaupstaðar. Þar sem helsta markmið Akraneskaupstaðar með gerð þessarar áætlunar er fyrst og fremst að tryggja bæjarbúum og starfsmönnum kaupstaðarins þau réttindi sem þau eiga samkvæmt lögum sem og einnig að koma á og viðhalda jafnrétti og jöfnum tækifærum kynjanna og jafna þannig stöðu þeirra á öllum sviðum samfélagsins. Vakin var athygli á því á fundi í skipulags- og umhverfisráði af bæjarfulltrúa Ólafi Adolfssyni að þarna væri orðið kynjasamþætting notað. Kynjasamþætting er sem sagt orð sem við þurfum að kynna okkur og þekkja vel því þetta er eitthvað sem mun verða ansi mikið notað í framtíðinni. Og með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa upp skilgreininguna á því. Samþætting kynja- og jafnréttissjónarmiða eða kynjasamþætting er aðferð sem beitt er við innleiðingu jafnréttissjónarmiða inn í almenna starfsemi stofnunar eða fyrirtækis. Hugtakið er skilgreint í 2. grein laga jafna stöðu og jafnan rétt kvenna og karla nr. 10/2008. Þar segir að kynjasamþætting sé að skipuleggja, bæta, þróa og leggja mat á stefnumótunarferli þannig að sjónarhorn kynjajafnréttis sé á öllum sviðum fléttað inn í stefnumótun og ákvarðanir þeirra sem alla jafna taka þátt í stefnumótun í samfélaginu. Kynjasamþætting er því aðferð sem notuð er til að ná jafnrétti í daglegu starfi sem snertir starfsemina sjálfa, viðskiptavini, skjólstæðinga, umbjóðendur og annað fólk. Það er svo sem ekki að fara eitthvað meira eða dýpra onni þetta en hvet alla til þess að kynna sér skilgreiningarnar vel. Næst langar mig að fara í lið nr. 4 undir sömu fundargerð nr. 108 en það er Holtsflöt 9, uppsögn og samningi þar og þar er sem sagt með þeirri uppsögn er ljóst að það gæti stefnt í vanda hvað varðar búsetu fatlaðra á Akranesi þegar framlíða stundir en fyrir liggur að á næstu árum þá er aukin þörf á húsnæði okkar vegum fyrir fatlaða einstaklinga þegar búsetu fatlaðra á Akranesi er aukin og eins og bæði bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom inn á og bæjarstjóri Sævar Freyr Þráinsson þá er verið að velta við öllum steinum og mögulega til að finna leiðir til lausna í þessum málum. Þær eru ansi brýnar. Mig langar einnig að koma inn á lið nr. 6 og fagna þar framlagðri teikningu hönnun og þjónusturýmis aldraðra að Dalbraut 4. Held að ráðsmenn allir hafi verið mjög svo ánægðir með framkomna teikningu og verður bara spennandi að sjá hvernig þetta þróast í framhaldinu. Á fundi nr. 109 var einnig í máli nr. 3 komið aftur inn á búsetu þörf fatlaðra einstaklinga á Akranesi sem sýnir okkur bara enn frekar hversu málið er brýnt og hversu brýnt það er að fundnar verði lausnir í húsnæðismálum hér á Akranesi. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Gerður Jóhannsdóttir. Eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs? Svo er ekki og eru þar með fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2019 nr. 108 og 109 lagðar fram. 9. mál á dagskrá
hefur málsnúmerið 1903-119. Þetta eru fundargerðir Sorpurðunar Vesturlands á árinu 2019. Og hér eru lagðar fram fundargerðir frá 3. apríl síðastliðnum og frá 19. júní síðastliðnum. Og orðið er laust þessar fundargerðir. Og það er enginn sem grípur það og eru þessar fundargerðir Sorpurðunar Vesturlands þá hér með lagðar fram til kynningar. Þá förum við 10. dagskrárlið, hann hefur málsnúmerið 19.01.010. Fundargerðir Höfði, hjúkrunar- og dvalarheimili á árinu 2019 og hér að ræða 3 fundargerðir, nr. 97 frá 27. maí síðastliðnum, nr. 98 frá 24. júní síðastliðnum og nr. 99 frá 16. júlí síðastliðnum. Og orðið er laust þessar fundargerðir stjórnar Höfða og það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlusta. Ég ætla bara mjög stutt yfir þessar 3 fundargerðir. Ég er búin að fara yfir talsvert mikið af þeim málefnum Höfða undir hvað varðar bæjaráði og þar fór ég örlítið yfir það sem kemur fram á 97. fundi stjórnar Höfða framlengingu rekstrarheimilda 4 hjúkrunarrýma, þetta er dagskrárliður 4, að við fengum heimild fram til 1. apríl 2020 og ræddi mikilvægi þess að þessi rými yrðu gerð að varanlegum rýmum og hefur mikil áhrif á rekstur Höfða og hvað varðar fjármagn og starfsmenn. 98. fundi stjórnar Höfða, þar er það viðaukinn sem við ræddum hér undir málefnum undir dagskrá bæjarráðs heitir það nú víst og það er á þessum fundi dagskrárliður 3 en það sem ég kem hér aðallega upp og verður örstutt er undir fundið nr. 99 hjá stjórn Höfða sem eru starfsmannamál, dagskrárliður 1 að þarna kemur fram í fundargerðina að Hallveig Skúladóttir hjúkrunarforstjóri Höfða sagði upp starfi sínu frá og með 1. ágúst 2090 og stjórn Höfða þakkar sem sagt og ég vil gera það líka hér þakka henni Hallveigu fyrir störf sín í þágu Höfða og óska henni velfarnaðar á nýjum vettvangi og sem sagt á þessum sama fundi fól stjórn Höfða framkvæmdastjóra að undirbúa hefja ráðningarferli nýjum hjúkrunarforstjóra. Það var samið við Hagvang að halda utan ráðningarferli, umsóknarfrestur rennur út í kvöld og það ætti þá að skýrast á allra næstu dögum fjölda umsókna og verður tekið fyrir á næstu fundum Höfða. Þannig þetta er það sem og já, líka þessu sama fundi. Þegar 99. fundi stjórnar Höfða þá eru þarna tilkynning frá heilbrigðisráðherra að veita fjármagnsstyrk í endurbætur annarri hæð Höfða. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla nú ekki að lengja mikið þessi umræðu. En það var annað hvort að fá blóðtappa þarna í stólunum eða að koma hér upp í pontu. Mig langar til að spurja bæjarfulltrúa Elsu Láru Arnardóttur einnar spurningar. Ég hef spurt hana áður, þessara sömu spurningar. Nú er staðan þannig að við erum að fara að undirbúa nýtt rekstrarár á Höfða. Það hafa orðið ákveðnar breytingar innanhúss. Það eru tækifæri í ráðningu á nýjum hjúkrunarforstjóra og það hafa verið gerðar breytingar varðandi bókhaldsstofnunarinnar og er nú útvistað til Akraneskaupstaðar, ef ég skil máli rétt. Það langar mig til að forvitnast um það hvort að núverandi meirihluti hafi einhver áform að halda áfram með fýsileikakönnun á því hvort að það sé skynsamlegt fyrir okkur að breyta eignarhald á hjúkrunarheimilinu Höfða þá í samtali við Hvalfjörðsveit og þetta verði að sjálfseignarstofnun og verði semst ekki undir rekstri bæjarins í þeim skilningi. Ég sé
ákveðin ávinning í því þó það kannski gildi ekki akkurat með núverandi heilbrigðisráðherra við störf. En ég horfi til dæmis til þess að við áttum í þó nokkuð miklu samskiptum við ríkið í tengslum við lífeyrissjóðsmál Höfða og þá var augljóst að það ríkti annað viðhorf gagnvart einkareknum eða sjálfseignarstofnunum heldur en gagnvart þeim öldrunarstofnunum sem voru rekin á ábyrgð sveitarfélaga og reikning sveitarfélaga. Þannig að ég ætla að forvinnast afstöðu meirihlutann til þessa máls. Það er búið að vinna hluta þessari vinnu og var gert að síðasta kjörtímabil undir stjórn Jóhanns Þórðarsonar endurskoðanda okkar. Jafnframt vil ég leyfa mér að fagna þeirri staðfestingu við séum komið með framlengingu á þessum hjúkrunarrýmum sem skipta okkur miklu máli og eigum að vera vakandi fyrir því að þegar við hættum að fá þessa tímabundnu aukningar á rýmum að við leggjum hartar á þeirra að þessi rými verði varanleg. Og ég vil líka fagna því að við höfum fengið framlag á framkvæmdasjóði aldraðra til nauðsynlegra endurbóta á Höfða. Maður var nú eiginlega orðinn útgöngulega vonar það að þessi framkvæmdasjóður ætti sér yfirleitt nokkurra viðreisnar von. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Næsta mælendaskrá er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla að byrja á því að þakka fyrir hlý orð í minn garð hér áðan hjá bæjarfulltrúa Söndru Margréti Sigurjónsdóttur þegar hún vísaði í fundinn heilbrigðisstefnuna. Og mér finnst rétt að ég tæpi aðeins á því hér undir þessum lið þó að það sé ekki beinn fundarliður. Það er þetta hérna plagg, heilbrigðisstefna ríkisins til ársins 2020, fundur sem var haldinn á Heilbrigðisstofnun Vesturlands hér á Akranesi. Og mér var boðið að sitja þar í pallborði sem fulltrúi sveitarstjórnarmanna á Vesturlandi sem ég auðvitað þáði til þess að geta, svo maður nota nú ekki góða íslensku, plugga inn ákveðnum atriðum. En þar vildi ég kynna fyrir þeim sem þar voru staddir velferðarstefnu fyrir Vesturland þar sem að 10 sveitarfélög á Vesturlandi standa að baki og hafa samþykkt og hún er bara á leiðinni væntanlega í prentun. Hún er búið að samþykkja hana hjá SSV og fékk ég bara síðustu leiðréttingu á plagginu bara fyrir síðustu helgi. Þannig að vonandi getum við bara unnið saman að henni. Það eru þar ákveðin markmið og leiðir að markmiðum og mælanleiki og ég held að þegar að hún er komin formlega út að velferðar- og mannréttindaráð og skóla- og frístundaráð taki þessa stefnu og skoði hvar við sem sveitarfélag getum gert betur, jafnvel sett okkar eigin markmið og reynt að fylgja þessu eftir. Ég gerði eins og vísaði í hér áðan og brýndi ráðherra til dáða samstarf þessa stefnu. Ekki bara heilbrigðisráðherrann heldur var félags- og barnamálaráðherra líka búinn að taka þátt í umræðu þessa stefnu á haustþingi SSV síðastliðinn september og kallaði ég bara eftir því við heilbrigðisráðherra að hún yrði til samtals stefnuna og nefndi ég þar mörg dæmi sem að við getum sótt í eins og heilbrigðisstofnunum með fjarlækningar, mál sem að tengjast málaflokki fatlaðra og svo lengi mætti telja og brýndi hana til dáða með hjúkrunarrýmin sem eru auð víðs vegar landið og
aðeins að hingra með kannski þessa gríðarlegu uppbyggingu sem hún talar í stefnunni, að horfa þá til þeirra svæða sem eru ekki vel sett varðandi langa biðlista, og það á við Akranes og Borgarnes. Ég vildi bara tæpa aðeins á þessu og hvetja ykkur til dáða að fylgja þessari stefnu eftir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Það eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðarstjórnar Höfða. Það er bæjarstjórinn Sævar Freyr Þráinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og þeir sem á Hlíða. Mér langaði bara að koma aðeins inn á eitt atriði sem að bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom inn á, sem að mér finnst vera virkilega mikilvægt að taka undir, og það er þess sem snýr að heilbrigðisstefnunni og tala nú ekki að rýna líka aðgerðaáætlunina. Það verður mjög áhugavert að sjá hvernig þær eru hugsaðar og fara vel ofan í það. Það var eitt atriði sem ég fór að hugsa eftir fundinn, sem að maður kannski var ekki nógu fljótur að kveikja á, að kannski hefði mátt spyrja ráðherra nánar út í, en það er auðvitað það sem við höfum verið að slá alltaf skjaldborg sjúkrahúsið okkar hérna, en það er að það sé neyðarsjúkrahús fyrir höfuðborgarsvæðið. Og bara, ég veit að það þarf ekki að brýna þennan hóp í þeim málum, en kannski af því að maður var svo upptekinn af stefnunni og umræðinni, en það þarf auðvitað að tryggja það að stefnan sé að taka á neyð sem getur komið upp í málum landsins, og höfum það bara í huga þegar við förum að rýna þetta sömuleiðis. Takk fyrir bæjarstjóri Sævar Freyr. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðir Höfða. Það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, aðrir sem á Hlíða. Já, það er undirbúin nýtt rekstrarára á Höfða og við erum búin að útvista bókhaldi Höfða til bæjarins og erum að fara að ráðast í ráðningar á nýjum hjúkrunarforstjóra, þannig að það er ýmislegt að gerast. Eins og framkom í ræðu bæjarfulltrúa Ólafs Adolfssonar, þá er búið að fara sviðsmyndagreining fram á svona tækifærum og ógnunum og styrkleikum og tækifærum hvað varðar að gera Höfða að sjálfseignarstofnun, og það var unnið einmitt síðasta vetur, ég man ekki nákvæmlega hvenær, og það voru nokkra spurningar einmitt sem vöknuðu við þessa sviðsmyndagreiningu frá endurskoðanda. En svona kannski aðalmarkmið svona greiningar, aðalmarkmið þess að skoða sviðsmyndagreiningu sem þessa, já, að breyttu rekstrarfyrirkomulagi væri til dæmis að draga úr rekstraráhættu fyrir sveitarfélagið Akranes í þessu samhengi og já, þá Hvalfjarðarsveit, að því að ríkið hefur til dæmis ekki verið að greiða samkvæmt þeim stuðlum, sjúkratryggingar hafa ekki verið að greiða út fjármagn sem er samþykkt í fjárlögum. Það er sífellt niðurskurðarkrafa á fyrirtæki sem starfa innan þessa málaflokks. Í þessari sviðsmyndagreiningu kom það fram að gæti orðið ávinningur fyrir ávinningur að því að Höfði yrði sjálfseignarstofnun. Hann geti verið áfram sem í kennitölu, það væri sami vinnuveitandi gagnvart starfsmönnum og rekstur Höfða sem sjálfseignarstofnun væri fjárhagslega óháður stofnendum og því ekki hluti af samstæðinni, þannig að það væri ekki, hann kæmi ekki inn í okkar fjárhagsáætlanir eins og hann hefur gert. En það sem kom líka fram í þessari sviðsmyndagreiningu, og við þurfum þá að ákveða og höfum ekki tekið ennþá umræðu innan meirihlutans, en ég lofa bæjarfulltrúum allum hér að það verður gert mjög fljótlega, að
hvort og hvernig við höldum áfram með þetta mál, að það sem þarf að skoða nánar, að það þarf ákveðið stofnfé inn í félag, sjálfseignarstofnun sem þessa. Það kom fram í greiningu endurskoðanda og það þarf að ákveða hversu hátt það þurfa að vera. Það þarf að kanna hvað var aðkomu á brú og það þyrfti samþykki vegna yfirfærslu lána og samþykki lánaveitenda fyrir þeim flutningum. Ég held í rauninni, ef ég tala fyrir sjálfa mig, að það sé ekkert að því að allavega klára að vinna málið alla leið, fá svör við öllum þessum spurningum, hvort að þetta sé gerlegt eða ekki. Eru einhverjar stórar hindranir í veginum sem myndi þá bara segja ok, nei, þetta gengur ekki. Eða þá fá svör, þetta er gerlegt og hvað viljum við gera? Af því ég allavega get ekki tekið ákvörðun þetta mál fyrir en ég hef svörin við öllum þeim vangaveltum og spurningum sem komu fram í fyrri sviðsmyndagreiningu. Já, þannig að það er mjög stutt í það, bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson, að meirihlutin verði búin að ræða það og munum auðvitað ræða það við ykkur innan allra bæjarstjórnarinnar hvernig við munum fara áfram með þetta. Ég hef heyrt einmitt líka bara fundurum með heilbrigðisráðherra hafi verið mjög góður. Ég hlakka til að fá velferðarstefnuna sem búið að vera að vinna að innan SSVAF í hendur og þau markmið og hvernig það lítur út á endanum og hvernig við getum yfirfært það á okkar öfluga sveitarfélag hér og hvernig við getum stigið ákveðin skref í þessum málum. Við erum jafnvel fyrirmynd annarra sveitarfélaga leiðandi. Við höfum mikið talað fyrir því, við sem höfum farið fyrir stjórn Höfða á fund heilbrigðisráðherra síðasta vetur, að það séu kjörin tækifæri í því að nýta þau hjúkrunarrými sem eru á landsbyggðinni, eru auð eins og hérna hjá Höfða. Að það eru ákveðin forréttindi, það eru ákveðin tækifæri fólkin í því að gera þessi rými að varanlegum rýmum, af því að við búum við þann lúxus, eins og við getum sagt, að hér höfum við fagfólk í öllum stöðum sem að mörg önnur hjúkrunarheimili eru kannski ekki að hafa. Og við höfum líka séð það að bara erfitt að manna önnur hjúkrunarheimili sem er verið að byggja upp. Þannig að og ráðherra hefur einmitt þegar hún fékk þessar upplýsingar frá okkur í stjórn Höfða, þá fannst henni þetta mjög góður punktur. Af hverju að fara að loka rýmum á hjúkrunarheimili sem hefur fagfólk í öllum störfum, fólk sem vill vinna þarna, þurfa að draga úr kannski starfsmannafjölda að þau fáum ekki framlegging á rýmunum, það er þetta bara galið. Og mér finnst einmitt mjög sniðugt, verð að segja það, að ég brýna það hvað varðar það að sjúkrahúsið okkar verði gert að neyðarsjúkrahúsi eða varasjúkrahúsi fyrir Landspítalann og ég verð eiginlega bara að styðja heilsugur, enda lagði ég frá þingsályktunartillögu þetta að þegar ég var á þingi, þannig að gögnin eru til með ákveðnum rökstuðningi, þannig að bara áfram gakk. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Varstu að biðja um orðið, Óli? Já. Næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel. Herra forseti, ég vil þakka bæjarfulltrúi Elsu Láru Arnardóttur fyrir skýr og góð svör að vanda. Ég ætla að brýna hana til dáða. Tíminn er fljótur að líða og ef við horfum bara á þetta núna, þá ef við tækjum ákvörðun að leggja alvöru kraft í þessi vinnu, þá erum við að tala í rauninni að við myndum vera að klára þetta væntanlega undir lok þessa kjörtímabils. Þannig að tíminn er fljótur að líða. Ég vil taka undir með þeim sem hafa rætt hérna varðandi það að minna heilbrigðisráðherra á að við erum ekki skilgreint varasjúkrahús fyrir Reykjavík en augljóst varasjúkrahús fyrir Reykjavík. Við þurfum alveg að taka þann slag. Það er nefnilega þannig að í hvert skipti sem það kemur yfirlýsing þetta frá okkur, þá kemur alltaf yfirlýsing frá sjúkrahúsinu á Akureyri. Þar sem þeir minna það að samkvæmt lögum hafa þeir þennan titil að bera.
en kannski af því að það virðist að koma heilbrigðisráðherra á óvart að hér væri fagmenntað fólk, þá var það nú reyndar eitt af því sem var notað sem röksemdafærsla á sínum tíma þegar að við vorum að berjast fyrir auknu fjármagni, að við værum eitt af, ég ætla ekki að segja fáum, en of fáum hjúkrunarheimilum sem væri að uppfylla þær skuldbindingar sem að landlæknisembættið setti á herðar hjúkrunarheimila og var langt undir því fjármagni sem ætlað var til þessar hluta. Ríkið hefur alltaf verið í þeirri stöðu að þeir hafa í öðru orðinu verið með eftirlitsstofnun sem er landlæknisembættið, sem hefur í rauninni krítiserað hjúkrunarheimilin fyrir ekki nægilega góða frammistöðu við mönnun heimilana, en svo erum við hinum með fjármálaráðuneyti sem að neitar fjárveitingum til verkefnum. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðir stjórnar Höfða. Svo er ekki og eru þá hér með fundargerðir stjórnar Höfða nr. 97, 98 og 99 lagðar fram til kynningar. 11. fundarliður hefur málsnúmerið 19.01.022. Þetta eru fundargerðir Faxaflóahafna á árinu 2019 og hér eru lagðar fram tvær fundargerðir, nr. 180 frá 17. maí síðastliðnum og nr. 181 frá 21. júní síðastliðnum. Og orðið er laust þessar fundargerðir og bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Það er fundargerð, var það ekki 181 sem ég langar aðeins að koma inn á. Það er svona eitt sem að kannski vekur furðu manns en er kannski rangritun í fundargerð en mér vitanlega þá hefur vinur minn bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson ekki atkvæðisrétt í Faxaflóahöfnum, en samkvæmt fundargerðinni þá hafa allavega lágmark 2 fulltrúar fleirtala Akraneskaupstaðar greitt í atkvæði að borga þann arð sem ræðir í lið 1. Þannig að það hefur þá verið einhver breyting á, en hann er titlaður áheyrnar fulltrúi, þannig að spurning hvort það er einhver leynifulltrúi þarna. En það er nú ekki það sem ég ætlaði að, svo sem að bara fyrst ég var kominn hérna á annað borð, þá vildi ég ekki athygla á þessu að það eru fleiri en við sem erum ekki með alveg fullkomnar fundargerðir. Það sem ég langar að spyrja er í lið 12, heitir önnur mál og það er A-liður hérna, einhver gögn varðandi Akraneshöfn og svo kemur bókunin gerðar grein fyrir stöðu mála varðandi Akraneshöfn. Það er í rauninni það sem ég langar að spyrja okkar aðalmann í Faxaflóahöfnum, Ragnar B. Sæmundsson, í rauninni hver þá staðan er ekki alveg tryggt að Faxaflóahafnir að fara í framkvæmdir við Akraneshöfn og það verði tryggt í fjárhagsáætlun fyrir næsta ár. Spurningin mig minnir að kaup á stáltili væru jafnvel inn í fjárhagsáætlun í ár og eftir því sem mig minnir að þá þarf að panta það í tíma fyrir framkvæmdirnar, þannig að spurningin er þá hvort að það sé komið á stað sú pöntun sem að þarf í þessi stáltil. Í sjálfu sér er það ekki meira, þetta er bara forvitni stöðuna
og framhaldið. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson og næsta á mælendaskrá bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á okkur hlýða. Mig langaði til að spyrja fulltrúa okkar í Faxaflóahöfnum hvaða áhrif þessi breyting á arðgreiðslu stefnu, getum við sagt, að greiða út 50% af reglulegum hagnaði og 25% af óreglulegum hagnaði, sem er í rauninni þá hækkun frá því sem verið hefur, ef ég skil þetta rétt. Hvaða áhrif hefur það á framtíðar fjárfestingagetu Faxaflóahafna og hefur þetta einhver áhrif á þá í rauninni fyrirhugaðar framkvæmdir hér? Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom upp og spurði hér fundargerð númer 181. Já, 181, mál númer 12, önnur mál. Það þegar þessi fundargerð er rituð, þá er verið að vinna hérna að rannsóknum við höfnina. Núna er staðan þannig að það er að hefjast útboð á stálþili. Það eru, allavega eins og staðan er núna, það verður 400 milljónir inni 2020 fyrir lengingu á hafnakanti og hérna viðgerð og endurnýjun á lögnum. Og bæði ég og bæjarfulltrúi Óli Adolfsson munum bara verja það með kjafti og klóm, og þá huldumaðurinn, ef hann er. Við munum allir leggjast á eitt þarna, en það er allavega, ég held að þarna, það var náttúrulega komið upp þarna svona ákveðið mál þar sem menn virtust eitthvað allavega að draga lappirnar, og ég held að við höfum alveg sýnt það að það væri ekki að fara að gerast möglulaust, þannig að ég held að þarna enga trú öðru en þetta bara fari á fullt skriði núna, og náttúrulega leið og raun og veru útboðið á stálþilinu er hafið, að þá eru menn ekkert að fara að bakka nema eiga þetta stálþil bara upp á bryggju. Stálþil er þannig að þú notar þetta ekkert á milli hafna. Þetta er hérna flest, eða það er þannig að flestir sem þil eru einstök og þú menn eiga þetta ekki á lager, og hérna leið og útboðið er hafið, þá fara menn bara á fulla skrið. Og þannig er það er þannig í áætluninni, það hefur ekkert orðið neinn breyting þar. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir spurði hvaða áhrif þetta hefði. Þetta á ekki að hafa neinn áhrif, samkvæmt bókuninni. Faxaflóahafnir eru mjög fjárhagslega burðir, eigin fé upp á 95%, og þetta ég held að raun og veru einu áhrifin sem þetta mun hafa, að það verður, held ég, ekkert sérstaklega skemmtilegt fyrir forsvarsmenn Faxaflóahafna að setjast niður með sínum viðsemjendum, sínum stærstu viðskiptavinum og semja gjaldskrá. Ég held að það verði svona helstu áhrifin sem þetta hafi þarna, og einmitt þetta náttúrulega samtök atvinnulífs og aðrir hafa náttúrulega verið að pikka svolítið í þetta, að þarna það sé óeðlilegt að fyrirtæki eins og Faxaflóahafnir geti greitt sér út mikinn arð, og það var náttúrulega stefna ákveðna aðila þarna að taka mun meira, og við stóðum í lappirnar og börðumst gegn því að í okkar huga er náttúrulega hlutverk
Faxaflóahafna fyrst og fremst að vinna að uppbyggingu hafnana hér og Grundartanga og Reykjavík og að við tökum arðinn í gegnum höfninu okkar hér í þeirri starfsemi sem verður þar en ekki út úr fyrirtækinu. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð Faxaflóahafnar. Það er Faxaflóahafna. Það er bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar, kannski bara rétt til að bæta við það sem að bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson fór yfir áðan. Þá er það þannig að við höfðum, ef með minnir, það er þannig allavega á fundinu fyrir þennan fund, þá stóð nú til að við myndum í rauninni rökstyðja eða skýra frá af hverju fjárfestingin á Akranesi væri svo mikilvæg sem við teljum og við vorum með kynningu þarna, ef maður rétt, á atriðum sem snéru að stækkun hafnarinnar og sem við höfum reyndar rætt hér áður og snéru meðal annars að því hvernig við ætluðum að tryggja að höfnin væri í stakk búin til þess að hýsa hér HB Granda sem að heitir nú Brim og höfnin væri tilbúin að taka á móti stærri skipum og hérna getur þá auk þess skip sem að nýti þjónustu Skagans 3X leið og ég vil bara segja það svo í þennan hópa þegar svo langt liða á kvöldi að við munum alveg þurfa að berjast fyrir þessum fjárveitingum. Það er þannig að fjárveitingin er inni fyrir næsta ár, allavega í þessum fyrstu drögum sem við höfum séð, gert ráð fyrir rúmum 400 og eitthvað milljónum í Akraneshöfnina, 470 ef maður rétt. Og það verður alveg verkefni okkar að berjast fyrir því að fjárveitingin gangi fram og það verði farið í þær framkvæmdir sem að ákveðið hefur verið. Það verður alltaf kætt við þær. Nú varðandi arðgreiðsluna þá er það þannig að þetta var slagur sem að tók of langan tíma okkar mati og fór óþarlega mikið púður í. Það hafði verið föst krónutala hér á árum áður en síðan var ákveðið í tíð þarsíðustu hafnarstjórnar eða maður rétt að breyta arðgreiðslun með þeim hætti að það yrði farið að taka 50% af reglum hagnaði en jafnframt var ákveðið að fara í að skrifa eigendastefnu fyrir félagið og þar sem yrði tekið meðal annars á arðgreiðslustefnu og mörgum öðrum þáttum. Því miður hefur svo vinna dregist og það var kannski á þeim grundvelli sem að umræðunar eða rifrildið sem var arðgreiðslurnar tók á langa tíma. Ef að stefnan hefði legið fyrir þá hefði þetta verið í rauninni kýrskýrt. Það má alveg nefna að hugmyndin sem voru uppi voru tæplega tvöfaldur sá arður sem greiddur var út og þessi óreglulega hagnaður var í rauninni af lóðasölu en ég held að þetta hafi svo sem verið ágætis lending og það héldu allir andliti. Hafnarstjóri var búinn að kynna það fyrir aðilum að þetta myndi ekki hafa neikvæð áhrif á fjárhagsstöðu Faxaflóahafna að þessu sinni. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð Faxaflóahafna? Svo er ekki. Það eru þá fundargerðir Faxaflóahafna númer 180 og 181 lagðar fram til kynningar. Og nú ætlar forseti óska eftir að varaforseti taki við fundarstjórn og stýri næsta fundalið.
fyrir. Næsta mál á dagskrá liður númer 12 málsnúmeri 19.01.021 fundargerðir 2019 Orkuveita Reykjavíkur. Fundargerð númer 275 frá stjórn Orkuveitu Reykjavíkur frá 27. maí 2019 og fundargerð númer 276 hjá stjórn Orkuveitu Reykjavíkur frá 24. júní 2019. Orðið er laust og það er bæjarfulltrúi Valgarður Lyngdal Jónsson sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla nú bara að fara hratt yfir sögu vegna þess að það líður að því að við getum farið að óska bæjarstjóra til hamingju með brúðkaupsafmælið í gær. En við erum ekki alveg komið þangað, þannig að ég ætla að byrja mál mitt hér á því að taka undir hamingjuóskir til bæjarstjóra með brúðkaupsafmælið og fleiri stórviðburði á þessum degi. Ég ætla ekkert að staldra við svona fasta liði eins og fjármál, áhættu, skýrslu, mælikvarða og stefnur. Ekkert svona sérstakt á þessum tveimur fundum sem að þarf að taka þar upp. Við fengum hér fyrr í dag góða kynningu á 3 málum frá Orkuveitunni, bæjarfulltrúar sem að svona er ég mat nauðsynlegt að bæjarstjórnin hér sem bara eigandi í þessu fyrirtæki fengi skýrar og góðar upplýsingar og það var gott að fá þá kynningu hérna í dag. Ég ætla að tala um nokkur atriði í seinni fundagerðinni, fundi númer 276 og stoppa þá fyrst við 3. lið en þar var verið að fjalla tillögu starfskjaranefndar starfskjör forstjóra Orkuveitunnar og eins og kemur fram í fundagerð að þá greiddi ég atkvæði á móti tillögu starfskjaranefndar og bókaði til að starfskjaranefndar var sú að hækka laun forstjóra 5,5% en ég taldi að sú aðgerð sem að gerð var að tillögu starfskjaranefndar að laun stjórnarmanna skyldu hækka 3,7% í vor og þar hefði verið sýnt ákveðið fordæmi og að ég taldi rétt af stjórn OR að halda sig við það fordæmi einnig við ákveðið laun og forstjóra. Það hefur ekkert að gera með það að ég telji ekki forstjóra að verða launa sína, hann er það og vel það en að mínu mati þá hefði bara átt að halda sig við þá línu sem að búið var að gera með fyrri ákvörðun. 4. liður þarna á þessum fundi, þarna var verið að kynna vinnistillögu samkeppni sögu og tæknisýningu í Elliðaárdal og Orkuveitan er þarna að taka þátt í verkefni og leggja bæði vinnu og fjármuni í verkefni sem að snúa þarna að Elliðaárstöðinni og hennar nánasta umhverfi og uppbyggingu þess bæði úti svæði og svona innanhús sýningarsvæði og sem er vel og engin ástæða til að amast við því að Orkuveitan taki þátt í því að gera þessu svæði hátt undir höfði enda merkilegt í orkusögunni. Hins vegar svona bara það má alveg hafa það á bak við eyrað og ég held að við séum alveg svona njótum alveg skilnings með það og það sé jákvæðinni fyrir því að Orkuveitan komi kannski eitthvað að álíka verkefnum hér hjá þessum eiganda eins og
eigandanum fyrir sunnan. Og við höfum alveg möguleika á því að taka það samtal við fyrirtækið. Síðan ætla ég bara svona að nefna 5. liðinn, en þarna var ákveðið að selja eignarhlut OR í Hagavatnsvirkjun. Hagavatn hérna við Langjökul og þetta gamalt verkefni. Orkuveitan fór á stað árið 2006 að kanna fýsileika virkjunar í farinu við Hagavatn við Langjökul og eyddi á sínu tíma einhverjum milljónum í þetta verkefni, löngu búinn að endurheimta þær með því að selja gögn verkefnisins öðrum aðila, en hélt eftir óverulegum hluta í félaginu sem þetta var stofnað. En í stuttu máli sagt að þá hefur ekkert gerst í því félagi síðan og þarna var sem sagt bara tekin ákvörðun um að selja þennan eignarhluta og þetta væri ekki þessu virði að halda þessu áfram. Þannig að já, það er ekki fleiri mál sem að ég ætla að taka sérstaklega upp, en þakka fyrir. Ég þakka bæjarfulltrúa Valgarði Lyngdal Jónssyni fyrir orðalaust og það er bæjarfulltrúa Einar Brandsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem hér upp í rauninni til þess að þakka okkar manni í Valgarði Lyngdal Jónssyni, okkar aðalmanni í stjórn Orkuveitunnar, fyrir það að standa í lappirnar gagnvart þessari hækkun sem þó varð, sem getur í lið 3 í fundargerð 276. Ég er alveg sammála Valgarði Lyngdal Jónssyni það að þessi launahækkun forstjórans er mjög vel í lagt og í rauninni ekki svona skiljanleg svona venjulegum einstaklingi eins og mér. Ég hef hingað til þessi ár sem að ég hef fengið tækifæri til þess að ræða launahækkanir og laun forstjórans, tala fyrir því að þetta sé mjög vel borgað starf og ekki þess eðlis að hann þurfi svona umfangsmikla launahækkanir og það þá þeim mun hærri heldur en almennt gerist. Þannig að ég þakka Valgarði Lyngdal Jónssyni bæjarfulltrúa og forsetavorum kærlega fyrir það að vera á móti þessu og koma með þessa bókun. Mér finnst svona undarlegt ef ég má lesa hér aðeins úr þessari fundargerð með leyfi forseta. Tillaga starfskjaranefndar er að laun forstjóra hækki úr 2.371.889 krónum í 2.502.343 innan svega 5,5% þann 1. mars 2019 að undangengnu frammistöðumati. Þannig að spurningin er, fór forstjórinn í frammistöðumat og hverjir sjá þá frammistöðumat forstjórans? Eru það undirmenn hans eða stjórnarmenn eða starfskjaranefndin? Ef að Valgarður Lyngdal Jónsson bæjarfulltrúi og forseti voru og aðalmaður í Orkuveitunni hefur svör við þessu, þá er allt í lagi svona aðeins að upplýsa okkur. Takk. Ég þakka bæjarfulltrúa Einari Brandsyni fyrir og það er bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson, gjörðu svo vel.
Frú forseti, ég á sömu blaðsíðu á bæjarfulltrúa Einar Brandsson og mig langar til að taka undir með honum og hrósa bæjarfulltrúa Valgarði Lyngdal Jónssyni fyrir staðfestuna og það að vera samkvæmur sjálfum sér í þessum málum og ég held að það skipti miklu máli að hann standi á sannfæringu sinni þegar til þessara mála kemur. En mér langar líka til að ræða 14. lið sem undir önnur mál þar sem að stjórn Orkuveitu að fagna viljayfirlýsingu sem ríkisstjórn Íslands, Orkuveita Reykjavíkur og Stóriðjan undirrituðu þann 8. júní síðastliðinn. Það sem kemur fram vilja aðila til að kanna til hlítar hvort Carbfix aðferðin sem Orkuveita Reykjavíkur hefur þróað í samstarfi við Háskóla Íslands og erlenda aðila geti orðið raunhæfur kostur bæði tæknilega og fjárhagslega til þess að draga úr losun koldíoxíðs frá stóriðju á Íslandi. Við fengum mjög góða kynningu hér í dag á þessu verkefni og í ljósi fyrsta mál sem var hér á dagskrá þá það auðvitað þannig að þetta eitt af þeim tækifærum sem að við höfum áhyggjur að við munum glata ef að ekki rétt á málum haldið og það þannig að Orkuveitan hefur náð eins og kom fram í dag gríðarlega góðum árangri í því að breyta koldíoxíði í grjót í orkuverum sínum á Hengilssvæðinu og verkefni flóknara þegar kemur að stóriðjunni því þar eru efnisstraumarnir þeir eru inni þynnri, það er minni styrkur af koldíoxíði í útblæstri verksmiðjanna en verkefni ákaflega spennandi og við eigum að leggja okkar kraft í það að svona verkefni náðu fram að ganga. Þakka bæjarfulltrúa Ólafi Adolfssyni fyrir, orðið er laust og það var bæjarstjóri Sævar Þráinsson. Frú forseti og ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á að hlýða. Mig langaði að koma upp hérna og ræða aðeins þennan lið sem að bæjarfulltrúi Valgarður Lyngdal Jónsson kom og bókaði. Mér fannst, ég tek undir það sem við fram hefur komið að þetta var vel gert að ganga svona frá málum. Mér langaði aðeins að forvitnast rökin á bakvið tillögu starfskjaranefndar af því að nú fór ég að hugsa hvort að ástæðan sé svo að hann hafi orðið fyrir launalækkun af því að hann gekk úr stjórnum ákveðna félaga og fekk sérstaklega greiðslu fyrir það. Var það í rökunum eða kemur það ekki fram í rökunum og menn fór ekki að segja hlutina eins og þeir eru? Mér langaði bara að spyrja út í þetta. Takk fyrir. Og jú, ég ætla að bæta við einu enn, bara úr því ég er komin hérna og ég ætla helst ekki að koma aftur upp. Það er bara að þakka fyrir allar hamingjuóskirnar. Þakka bæjarstjóra Sævari Frey Þráinssyni fyrir, orðið er laust. Og það er bæjarfulltrúi Valgarður Lyngdal Jónsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla að reyna að svara þeim spurningum sem ég get svarað og lofa að svara seinna þeim spurningum sem ég get ekki svarað. Ég get ekki svarað hér og nú spurningu bæjarfulltrúa Einars Brandssonar varðandi frammistöðumatið, það er að segja hver framkvæmir þetta frammistöðumat og í umboði starfskjaranefndar er það væntanlega gert og að öllu líkindum fenginn utanaðkomandi óháður aðili til þess en ég er ekki alveg með svari við því nákvæmlega hvaða aðili það er. Tek undir orð bæjarfulltrúa Ólafs Adolfssonar varðandi Carbfix verkefnið
og bara þessi heildartengsl, þessi klasa tengsl sem að við höfum, sem að þetta verkefni hefur við bara alla þessa möguleika sem við hefðum á Grundartanga með svona sæmilegum friði, við getum bara orðað það þannig. Varðandi spurningu bæjarstjóra rökstuðning starfskjaranefndar fyrir þessari tillögu, að þá fellst nefndin ekki á að hækka laun forstjóra út frá þeim þóknunum sem hann áður þáði fyrir stjórnarsetur í dótturfélögum, fellst ekki á það, en sem rökstuðning fyrir þessari tillögu starfskjaranefndar þá færir starfskjaranefnd það fram að almenn launaþróun í landinu hafi verið 6,5% á ársgrundvelli 2018 og að almennir starfsmenn Orkuveitu Reykjavíkur hafi hækkað í launum 7,5% á milli árunna 2017 og 2018 og einnig að starfskjaranefnd hafi skoðað sérstaklega laun forstjóra sambærilegra fyrirtækja hvað var að veltu starfsmannafjölda, heildareignir og fleira. En eins og þetta eru svo sem alveg þeirra rök fyrir þessari tillögu, en eins og ég segi, mér þótti rétt miðað við þá línu sem að nefndin var búin að gefa áður, að þá hefði mér þótti rétt að halda þeirri línu, og finnst gott að heyra það að fleiri hér séu á sama máli. Ég þakka bæjarfulltrúa Valgarði Lyngdal Jónssoni fyrir. Orðið laust. Enginn kveður sér hljóðs, og því eru fundargerðir númer 275 frá stjórn Orkuveitu Reykjavíkur frá 27. maí 2019 og fundargerð númer 276 í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur frá 24. júní 2019 lagðar fram til kynningar. Og þá ætla ég að biðja Valgarð Lyngdal Jónsson forseta að taka við hlutverki sínu að nýju. Þakka Gerði Jóhannu Jóhannsdóttur fyrir afleysinguna í stóli forseta. Við förum í fundarlið nr. 13. Hann hefur málsnúmerið 1901-018 og þetta eru fundargerðir stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga á árinu 2019 og er hér að ræða tvær fundargerðir, nr. 871 frá 29. maí síðastliðnum og nr. 872 frá 21. júní síðastliðnum. Og orðið er laust þessar fundargerðir stjórnar sambandsins. Það er enginn sem að grípur orðið og eru þá hér með þessar tvær fundargerðir stjórnar sambands íslenskra sveitarfélaga lagðar fram til kynningar. Fleira er ekki á dagskrá þessa bæjarstjórnarfundar. Ég segi fundi slitið.